tari maata ua le vai ale ngātou ai tele. A o le vai whaalele le mali e toa e tu lima ina ni inga apele awha i le ala o le vavau. E whaapena ala ngona i le nei aso. Pa ia o le atua. I le fola ina ma le talinga ina o le afionga pa ia le atua i ana au na tofi. Iso o se whata tapuai. A wā le whaamano sio le o la whaatua o le au kerisiano. Ma lo le whai o le whaiva i atou sunga. Ma lo foi. I le mamano le atunu u le tapuai ma le ono sai. E use manuiti. Ai le ma te whaasavili. Le aso sa muli le nei o novema. Aso lua se fuluma le ono lua fe lua tolu. Ta lofa lava. Le maoto sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa watu pidu le sini au se talia. Ma alua male. Ko wha mova luaru te si male o. Iwa wha te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au onanga o loo. Tautua ina iso tatou tofi o Samoa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le a tupu tau tupu mai Samoa. Se saunoanga mai le a fionga le taitai sili. Taitai el vaenga whai e pui ai a tau o tangata Samoa. Le sisunga ia tu le epa whatia lofa au e lua na yoti ai ono. Dr. Sa ilele maria le ngaoi. Le whai pisinisi ta avale o mele pone ma Samoa. Le whetalenga ia moli o po le whetalenga fo ia se umanu. Andrew Mowat. Ia wafo iso sa matango fie te fe mali wa iai. Ia fo i wala talata mai kirisimasi. Fafso ta ia le whetalenga ia moli o po le whetalenga fo ia se umanu. Le whetalenga ia monitalo ma le whaala wiloa le kampani malo si al DTCL. Le au onanga mawhamanuianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero al pokalame. Le afionga i le ali whaipule o le tu malo fa le ata numera tolu. Tō whai ale ala i le pure rimoni a iafi. Tawalunga loa i tala fōmoni ma le wha maoni ma le ata noa le telisa. Aso soifua ma aso whailunga ino le mamalo le atunu i whai ungo ma sina taitas. A ovi ingo le atua soifua e pei ona langina. E le tele o au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeiloa i atuai au na tofia le atua iso se whatatapua. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele. Pa io le itu ai nga sa umalawa. Whatalo whatu la wafionga tamaita isa. Sista akene se whaleono. Ai meisere mawalunga le kalesia katoliko. Le whaafea ngai ngai Mount Samoa vi ingo le atua la usunga Reverend Esau. A sora viena le anama le whaletua ia upulasi. Le afionga i le prestene o le ekalesia metotisi. Me se fo i le prestene o le auso whealofani. Le no foa sea sunga i tausi mata ngā duenga. Ma le mawalunga o le ekalesia metotisi. Na le sisunga i le taitai fono le. A le sisunga i le toe ina. Le taitai o le ekalesia metotisi sa moa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota, whaatalofa i taitai fono le e whakasa, le nofo ato ina sunga i whawhea ngainga ma le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga i toe ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina, pino no tausanga. Ma lo so i fua manuia i au auna ma whaletua o le AOG, i le tu pālangi ma Samoa, ma ese le mawalunga o le ekalesia AOG. Whaatalo whātu lau sunga. Pasta visita whelawai a mosa ma vai tamasoali. Whaatalo whafo i le toi ino le ekalesia sa Maria ngalele. Pasta matai a Mika matai a ma Victoria. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana. Sinia pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Reverend Awatama to Fayono ma le whaletua i a Katanari. Whaatalofa i le ekalesia sofitu le itu pālangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua i a Whaavae. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya ma le whaletua i a Saipeti o le ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa i a waso ngatai mori maua iova. Ekalesia so whaatasi kanana fo. O ha uma ekalesia o ala atua i le tapua i ngā Samoa i le atua. Wale maua le polkalame nei. Le anganga whaaloalo e wha malo. Malo fo i le fola umanuia.
le saufa inga tamama tina malolo manu malo Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto le tina malolo manu malo ia Pevi Tautua ma waise aso faumui longo tai au muripola fale o manu Savainaya Julia Moli malo le onosai le tau mia pea i le falaefu ma le apulpulsi o tofanga le mamalo le atunu i totonu maota ngase i totonu maota malawa ia me se fo i maota o lo tausia il soifua matua o le mamalo le atunu ia whamanuia le atua malango maluino o tauta o tonga tinga whamalo le tapua inga le ao sina o le tata watunu malo le tapua i malo fo i le talo fatalo fa so tata watunu upele o Samoa o lo iai wo mai masani ainga wo mai masani ila wafionga ile ao mamalo so tata malo la wafionga le tuia ana tui male i fano vale to aso ala vile lua malo masiofo fatalo fa pa io ainga matama le usonga pule mtumua i tu au mala tawa ainga le tai male va o fonti tap le sua ma le vai fanua fofoma ai tulangi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua le afio fa atui to fale ula la namtas ma upu ya te ore motsa tato po kalame o mal tu la fono i la wafionga le sao le ota sua tele tu fele fa pia fo il fale tua le susunga ya sua Vivian Biffem tu fele fa talo fa le nganga fa alo tai sili tai le vai fa pui ya tawa tanga Samoa la susunga tula epa doctor sa ilele madiele ngoi ma le faletua mai se le mamadu o tupu mai o le vaenga fa le HRPP fa tai fo le HRPP supporters ona o le lango malo si po kala menei vaenga fa le tautua Samoa i la wafionga professor Dr. Afualo Luangalau fa mo taulua manu but salele ma le faletua mai se o tupu mai o le tautua Samoa tato po kalame oi malo soifua maloloina la wafionga ile ali formai le fetalainga ya Dr. Leau satole afo atake na seri malfalitua mai se tato sponsor malosi mai Hawaii le afionga ya lilo fotu wa manu malfalitua ya baby Freton male no fo halo fa taitele le angalelei malo tapua ile osina se tato watunu tuila e pafai ai malfalitua ya mamu se umanu matamua faali amale tausia ya Sinta alofi po le patu uma Vienna vui Nicola Wofo Molly thank you Molly pe fo ina nai fa umuina o le ana tupu fia male faltua ya monanu telesia sekolasi tikato Miti Edward Ailini Tipa Ropeti au lele matapula se umano fereti funga so vale fa alama au talenga ya tio inu ese Paula Pants Maria Akia Sinale Selina Alina Hill, Elizabeth Masley, Ngalua Fisaufoi, Tuala Maria Blakelock, Pepe Sitia Epa, Ese Tatamala, Maluloto Matangi, Faftaitele Lava Yate, Ototi na Matua, Faftai Tapuai, Faftai Langolango Malosi, Tato Pokalame, Ya Emese Foi la Fionga Taisili, Lilo Fotuam, Mese Foi le Fionga de Taisili, male vaenga fa le HRPP nga fo pula sa lua tele mos male tausia Susana ya mano lava le onsa ya mese fo ia sunga ya pali tele wangu tuti apuna olo tango male faletua ma asili fiti fulisia inu etele ili fa so tauma mata mesele tamama tua ya tapua ile fa mapepa Felice se ni o tautolo fionga ya lau fili arona faingafa falitangoa ifarani swan mafia o taito sunga ya to alima pope male no fo halo talenga ya moe malo tanielu tito papia fo ya talenga ya papa oli Paulo Yohane male tausia akenese pupu fatu elia tau ili ma Filipina fa na ya upole vava wai ima fa amalu tamama tua ya se Julia li langolango mafuta mai i New Zealand silia la e o kene malfalitua ya le Lovie Burtis ta lofa Solomona Mati Malanga o Mas TV Upati me se fo i Petronia Salele Vita Smith le musunga uta Brown male tausi ya tina
Malo fo i tapua i la ua fionga lolo ma tauama pauli ului ma le faletua ia ngafo se fulu. Tupai o le vaililingi mau moa nanu ma le tausi a Marina. Tanga loa ta se samatai ma le faletua. Whanana i pupu pani pasa wha apoi ma le faletua. Tau finga fo i maono ma le faletua ia Diane. Papea fo i tiosa wha atonu ni umata mau salafa. To a matai o heni au tanga avaia. Ono sa i tu wha anatu eti maulalo. Atalina Patiole Stawa, Princess Langi Ayeng, Crite Almatangi, Jacinta Vitaliano, Matoe Tusi Mati, ia whaatai le atua ona o tauti nā laiti, matina whiololo, tātou maftanga, tai fo i langolango mahalosi tātou porkalame nei. Le fionga ia Fatia Lofa Povi, ma se iuli fale ula Fatia Lofa, sunga ia peni ma ia neta motunu, fono i moana langa aia pele sauma, tau e tia tafu asu amarohini, tu au pepe Josefa se tema makoleti, ma tau tia sa ngala apelu ma Celestina, Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai, tau a fesiri amitua na i malisi, vai tovi Filemoni ma le faletua, sione haitang ma Eloisa Samoa, to suru ngau ngatau mati elive ma faaumu, afa Malau Brown, na mulau ulu e Sarah Liufau ma tiu malu Maraya. Veni kuva ma Anita Silva, ta lofa le wii ma Peta Salue, pea fo i le fionga ia Mulipola Ulai, ma Maria Finau Moni. Fale ali o tu mua vili anau, talainga ia le vave ma Moenika Bale Smith, waina afu vai fa avava, a mata fafai a Vito Yosefo ma le faletua, fa na ia tia savalinga ma le faletua, sunga ia vaya ma Janet Lang Sui, ma lola va fo i le tapua i moto sa nga le toi tu ma Anastasia, mis fo i tupuola anau ma Perenise, tau fa iula me kingi le au pepe, ia mise fo i tapua inga tamama tua ia saipele kome saipele ma anofale, fionga ia tuala tau uma le lua a le sio Mulipola, tui fa sina la ulu na le vao tele wepi, pitone, po a mailo so i fua matua pitone, alofa tele atu tatou porkalame mo oita mamatua, manuali ia sofa, vai faiva se Stefano, tau vao Rivo, tau vao Esekia, tau vao Moki Siota, faiva ainga le ana, ia me se fo ile afionga ia tui faasina broken tau vao Hido, faatili tamausu patolo ma Matalena, ta alofa faatili ma alo lava ngalue, pea fo i fainga fa miskei eneliko ma ana vao saa, lofi posi a moa pe lua ma Rosita, uli tavai ma le ainga, talenga ia ulungia vai le onga se upule, talenga ia niu ma le kau me valo ia ma le tausi, valai Felice Ioane ma le ainga dii. Mai se tapua inga le Kalesia Katoliko sa moe Ruti Hill, le fetalenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia na tia, liuliunga tali tau fale taulangi Ropeti Stueto le foa, ia ma le tausi ia lominga, talenga ia onofia maanaia, ana uma maanaia ma le afionga ia sula Daisy, ma le nofo halo, me se le afionga i sao, tau manu pepe sopo ta fea maari i tonga tuki ma le faletua, ia peka paka tonga tuki, ma lo lava le tawata i neia sopa i o le alii, i lau fetalenga sa mau le atinganga i ono soli tamari i timani, sa mau le tausi ma le ainga alii, i mai se fo i mafuta mai runga upenga whailangi le mamalo sa tatou watunuu, apio fōlinga whapea fo i le tatou YouTube, whaptaitele le tusi mai, ia whaamanuia le atua ia te o tau uma le mwhai ona laulawina o tau komeni, sila fia fo i ume le tatou wato, au le a whaamawina i tau whaafeilo ai whaalo alo mai, ia se iwanga nā fo i la tau e le fia mai, ona le whaamawina le o lo le fia. Ia whaamanuia le atua ia te o tau uma lava le iaso, au le atatou wo se vi ingo le atua tatou te fellowshipi whaatasi ai i le nei fo i tū lao le fiafi. Whaasolo le tatou pokalame pe ona masani ai. Mai.
Luas fulu male tolu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se tadia levi inga o le atua soifua ua langi ina le au fai pese katoliko mai tau fusi pe ona o tau whaafonga mai ai i pese o le kirisimasi ia tauia ina ia o mai le anganga o le kirisimasi ia maawe se ina ai le loto le fia ma le loto pongi sa o te le mamadu le atunu ia whaaulu whale le anganga o le kirisimasi ia maua fo isi kirisimasi fia ta pena atu fo isi tausanga fo manuia ia o le nei fo ia vanoa e le whaangaloina lava e o loo tau mia pea e o loo mafatia pea i ngase o le tino tau mia i pea i le whalaefu ma le apupurusia o tō whanga i to tonu o maota ngase so o se maota ngase o e mai mua mai ai whapea fo i to tonu o maota malawa ai mai se maota o loo tausia il so i fua matua o le mamalo le atunuu le anganga whaaloalo e whaafeiloa i mo o tau uma tauia ina ianga le leile atua pule tele ana awala i o mai ai whaamalolonga i o tau tino mamai ia avea fo i tonga fiti e tamaitai maali i tausi soifua o le mana o le whaamalolonga le atamai le langi ina ia ave ese ai ti ngā o loo whianga i pia ma o tau tama tina o uso o tuangane ai mai se whanau pele iai fo ina isi o ainga ele o maua se fia fo i le nei aso ia ona o wa amia i le atua i la tau fo i sa pele mama mae i o la tau fina ngalo ia ele ai se malosi o le au aunanga na o le malosi o le mana mai le atua e ala i upu o wha mawhanafananga na saunia i lo tātou atua amu ia e wha noa ua e wha mawhanawhanaina i la tauia ina ia wha mawhanawhanaina o tau finangalo mawhatia ona o mawhutanga motisia e ala i le wala au pa ia le atua ia e mei se foi le soifua matua o le mamalo o le atunuu i ta mama tina ua ova le taifitu se fulu tausanga o tau soifua la lava le tusi a ova loa ma le fitu se fulu ona o le alofa fai pea ma le alofa tu noa le atua ai ua soifua ma le tinga tauia ina ianga le leile atua mo o tau avea fo i musika o le nei ala ata o sfafia loto ave ese ai nisi tinga o le tino ma o tau uma whaulu whale le fia mai le atua ia e maua i fo i le ata ia ma ave ese ai nisi tinga o fia ngai pea ma o tau ia o le pese lea o saunia e le tatou insinia e mo mori atu ai o mātou alofaanga mo o tau uma o e o loo mawhatia i ngase o le tino me se fo i o e o loo mawhatia ia ona o pele mama e o ainga.
Toi luas fulumane iwa minute o na tale o le itu la e lima isini au se talia tale itu la e lima o le tātou feso o ta inga ma le afionga le ta isili la na porkalame pe o na masani ai ma lo lava mo o tau uma o e o lo mafatia pe ngase o tino ia mo ni ai upo le vi inga o le atua na saunia e le au fai pese e whakasa mai a poli mauta o se vavenga lava na o se vavenga lava ia tūlai ia maave le moenga ua maloloina ia mai le whatuatua moni mai le loto ia e me se fo ia tapua inga le au tausi mai ia e maua ai le vavenga lea tātou te talo iai ina ia pai mai ai le mana o le anga le leo le atua wha maloloina o tātou ngase ilo na alofa malona anga le lei ia e vea fo inei tūlai whawhetai atu ai mo o tō o e wanga le lei mai mo se afionga le profesa vai aso lea i le astona i vai aso lea i o le a whaangata ina ai tatou whainga mea alofa le alawa se leni wa tatou maua wa e tau au i ai ama maua nei tatou pokalame nei i o le tatou whainga mea alofa na mo le afionga le profesa mo le nei lava tau sanga atoa mo le atu ai whaaftaia i la tau ia wa tau nuu mai la tau wanga le lei ma o ta Samoa e lima se lau tā la, pia fo i afa Malau Brown e se lau tā la, Paula tio inu ese Paula Pan se lua se lau tā la, pia fo i le fitalainga ia moe malo tani e lutito, ma le tausi i alua timu e se lau tā la, le fitalainga ia se umanu matamua faalia ma le tausi ia sinta, lua se lau tā la, fa pia fo i a vui niko la uofo ma le falitua ia moli, e tolu se lau tā la, fa inga o tātou whainga mea lofa le ua mau. Nei taimi tasi le afe wha se lau tā la, tasi le afe wha se lau tā la, ia tō wano lofa mai le, i le whainga mea lofa mo le profesa, ina o tātou maa lo lava le ai, e te talo atu ai, tātou paanga tō te anga le lei mai ai, ia o mātou, fionga tapa au whaasina ma le insinia, ia o lea lava mau te malo losi e whaawau pea tātou pokalame ia e whaingatā ia mātou ia nei tātou mālo whaaloalongia tō alolofa mai se leni ia wā ia nei tātou mālo whaaloalongia lea mai lunga tātou pokalame ia le ia tidi e fo i lau whaafonga mai Samoa a whai fo i tau te le taritonu ia maua Fai foi tau te leta tonu ia mawha tau waa. Ia o lea iai le pawhionga i profesa. Ia wa maua o na whailonga maua lunga i le pota sana lau ma le. Ia e me se fo i le awhionga i le tai sili. O le sa avea ma pale mia o le so tātou malo ma si itia maua lunga ai le tūlanga o Samoa i motu o ma le Pasifika. Ta mau a inga. Ia le awhionga i tai sili a Dr. Tuila Epa. Ia e me se fo i eo. Le li fai pule le fetalenga ia le ala i le pule wa loa fo i tausanga i te tonu al palemene ia ai mai se fo i le afionga i le fo mai Dr. Leusa ia o tatou malo whaalolohia o mana ia o lea mate au maia ia wala u whaafofonga mai Samoa awa lava ne i ole ngia lau whaafofonga mai e ase tala i se atu ia maua whaasao mai e profesa, whaasao le fionga tai sili, whaasao mai e whaipule, whaasao mai e dokta. Ia e mai se tato whaipisinisi lau i loa mo tau tāwale, ai fia ti esta vale mawalunga ma le matango fie, ia le tato morio o le nā. Ia e mai se la le tato ata noa te sa, o le tato whaitala fōmoni lea ma le wha maoni, ma o le toe ina o tau i le media. Toe ina sa pule TV1, pule TV3. Ia tele ia ngā nuenga le lei sa whaia wha tama wha sa laua lea foi. Tamali i lau longa se tātou watunu le ata noa le te sa kraiten. Ia pia o nei tātou mālo wha alolongia ia. O lea lava ma te wha so e sa tu ai o tau luma. Ia tau wanga le lei mai ma ia tau walolofa mai. Se fisosoani mo lātou, ia ma te tau whaia fo ini, o lea māsina o le tau sanga, ia anga le lei mai hai, ia o tai siri la ma le hiro, e le la vea i la ua in mea lea,
Wala nga ai e mawala toni. Le tunanga fina le Ia i vo iar kai mi. Yo soin me malos ia kan wai nanga lewa mafuta mai le fionga ile tapa au fasina ia tole fo. Fionga de tu ia ana ave au malanga. Tama fa sau le tu malo. Le na tu ina tu ia o le tonu mai pe. Ia o le fa ululu ngole ainga malos. Mai ane fo ila ufita lainga la ulo le tau lau niu. Ia o presteno le ekalesia katoliko sa mo e rutihio. Ma lo la val soi fo manuia to le afo. Ma lo fo le lange ma i le fo ia uli ma tango fie ainu. Ia leo tatu ma futa le alofa ma leo le tua. Ia nisi fo isa atu fo i tutonu fo i maota o whapena o na palangolongo i fo i le fionga pa ia le tua langa ina la to whaifau ma la to fo i o staulanga. Ia na nganga fie na te do fo i ua whatu molia i tātou i le upfolofolo nei yasu. Le nganga fie fo i leo e tā ua fo i tūlanga le a final whainga mea lofa mo Professor Dr. Fualo. Ia o lausi le fie fo i ai i leo se te mua leo tātou mafuta ai pēa i tausanga uma ma le fionga le Professor. Ia le nganga fie ma le nganga whaafitai i o te miane e masani ai o na whatala ula tuai le tātou ofisa mamalu. I tupu mai e o tātou atunu o lo whapena ia o te tātou whainga mea lofa fwoi i loa professor o tātou whapena tātou mafuta fia mlana fionga wa tonu ai nu sea moa se tūlanga whapea ia peita iane ia nā mata mai ale le neipo kalame ia ma whaasoa tamala fionga professor ia wa avevea ia moa fia la vale fionga fwoi le tō whamanino tātou te mafuta, ia o whaisina loa tātou mafutanga, ia nā lawa iele am tangana tātou whainga mea rofa, ia moli atu lewa i aso lana fionga, whapena ona umai whalero kismasi, pe o tāua whai nuu, ia tātou pokalame le tangisa se mea, se wā ngālawana tātou mālo wharongia, ia whaftai fwoi whainga mea rofa, pe sa awai me fwoi le fionga le atatanoi am tā whaonga, ia o mea umalawa ia tātou te fia whatasi ai, ale ai le faina e fai lava ai no uma to le foa ma tatu insinia ta uma lava tatu e le nganga finale ia e fai lo atu pe le mamalu le tatu maftanga ia per tarna ai no uma fa lava malo ia maftai fo i fa popo mai to le foa tatu tau fai fa malo fo i male mamalu so tatu watu nu nei tu la le fiafi ia mai se fo ia wa taina fo i le vi inga o le atua mo i lātou uma o e o mafatia pea ngase o le tino i tono maota ngase ma so se mea ia e meise le so i fua matua o le mamadwa so tātou watu no. A o whātāli ai la le so ta i mai le fionga tai sili mo lan po kalame la o fionga ta pa whatsina to le foa. Ia o te ata te. Na mo e aka. O te ata to le afoe i le tūlanga o lo ua wawa ai atu ai nei le tātou whainga mālo Samoa. Ia, o nofo a lea fo i wai. Kene i loko? O, iso. I le i loko o wala mai fo i kai a o makua fula la wala vai. I le la wala mea leo le eku wapea le loko e kene sa o loko ai. Ia, o ngofo a lea ma tapena vo i lo eku mai i e. Whairika ko por karame to le fua. A o manatua mo ata fo i le kūlanga le tūla i mai sa tātou atu no i Samoa. E pe o kauwawa ai aku to le fua. E pe ua tolu ni tātou. Le tātou whainga mālo le wai ai nei i lau fionga te pāwhasit. Mo wawa ai atu se tātou menti. Pe ua ese le vaenga le a fionga tamai tai palemia. Ia ese le vaenga la huti. Ia ma le vaenga le anga ia nei le malo le fionga i le tai sili ma. E le rola to le popo le aso finanga. Ale mea nao le te nofo mo wata ata ia i le upapa ia tu ai mea le watu lai mai nei to le fo. O le ale vinga rofsi ese vaenga o le ale met le pa ma mai rofsi le o malama le. Wa asa orvesi esa fultat ai a se me lo fisi se foi le tad ai le toi fe me lo fisi ai no
O nei foi lea sa i le te tono matou fai sa fai fole loto matou au talavou nei i lot whapitoa lava au talavou ia sa whapena o na taitainga le whiunga ia pātele whati wharaniko le ota ma le whiunga solo le melo ia li maari toa talo papa le tau fia malan tau fia ia o le nganga whina le mana o whina le ai li amatina tato polo kalame o le upu lea na saunua i le whiunga ia pātele ia po le nganga foi o le autu foi nei aso o Iesu tupu a le upu la lea whapea mai pātele e tupu lava Iesu e tupu ia nanga Iesu ai o tupu ia e le ngata le tupu Iesu a le tupu whina le tupu i tonu ia te oi vivina le na latu Iesu i tonu a matanuna ola a vea kuwa a koa le Iesu ia te oi pe le winga na le na whamitara le whiunga ia pātele e tofu a ia tātou ia le tano foi pātele tātou a inga tau tupu tātou o tupu a le upu la lea e tupu lava Iesu longa winga la o le manatuna nei aso o Iesu o le tupu pia le mena ta fia ta sawa whapea ia sen manea batu Iesu mai whamama kese Iesu e tupu Iesu i tono lona loto o ka se manea e nu a le fesiti dane au taha o mai ai te whamama mera fiti o toro vaenga o le asa o la wana ia tau tilo atu ia me le utula i mai le vaenga lava fo i lea ia ngaia se tātou malo le whiunga taitaisi ia man vaenga o e fia ia fia me man vaenga o e fia ia laud nang winga la mo le ia wa mataria foi ia le matal tatu pokalame o me mana te fisili le whiunga taitaisi ia mai fina le whamamna mai foi wa le toe se furu minute i am tato vili lo le saboa mo lo tato pokalame le whiunga taitaisi ia le whenua fie le tari o lo fisili ai nu o tonu ia e sau pea malama o le mea lava ia leo te whawai me se te mi umi lava e tupu lava le mea nai se temi o no te tari tonu o le whainga malo le ni tato o le whainga malo sori whawai sori tu la fono o le whainga malo ngasal le i tato e ne ma whain tato alo fia le nā mea o le whiau tāua o lo tupu mai te tonu o lo tupu pea le sori whawai sori tu la fono o lo tupu mai pea le a ngai atu tato whainga malo i le tūlanga o le angasala le ala tato maua foi ia tala whaasala atua le tato taitai fono le vanga whai o le fasa ia le whapea le sa staki New Zealand te li loa la ia se ilonga e whai tato tanonga sili te sili po o whea mire ia po Samoa po New Zealand o mea ia lea ua o malili po ti tono le mauto Samoa vi ingore tu o matua le anga whai a la vainu mtua le anga whai a le mele ua o mai tono le pokalame nei ia o te le mana o la o te fofonga ina ma whamatala ina nunga le pokalame o te mana o te pisili la whiunga le taitai sili ia mese fo ia tato malo wharongia pia na masani ai no lato tonu ana lo lato malama lama le mtaupu e le se tūlanga le lei le tu mai ne tato mena na le whai atu tato whainga malo o lo sila pe fofonga alo whale tua o le ase awala ave ese le upu lea ma tūlanga leo le soli whaavae soli tu la fonu a tonu walata mai se teimi a tonu fo yo i fo la maua se la o lao lei to e fo i le tato atunu ma nei al fale au le patele nei ma to patele le sunga ya fati a final le e nau lava ia lona whamtalanga le autu le aso ia toe maua le whiarwhani ia va ai o Iesu la me hane wa e le tus fai tau na sa o fai pui te le yas atu me whapena ia sa mai te le yas atu ia sa foi lis fata oto sa e alofa mai atau te le loa o Iesu le vinga na whamtalanga le nganga na sa tau talai pa te talai ele au le stau langa nei o le mele le tau whetu nei o le mea tona na le ma mia tato tunu te mi nei ai u mena mia na tato wo fatasi e mana mia le ala wata vai atu mele wata tupu mai nei o tangata nei sa la to faia le mene nei o ta o tato o whainga malo ang sala mal whainga malo so whawai le wata vai atu i awala le nganga le tua le awa le malo se tatalo le tunu e le wha o le a femisa i pema ma le e iai ale lao e le upuna e iai ale teimi o le atu Nonga winga la, le wata vai au tinei, i tato mi stale sunga la audi,
te le lopo ana me ia fe New Zealand te le nama po ame o miena no fo New Zealand e ke lo e tole fo senga kusi mai fo ile sia bo fa boy ina nga New Zealand o ko le fo a fa ye mongi ngai mea o ia o ngo winga wata end ke mangala kaldo fisirite ke ma ya fa marcare l'officina i ko senga fe o sa ko lalo ko fingale se sa ka kai sidio menga fingale fe ngai mai le vinga no vamos talanga mele o tupu mai nei o fa singa leva na ia le fionga le su le tai fono le sunga le la tua tai fono o leva na nai o le mera le fasili le tunu po la te me to fo ia o le vota tu va ia tu o le fa malo lo fia me me ka peneta ia sunga pole ai po le swimming star le le ala te va ia tu nei melena fa maungia me fo le melena fa malo si no pe pa le tutuila ai le se visa e mana fa le fa ngala na passport fa malo ia le ala te va ia tu nei lo fa maungia me on matua so tu la fono na bia ia anyway le wa fa malo lo Nana te vai nei o mai mei tu tupu mai to tele tangata ko ta tau te mai tai palmia ona fa marolo to e foi le tali tu la le sunga la ya hala uli me te vai tu te minei longo vinga fo ringa me te minei mai mata pule ya sample samuelu le lo a mai e lungo be vesi le tu e ai lua la va la le o silina le anga le la le o le tau la le o le le sapea ala leona le na tua fa tupu ai le vesi le mata pule o le la tu mai temi nei finale ni tu langa le temi nei pe la foringa mai atau a fai ai wa vai va pena wa esel vanga fia me esel vanga la uti ya na lo le a papela wa tu e se me phone me le ai nu na tupu foi pen sa no le fiona te sidi tupu foi la tu va te mai temi ma to filau ma finale ma ai koloni sa tupu foi temina fa tolu na sui le tausanga tasi no ngovinga la fa pena foi de mele fa pe tupu mai le mele wa eset vanga la uli eset vanga fia me ia una enefna una to sui tato fanga malo e le sui da fanga malo ai na finale na fa sin fa pe no vinga fa pe la tolu ni vaenga ia o le vaenga fia me le fianga le vaenga le HPP le fiona te sidi le ia ma le vaenga lauti ma dolina vaenga e dua e kokusa la swafa o le fast non che le lola po le alfa kulanga la fa kulanga ia nga fast kasi ma Ungal fasimia kasi ma fasimia lua o ma wale me ako na ngominga la to lai mesme va penga no ngala fa pe le fast mo o le tmai tai pa mia ya fiebe ya no minga o malo na ya la to lo le va no lua o le fiona te sili ma tato va na tato le chapipi e ta ula tato le tuanga mai lo le va nga la udi ya e ta ula la to le kuanga e ka ula ko le ku keke wa to ai lo le tino va ta sili che il mano yo e che il mano che mai ile chapipi e che il mano che le ngai e che il mano che le ngai ma matolia o le melan ma matolia foi to le palava le na fa manino le winga le upu ngai e finga le ngai e finga le opposition pole tu ngai al malo le nga mai lo va nga le finale le fas fa mai o tato o le van che le nan to fa sa o to le fronte te si o iena fa samoali le mta pule le ana wa we tato tai le tu ngai ma te tai al malo a fainela ai me va nga la udi to do va nga ia vole ka uro la ku va mo ko ye dim fin ka la ko di ku ngai vole ye de ku ngai e ka la ko di ku ke o lo tatalo la e o le na tupu le mena ia no ngovinga uni di mai loa ia finale ia le ia te mai tai palmia ia ma le fiona te sidi ia no mo wele se va nga e al ulbaro ia ku e peda ke no ngovinga wa fai le malo ma le ku ngai e o le ku ke e o e ke mai o ma ka dia na telefone e mo ia la pe e nga o ka la pe o mo ia la pe ia o le sori fa vai le ngovinga na o le si tu o le sori fa vai le si ku so kapole ia sa ora me ai sa ora me le fam kalang wa material me le fam talam le ona mai no le vai ngal ma ro le fia be man ka pe le o mai male tuanga
ia wa maua ia nu melai e whaar wale malo longa winga la o nā lo la whairo sa inga fo te lo nā la e se lo le upulea whainga maro ngasar awa tu la i mari whainga maro fo la tu tau ave tato malo i toi whawhir whani le tunu ai o pēla au te ke e ia lena la tu kafua le afi la yang sat la yang sat afia mana o la fia whawa malato e no foi la toi famela ko paloka no mai no le to tonu la tu la fono wa dem fainda tu tu fa pela e tawa no te fainda tu palo e tu langa na ni e de o loa la ke e dia e ke le la va de tu e ma lo sia de tu e ma lo sia le mo kada si awange e no fai pure le ku ma no para uri mo i le ku le ku so di kapoleng am ko dio de makoria le suina toi tu malo makoria lo wanga u ko o ia dua le dong winga ko nga le ala palang lang wala tu le tato wo me mau tino ia te minela ia po fe la vai anga ai o le voi lo te mai tai pa bia e a wala e a be ai le soli fa vai soli tu la fono ai anga ia le tato anu nanga de tato o le nganga o le tua lo whapena lava o na musu mai e le ma whainto wo whapena e le lei mo le lumanai o halo ma whanau tupu mai tu tono Samoa i le mea lea ai atono la e mane fwoi whautuanga a whaiwhi au whape fia mous whia whani o le whia whani le leia al whaasa al whawai o le whia whani le leia al saabari tu la fono o le mea na te al whia whani e le ma whaina tatonga tusa i sesi na o le atua lava marana mi o tonu e ai la le nganga nei aso le no whalongo launga le o stau langa nei sunga whati o le tupu o le whai o le mea a mi o tonu nongo wingo le tupu Yesu o le a mi o tonu whai la o se tupu e te le a mi o tonu e le haina e ke le la velo e le kau o en malo lang Pole nganga na inu. Afa pe tupu sme fa pena. Ia nau fatati atu le ata fataitai. O le tu le malo le tu ngai ma le tu lau ke ya karo sia ko ke lau ke vo ke do e mo fangar ko o fo ya pon milis e mo fo ya to e fo ya le me ngar ko lu ai pe ko ru lau ke ai me sera de ki nga i fin ya finangano le mamano le atunu ultonga tao so ifua le fo e ti ngale ya finangano le mamano le atunu i miliona ia sa fola ina le ai lava ma se miliona wa mau mena singa nga inkadesia nge meange wa ke wa kupu me fape le ko al malo fia media ma le cabinet ya ma le ko le anga ya malo le fion ke sidi tato le ya ma le ku ke a ka me la fa pui ka le ku ke le fa pui ko ma sui ka ya asia ya wa matodio la tu kamo fupule ya le vota to vai te fupule ya e mano famsi nonga mau ki ngoa lava ya matua e ka pule e finga le kanga ka vale inga si tanga tainu ya le wa masa no le fiona te sili le au va ia e le tau no se fulu tau suli matau sanga fa pui ya per tala na te do le wa to e 5 minute tale le tulai e fitu Samoa ia te me le fiona te sili in ave foi le fisidi na mani fisidi matu senga le foi rato nga due fatas ia mawhai o na halu tato sa leise se le mana o whare leise o tato atunu o le mawhai na whare leise o tato atunu o no leanga o tai le sunga ia lauli e ma mea ia le tato baba ai ne kui kingi ko kupu mani mea makau kia ka ko whalonga kui usila ia le lumo sa la varasi e le toi ia le leito le afoa ia te tatono le a tato voise vi inga leo le atua e mo mori atua ia lo whaanga o tato pokalame mo le au sina se o tato watunu ma lo laval tapua ia te oto ma lo tatalo le tō tapua inga ma tō tatalo e umanuia ai tato tamu whainga mwhina unga o lo whainei whamanuia le atua ia te oto le au sina ta mama tina ma atua pese le mo oto li liu mai tato tai sili
Toi lua minuti ona tare o le itula e lima isini au se talia le tato vi ingo le atua saunia le au faipese katoliko mai tau fusi pe yo no tau sila sila ma mai mua mai ai ya ma lo fo ile mafuta mai ya au tangava ya upa le mafuta mai fo i lungo tato wala ata a tato apio fo linga ya fa tai lava le mamalo se tato watunu ya le lava tau so ta ya tu le ata noa te sa ta noa te sa ya sa fa tali fo ile so naf ya peita iane ya na le i mafai ona maua se fero inga male ata noa te sa ya ono onisi fo ia tua ngia fa le a inga wa fa fo se ia mai i ona tu wai le ata noa lona maota ai matu atu ai matato ya ai tope atu nai tua ngia fo i le maalofia ia lea e tau so ta ia tu lava i Samoa mo tato so ta inga male afionga ta sidi ia e malo lava le ona sa ia te oto ia lea lava e maua mai ata la e fia i fo i le loto fa tai ai fo i le atua i tele fo ia wala le atua so ani mai ai tato fina ngolo fai nei tato lava ia se ia le si kama ka ile sa kusi mai ale amatanga o tautala anga la karsi mai mau pe anga mau ma kiro ku ora koma ya ka ilo pe ya ile le se me o yai fa tai fo i mo o to uma o esa tali atu yai ile tamaita ile sa le tinale sa tu si mai ya fa tai fo ini malo so tato watu no ule lava pale pia ma on sa i tato po kala me le aso ma le aso telefone mo o le tata notisa ya le fa tali mai le fa mo te vidiatu ya le la to vidi fa dua tata no a ta finale no ya lo titi lo nga kangi ya le ta sia fa ni tu pul me na tu pul lava ya so ya sina le anga tele le mana ia whaangale ftusi ai a foi ai mi fole le ata a fai ai sa wale ata ia wale maua alai sa wale le ori to ina ia i le ftusi le maua foi masiata oh le mo siata le mo se ia afikusi lo a le ai o lo vave o ke le mea te me fa te tali te le ale teni ne vidi pese mo fale tonu ma le te bala watu va metto e vidi atu ne ia o aso o le masina ne yo aso so ifua ma so fa ilonga ina o le mamalo so tato watu no ia pi tatau ona fa ngale taimi to le fo mo aso so ifua pe fa tali pe ia e atu sina 5 minuti le mo le ata no a fa ilo wale mawala se so ta inga ia i lungo le ala ata ia le ata to wolo le ftus le se me e pole ai fo i le sila tu fo i folinga la le mai le fionga tai sidi ia ai faia wa le hanga mai lava le so ta inga mai Samoa
I le tū lea iai le maota o le fionga taʻitaʻisili. Malo lava ia funga Jesus. Talofa funga. Ia, ai me se foʻi o alofa po, o alofa saupō. Sei maleula, sei uli ali. Ia, whaafitai mafuta mai. Te loa se taimi moa mua lewa, mafuta mai ai. Ia alofa saupō. Whaafitai fo, e mafuta mai la i Siero i Washington i USA. Tai lavan mafuta mai fo i tatou pokalame. Whaamanuia fo i lea tua. Ia me se fo i le uso i Trish le mafuta mai. Tene moni ia whaafitai lava. Pea fo i se milona a fatasi maunga. Ia whaafitai mafuta mai ia te oto uma. Poi fo ia Sonia Greenway, lea fo i mafuta mai. Tā lofa mo ke sita loto mau. Whapea fo i fuatino Rosetta Rogeni. Ia malo lava le. So i fua manuia i lau. Ia te oe le tausi. Fuatino. Malo fo i le tapua i mai. Lau whetalainga tupai. Vala. Sawainaya. Sam Faumuina. Mas foi whetalenga ia ulungia. Tai lava ulungia le mafuta mai. Ia a o whaatalia pea le fisota i mai o. Le ata no al te sā. Ne i tato, o atu fo i se tato vi ingo le atua. E to e luato i fo i le se taimi lea. E tato whaatalitali le ata noa le woka wawa aia ku iai. Vai au ma wawe lese ia ea mai pāti le aso anafi. Karikongu pen sako o ngā pe ngā. Pea fo i pio te vanga whaafitai lava le mafuta mai. Ia te oto uma. Malo lava ata noa te sā Crichton. Ia, e whapena poi o nou whataro whatu i rene vaenga o le awhiawhi lau sunga no u whapena poi lau whionga tole fo. I rene whiawhi ia malo poi le soifua, langi e mama. Pataro whatu fo i le pai e tele o le tātou o tunu tupu mai. Ia whale ele ngata fo i lea o tupu mtamali ia o ia whale tua matausi. Ia le sawao ia male malosi o le tātou o tunu. Ia mātou te whataro whatu ia mai tuana i mātou i le nei fo i vaenga o le whiawhi soifua manuia. Ainu umala o whionga tole fo. Ia, whapena foi ona whatalo whatu foi, leo whatalo whatu, ia te mai tai an maota, i lau whionga lea tatanoa te sā. Ia, ma lo fol soi fua malange ma, toi titi lava se ki mai lo video nai, ke ne lopo le koe se kia. E manei le atanoa, manei le whau pea whapea, ana se kera ia le menga kang whai. Ia au seki mai ia atatanoa te sā. Ia, le nām tana mai ngau o ke. Oka, ia wa se lau pasenge le ata o le fionga i le atanoa te sā. Ia te loa wa talu ana e toi taliu atu wa wai lava longa ioi. Ia o lefta tua mai foi loto e mātou nei. Pa ia sina bebela mātou nei sini Australia. A lele te o mai le Krismasi. Ia mai tātou i Samoa. Tulanga tonu ale lai o mau whapena foi mātou tole fua. Makanga wa ia le foi le matau le lai le tai au na le la pau awhawhi i le tai au. Ia le wo o mai nei ia le ala awha foi le fiku i le fia. Ia o lo whawhia ngai pēr ma le losi o le susulu o le lai nei aso.
Apena lava le malosi po yo le lai nei aso ia a via pele tua. Ia lo mo pele ava no lo pai e un tato pe loai. Ia tu sai po yo le tu sai po yo le tato por kalame ile nei fo I vai ngole fiafi. Kai lava. Ia ma lo toi fu ma le langi mai ngi vai ngole ole fiafi to le fo mai nu. Ia leo pai atu leo sa va mai le fionga tete sit. Ya, malo lawan ona sa ile mamalo so tato watu no. Ina ua fitu minute wate ai nei le tu lai li mai sili au se tadia. Au le nganga fa alo e fa feloa ile fionga tai sili. Tai ir vai nga fa fai pui ya ta wata Samoa. Na usisunga tu la epa au elua fatia lofa. Lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Saidele madiele ngaoi. Ma lord soifua manuia. Ma lole tautua tu no. Ya mai se lava tautua ile atua. E ala ile ekalesia katoliko lo tapua ia ila wafionga. Male ai ngali. Koea lo whaaru penga. Olo mukai voi lele nga au mai e papo yu kingi nga ngalo ya ulua. Ole afo iar mea nga. Ole High Chief. High Chief. Ole ingo saola ole makai. Papo yu kingi. Ole sifi o papo yu kingi. Ingo saola nga. Ya malo lava. Mangela le au. Leo fongo au Papua. Au la kula I ko kongu le senga au hoi senga lima le fai e tena ita. Alele I ku ua mai le enga le uri. Aso le senga e tena. Ano fole piko mai al mele o ke lo ko o fo papu ki ko lua Papua ye. E ora kulo fakal finga kama fak. Me so mo fo. Ale o saule si fio papo yuki. Ya ma kaliale ngai ko inga. Ave ka mai lola ya ke. E ko kolu ia fa lo longa fa pea. E fai le malo a oki sesi on ko suya kule a ngapal ko kot oki la e pale mi fo le sai a pale mi boa o so mare o malesi la ila e ko lo mako ya mela lo winga ko maong ko fakumula o la ko yesi fio la papu ngi ele mela ngai ka wai me go ni ka ko lo ngoi ne me fa lu pena ele foi aí se mai ao seis. Mariela. Foi uma se lá uma le afe fa lu pengor. Wa ya ma meu o pu fa vi vo lele. Nga le mu wa la ku ke faia. Mo idele. Ele so nga ba fa fo me ka warbu. Mariela. La nga o que le rompo el mele piso so oi fa un pepa ngalo ka asi nga anava sabo mo idele e se fa un penga e fa il vam a so ya fa un penga ka fio fi kongo Mariela a o go in fa pu fa un pepa a vo se la un mele afi ko nga fa pu Menga e fai mangalo e tangata kako ngu mo idele e ele o bugo ele tala mo idele malo ya o te loa e sta one mo e kalsia Mariela
ala so Yesu tupu. Maria lava. E se I whai atu si am tāpura. Ya. Salo whasa fugu ia e kalesia ia e Kirsiano e kalesia sa mo. Mo. Makola o kai kongongo. E kalesia uma kongongo e kalesia uma al feipule. I. E kula ino le ao kele le ku ako. E ro inga fast food foi e kalesia kausi. Maria. Kausi kula mo ile vala o mai se o te lo tu sauninga o I. Vai o le kalesia Kirsiano. Eu ia ngas ese nisi fo io vai ngal tel tonu. Ia ai kasia ia Yesu. Mo ine. Ina kiki ngai mef ese se ia. Ia ai kasia le tapu ia o tato faula. Mo ine. Ia o le sofo I la ma le kusi ko. Taua ia wa toi whamnatu mai su o ia o tupu. Mo ine. O ia leo mamoe. I. Na te le tu la fo ina na mamoe. Saulo le le tusi Paulo ia Corinto. Na ko fo e fai ua. El fai unga ole o mai ai manino. Tu se Mateo mal tu se Corinto, me sa Corinto. Ole tatoli ole le mamoe. I. Na te tu la fo ina na mamoe. Mo. Ya. So we foi la the reference. O atamu tatou ruai. Le tatou ruai tama. I. Anga kako malaya. Maria da. Na toi faola tatou. E Yesu. Maria da. Kaku woki a kamu. A kaku wola ya Yesu. Mo ine. Le la ta wa Yesu. O le new Adam. I. O le tatou teolai. Ele foi tau fai ua. I. O Corinto. Nae. Aolo I la ua fatino me uma. Tatou wo le ngā tāka. Ma fai loa le whamisinonga fai. O na ole o lātou o e nofu sala. E se ori. E fio o tātou li le laki. Ia ma lātou uma o sao le laki. I. Maria la. Ia e le fai uma mea uma. Ia on toi fo ia le o mea uma e le tua tama. Mo ine. O ia o lo iai le pule tutasi. E tautua le atali. Makako uma. Mane e yo. O fai o upuna. E malamala matiri ai le nunu to au le to te le tangata. E le relationship. Le va. O le tua te male, tua le alo, le tua le ngansa. Maria da. Le tua manino al tu sira so. A mai a me ume tu sa in fatonu nai la tali il tama. Anko foi umale le la. I. Ia. On ta poi umale il tama.
le tama na fai wai upo le a Paulo makine mangingo ai e tulanga le tatu teia e mai tawa foi na fa mana to lo langi le tatu teia Patus atus mafofonga nisi fo io o theologians la to o le au mamafa e o mta opsi o le langi le tatu te ai e fatus o se fata faita ulanga te lea a huge altar e sia e ai le vi inga e le atua paua na o le mea fai tato tato vi e le atua tangata fatasi ma mea o la mo inene mea o la fatasi ma la au e si le fafela ka vi i la au fafela vi i a feku o le emo le fetu o le wala no natura na e vi e le atua o le susuru mai al masina ma le la o le wala na via e ai le la ma le mas o le angio lau la au o le wala na via ai ia la au o le va o le ngase se o le tafe o vai tafe o ina na via e ai ia le vai tafe Mariela ma le pau o le ngalu fati lungo le au o le wala na via e ai Mariela ia ngalu fati va pena fo e ma le matang e vi le angi o le leo le matang o le tangata e vi pespesenga mali Mariela o ngalu ma le lei e na te faia ma le te talo fai pēr e le tangata o le whakumkumunga leo o le afo io o le maluenga le tua o le fofa tu iai le mafofau nga ke loai le me te taun fai ma le me le te taun fai tu iai ma le nganga a one la le te ndi okia e le nganga la le ta teia o le tua e nga ke i loa nga ki manga kua me nga kupu e le pilionga kausanga kaluai o mea tutupu e le pilionga kausanga o luplai ai ia o nai vaenga na o le taua ko o le yasu e ngai mea ia kaungo u o wanga iai o le amata le tato patalama o le son nafi sa vala au ia o e se tasi fo tama fana o matutu malo matunu o le son nafi na fai ia faunga o pe au malua ia e kasi lale tu si vala au na mai o te ilo lotu e ko zima le nei na fau tasi la fanga to lua le pa to lua sa le papa o ai nga uma e na la o fia ia la sola ma tua le voi le wai pai le tamaftanga bulbuli ia fai foi nai fa fianga no awaya la to tialu la so atoan la mo ko fo malia mo ma fo fa o le mele le manguia le matunu ele nga ko le kele fai awia o fa awia le kele fo fai awia matunu la fai awia kai mele Maria ele tele o sino
O fale mo mana tu natu mali. Kaya mele si work Apollo. Ta ki Apollo le makungu ele ya. Mo idede. E ya le tua. Ya. Al kan fi la nga ngi fiaf. I. O mesa fa yang ngat. I. Ole vangalo na lua. Mawa ele tom fai na tu tama falau. I. E ta longa ia le Pasifika. Ya. E tu tonu ai tātou? I. Siri New Caledonia. Ea turua Australia. Ai ku kolu roka ko. Madia da. Telepine aulo a meisa. Ta longa leo si. A fiki. Mau mai lolo mau lalo ale tulanga laia. I. E fiki. Ave foi fa malo e tatu tam fanau sa tova ele nga tele a fa yaonga Madia ya ave foi le ngopele o tatu nu o tatu tu no ele va fenga yai ya mai si foi tu no tono Pasifika ya tal fiel na I. E maltala la lona tolu fati o mai tato. E alfa malolo in o se tasio minsta la. I. E le fio in Palmia. E le fa fa lau. Madia E sta le stepa. Mai la vai. Na sa ole. Fai un al Palmia. Tulangai mo meo o minsta la tulai mai lo ni winga e fa luma nai le malo e mai se le Palmia mal cabinet tau lo fai se unga fai ma o inga ia al fa luma ina fo na o le tu malo salenga Madia e mai se o le fai pule lea. O tele me lea nga wan fai. O idede. Fo ia ta vale el malor la veai. Io Ia le foi lai. E a fo moria. El occhio le camale o tu au. Ele tulanga fo le. Ole Fau fatas ma le tangata le tau su ene Samuel ua ia le fionga ia leala e le okio le o tu au me ia le folinga mai un talonga I. o me ia le o ni talonga me ia o sori kula fongo makuia Madia da. o toi mana tu ai le otio luanga lau. Le sa tu ai ai min stato lua. A kole lil vai aso. E matou fontana fatal no fal cabinet. O le sa fai tonu il cabinet. A ka ngom le keimilia. Ke le ai ma se tulanga ya tangia se fa no no. Madia Quale ai se e fia ma sua ma ko kalie e malanga mai tawa na vai le e le waf e kanga ngom mai fafo le salo inga e se ma fo fonga po le tanga to fa pea e taluai o la to minsta ele afia ini ele moria fo ma ele afia ini
ini sotu la fono fatea a maua ele afia fa sao tu la fo al kulanga la leo o luanga lau ole sako a keu luanga lau ele skofio le silas il pole so volele na fo la tangata vale welo nola na fanai sei tu lo ole ole te wina ila stofio le silas pato alu lo le pasal longa leo ma faali la eia sala iai e pe ona ripoti mai ai sta mai tina vai iai tata lea i fafo an ole mauta na fanai lunga lau fai ele mato sami ai le mato asfalau le la fa vai lunga fa mtalanga tamaitia le lano la o ofu na ofu ai ma le ako nga fe ave il tafel pack sa ia tu tonu la o malos fa mtalanga la tamaitia le na ave leo le lana o le na fa mtala le nga sawelo le porcala me le po la stofi ina o mana tanu ia runga lau a mai e lo ofune o ngala ngai loa e afo il cas el brother-in-law o tamalen fana ia runga lau o nana i loa i lai e ka le valu ku ya ka e fam talatu wanga i loa ka umai lo malengo e ka umai e ngo foi long ko fene la foi la na te lo ai o vala lo ile kom singa leo ya asi BlackRock saulo te fai fam talanga al kamba falo o fatto nuolo io lo fiso leo vala mai foi la ma Brenda e awai ile talale al kamale ma ricordo uma me la stofile na alo mala o fatto nunga ya as ngayo i vavelo al face arrest of i pule e tolua e fa qua arrest la solo le si vas sa officini pulan me ko yai talo no mai as ole e afo i wo yai le e va ia ngayo i o malta malea e fa ke ia mawole le ia mori mau awane ia se me fale ton ole so sa as kofilenga la sualile lenga mawol fam kala mai lo le afi ole simit sky le tapula ai ole sa ilauri tu Brenda ole Attorney General ma le high commission in sila ale a fa lele e la solea le un mawalo na visa fa lele ai e no foi lona ai ngai kala istete ina ia awane i tangata valena ses manida e le ki witness le al malo le la fa lele lo le ka ale e fai ala ma sau prenda pris maya e awa man tu o tele yai le taimi e fai la to so suena o wala la na no lo mai le famtala long mai foi e prenda ya ja e to tolu la to ya fia le afa toi ma le pule o le EPC
ya ake ua mangwa nga ko lua le nga molia lo pirmia le la toni jo la me ole molia ai ma CEO o le PC e ma tali al 80 tanto ti assi murmuria e se fai mo molto lua le ala na molia ai lo fai le fai unga ai le ya se me na fai il tamale e mantuala e lei umia ai molia i lesi fo i mata o piton fanua le na ve fal pui e lei umia te amai ai fa le tonu lo mal bafo fau e lei umia ai mali welo mo mea e mamala ai o famtala al mela malie ngai nga ua koe ua tei ua fo o sau le wali fo ie le wali fo ie i paunga le oi fo o king fai popo wa popo pa fau le me o au le nga o le ba fo ai popo nga bol fa king o lunga la mo ide au fa pe sole anga le va me unga luanga au nga yo ngai va wa ke ya boy wa fa fa wa ka o we afia o sol ya le langa ko ya ko ku el coach el kapu e ngo wo ku si ku ai ale mera le wo ngo fo ngai bo ba fo fa il fa unga le fa wa nei leo yo kamale aku wa ya le Diana sempre es el bele cup mo inele qua e a fo i o le un gol kangaka fasuka ka sisi e sisi le wa se culo mo inele ale que la kaipi e solo akora kaluela pe o le mega wanga i la le go fa con white printer e fai le se fai unga a me se lo en koe o se lo kises ai fa nga le mele o le avo il solo akora la ya lui akora ala la wa ya kul mkau leo a makanga nga mangingo Diana lawa makanga mangingo makau la foi la leo ke mala lama le ia la nga le ngo ia ia lau fai vale le ngo ia ai le skat alo ba ya le wa mai e la foi ele tua le wala e pu mo no fau da yo ana bena ja mata me atu ni tu la fa malo le sa no fa tu pu la fe te siri fa tai lava o lewa mo fo ia le nganga tato fa tata no anga malo fionga ia o le tulanga le lefta o ia lo sa no anga pa pe na e vidi lola ile o ile le commissioner leo a fatto sto sa tu la ile sunga ya laudi ele e vidi commissioner leo na vidi yanga leo pe yo le se sengane na pe yo le se sengane na pe le na e vidi le ngata o loto finga fa pandemia ya o ia le se pandemia o le mista fatto anga ya ele e vidi commissioner na vili yana leo ya le no fa malo lona yana leo mantuala le velinga la yana leo sa con coupe sa con coupe la voi la nga yo yai le vanga na ono leo umana tongi tupe e o fa faul mele le melal na voi le
sa fa ngaku pe mo ina le in ia mafaiai on faini mo le mapelo ma dia la foi la tama leo ai foi Samuel o sea i ta fa la file il fratello malo ma dia da le voto tu sa fa la file fratello malo muli mai lau ka ua leva nga umango kwa ua yo na no pa penak ala le o sa mo le penga nga se me i e fa ali le tua le sa i ni datu ya sa no mai o ke le lopo veo ia il kamale wa la ni sila stone sau i ago voi e ke pepelo la e ia le kai me mo wa yo yo mo ya la wa mawa pe da le mele ne pina li ai wa ne ta o ne ya lo fa mo manga foi da tu ne ya so ia me vivi le tu o la au finga o la au ia le la me umana ai dai el me tasilo na mana a fisidia me na utali la tu ta proclamasan fa fena na vivi le kiapor pa me le fa de tu o me va ai ma me di vai wa le ma to te lo le o la o le la sua le fa ingol mo sa mo vinga o kin pero fa fena na vivi sa tani yan fufanga le tu e mga kuafo i e whaangalo e sa kangi le makaupunga i e le mapuanga leanga la i kua i e peila o le si whamalolonga o le si tangata mahi langa i kele whamalolonga i na whai e le o whai ona mai umba ala maua tele whamambonga ale kale si e tamal temil nei i ya mango mau fa malolongan faileli a mesa le temile la unga el market el market wa yo uma e kankanga i ya fia se la utanga te o mai ke lo ka ma i la unga yesu papelo yesu auto uma o e mai e auto malolo ya saulo male fe ya ka i o lesi e ivi maka awa pula fe e lo ka hosana i ele mesia o malolo e ke la me fa pe e ku e ai la lesi teine na fa malolo ele e lo kule la fa malolo ai vivi mai ele avo ele ma el capo mai Yesu o el Mesia i o le ala wo vivi mai le falon uma ya le telo tangata ne le kalko i o le o el Mesia o le ala to tasio le i o le ele be ete ina ya matone i si matou no fotu ele to tele matou ele to tele matou ia no fotu se matou malolo ai wale la ba matou museo i ele la fa longo ia vo ele o fa sai ole kalko i le fa longo ia ele wa kuloa ia ke apolo le kalongo mai se ia na o matu to titi a se vai le lina no fone na tutua ni o tafafa o ngai kula i mai ai sakangi
Maki apolo uma. I se ori. Ngai le kongo le li nga. Ngai ku mai kaf. Kama yuka. Nala na le fai mai ai ia. Maku ia lo Yesu. Ela falsei. Le ai lo ngo Yesu. O sakan. Le uska mai ai ya ngeru ya. Awa ang va pele pule ai ya sakan ya la ko ele was. Na liwoto lo Yesu. Ile si foi fa malolo. Ma sa unolo upune. Ole ele se malo tu mau. Ya vai. Awa ole nofo saka ngi mako ku kurion kan. Mo ide. Ya isi ande. Ele mawai se afo se falfa. Mo ide. La ela upunga Yesu. Ele ai se malo tu mau pe a se vai ai. Ele la wa ka ngo. Kasi nga wala fa saka. E ngofo ma vi. Ele se vi le la sa wa kuwa. Ya isi le. Ma dia lava. Fa tai le mo le tari ro pesidi. Le ana me vai se tu ina le mate ma futa foi nei. Ya na tala me cha sa dua onga. Fa mai ana no pamtalanga. No lo le. La me na to e sipa se ilo ma fo fa vai te fa no longo atu o e tauna vea makaki ngali o tato Pasifika. Ile Karesia i tu langa sa wa ilo soifua o ina. Ai pe le wa ke awa e me fula ka wa nga i porkiki. Le wa ve o e ma pale mia ile dua suma tau sanga. E se mea na i mole ya tu le. Ole ma tau tanga ne mano fion te sili ma se tasi fu ta ma sa ma futa le onga. Ola tala ya cha. Ole sunga ya tu le pa. Sa mata tanoa ale avea ia ma tangata tai o le Karesia le ma me le tai pe o le atikopo pe tu lang fa pena ya lana e ma va le tai ingale tunu ya u failan tala ina wa avea o ma pale mia ta to malo le winga la fam talanga te mi ta te tala le ya te o me alo fa le tua i le tai inga o le Karesia ya po wala va ro tofia apostolo le yai ole ele mta upule masania ona lawaina masania ona lawaina le tau o sakramenta le baptisonga dia e papa kisolo o ona vele o mostavlanga ale tua dia le kaimia e afo e papa kiso ai oe. Ua mangalo le amasala tu fasolo. Le kaimia langa ta wailo o le ostaulanga ale tu. Dia da. O le ostaulanga longa winga. Tato uma o tangata kerusia. Le ele upo Yesu o atu ma paino uma mo so ora we ao taimi e sulu tu ai tangata ia te o mo se fautuanga lele e te ave ia le fautuanga fakeusia dia da e tu sa ole o ino o el tu spaia ave ia lona winga e tala no fata ma ave il fautuanga lele dia da ia le ia manatu fam ta opsili e fa pe mai tau o tele le ostaulanga.
tātou te osi tāuranga. Peila le mele la tata uma e osi tāuranga. E vivi. Madia da. Al mafuanga na whai tātou fia le tua e vai mai o e osi atu tāuranga. O e vivi atu le tua. Madia da. Le la e whapea. E tolu a wala e te osi tāuranga. E whakingo hai le lofa. Le wala mua. O loto anga e te talo moistata. Ia manuia. Madia da. Lona wenga, o leo staulanga ma sengar o sengar wenga le lei. Loto anga te talo moistata. Lona lua, o leo staulanga fo il ko anga e fai me fale loto. Ese la tangata. O istangata e bogo tupe, o istangata e leini tupe. E la toula e mogo tupe. E foa e tupe mo maluanga fale loto. Fale baka. A le si tu nga o si taulanga. A luatu tangata i ate oe. Mo se fesosoani o mafatia e te ve i el fautuanga lele. Tasi nga o si taulanga lele. A o inafo le fatino e le lofa. Madia da. A wae e le aise e a fo o mel ne o le alofa e le sa kingo le alofa ngal paul me kingo le alofa o ngal wa ngal le te faya Madia da. le la e fa pe mai le fa pe mai ai le apostolo paulo kolu mea kolu a mea ole hope fa mo boy hope, faith, charity. All o le fatotua ma le lofa. A le sili o name uma. O le lofa. Madia da. E whakingo le lofa. Whakingo ngā luanga. Madia lava. Le whape mai ai i ai foi. Ia Jacob. Apostolo Jacopo. O le kausonga o Yesu. E uso kama. A le tangata e mai whatotua. A le singa luenga i whai. Boy. O le whatotua e mate. Madia da. A le kariakulanga i lau. Whaftai da. Siri. E te osi taulanga i ngā luenga lele. Osi taulanga e lo talo mois. Madia da. Ai te talo ala mo e le fitauila i le mela e whaupunga la. E o fia kanga e surfai mai aka. E mo o ve i ai whaupunga le. Madia da. Lai o mai leila e manatua e tangata no o ve i ai whaupunga. Fai mai le tiko inga. No walu ya tu la pa o tala no i ai. Tia fai sa ulong te lea. Fa te lea la business. Ai o te ngia o tu la. Mai tu la pa e alo ese ma mea na ulong. A ma fai a on fatino i tu pe maua mai o lo business. Tam fai fatina alo lese. Kau kakele mo me tulu. La o mai nei al fai business. Ua makua kele mo business. O fai. Ai lem fai ngalo al fai puanga ngalo fai. Angale ai fai puanga mangua we oki me o ai kala. Madia da. La to fai ai. Fatino ai. Ya na yo tu pepo. E mau ai foi le fai te tenga ma fa po. Al menga le o ke lo pisingis. Pai mo fia ke le lo ku saul kupe. Nga le kokong ya apa mai lo fa kau i fa mo fa kau fa. Le la wo la ke lo isi pa.
mo ke le ma la ku fangua ai o ke lo ai ngo le fangua ma lo fa tai lava mo le taringa la tafsidi wa tu SM tu langa ta fa ta tanuanga au fa fongal ma malo le tunu se I fa ya sino sa nuanga o le fa te anei le fionga le sui mistalia e fia me a le tala le sala laudunga e le vaenga la e fa pea wa fa te a finale o la fa malo lo langa la se fele ngo la ko mori mau fa mo inga na o te le no ala a pe ma de sa no mai langa to tel de la fa se se de wa ya le si a wala te fa mal mai de fa te anga le fia me o le ele me fai no fa mal me le nga fia me mal e wa de ele me fai la no tala no ye ta pule e ta tu mate tu ele anga e yai le fai kalia el pale mia ma che fai ai mai mole pui ngal malo Maria malo le tulangala le tato matau e meia na fai el miscalia o tele me fa le ne te fai Maria e kom fa kai a fie me le fa ko a fa ke ange a wole no ko fa ke ko sagala malo ya fa marut morfsid ya pe yo ngol meo le te fai tau tole ale mo ko fa mai le fa malo lo no le se fe wa o yo mo mau tu ele ma fa na to mo mau se si ate ya pe yo le stulanga le matot fida tu pe a fa pe le tulanga le we nei ile ta fia le fionga le fionga le ministério fatu anga New Zealand o le ma to te mau tala fa sala tua e tau lo se me o ta o finale wole mfaina la tu sambo wale fa mata ngalo inunga faku e a embo foi ese me mak fa no kwai o fa pe o la ka su e ma la ka fia ke le lo pole ale mong e fa matalang ale foi la se ta fa ta tanuang ya ele me fai o tato lo ai a tu pus me fa pe wole foi ka fa malo lo se pe ma dia daf ai mexe lo na winga ele lo tato po la no fo la to ma dia daf ali me ka e sera al belga ele me fai lan tato lo le kulang sawa wole me ka fa malo lo le miskana ma dia daf ai mexe oni malanga ya kuai ke awa ku malanga ele vala wina a fo ma saule mo fo yo o ke lo fo pe o montala no al palbia al melana ta tele va ver o la tu la fono ona ese fengo fa vai o te muli e tu la masani e ki ka ngu mai musika se vanga nga wa yai ni siaki fai ale aso tu uai Samoa e malaso to fo mai o ma fa kulanga le mal kape e ke kwai mai loa ke pi a koa ia lo alauni ele kongia o el malo matona feng fa vai fatino ila meton wa e sau e ka fao I o ma e ola I kupia la ala ka fao vale ora nga oi le melanga dia da on nga oi ale ma fo ma dia da logo fo ngofo fafo a vole man ka mai fo mai fai la mal ya man ko la ya le ko nga kongi le ya ye kele mo ida ngofo la fafo ma e ka fawa ala ko kongi ol malo ole ci le fanga le kuwa on kwali makango e shal bela ma dia da
Mado. Ia pe o le lang tafsiri atu. Ia onga o mea le matou te loa le tupu le temi nei le mistare a tatou o New O mela na le mafuai na matfsiri atu. Ia ele o ele mfaina o ia le saunoanga lo fiona te siri ele a faina le matou. Ia matou wa ia wai. Ia leo ke avatua whainga whaavai o le ane tonu. Maria la. Ai amatua fo le saunoanga tatai o le malo. Ese fo ia la tau whainga whaavai. O whainga whaavai le o te avatua. O whainga whaavai o le ane tonu le whaalupenga good governance. Manino mea umelei se mea whaalatua. E te whaonga ai, whaale te tau, whaongoi tu pel malo. Maria la. Manino a le whaopunga la. Ma mea ia, le anu uma ia malo demokrasi o lalak. Manino mea uma. Le la fo lana le mātou te tala noa i pēa ma whamanatu il mātou fo i tiute o le ngai o le malo. Whamanatu il palemia ia ta iala ia o le amia tonu sa mātou o mai ai. Malama lama le ia whime. Maria la. E malama lama fo iai whaafa ia lauri sta mai teimi sa ia ki tonu o le kapenata. Maria la. Ia, pe le wa tala noa i whainga whaavai. E se foi tātou whainga whaavai, e se la tau whainga whaavai. Ia, o ala tātou whainga whaavai pe alu se minstai whafo. I leo no tala noa atu. I lea i se whainga whaavai. O ia i lalolangi nei wane. O whaonga setu pel malo. Maria la. Maloa i e whatem kalasi. E lea i se whainga whaavai whai e umane. E whaonga setu pel malo. A sui se whainga whaavai. O se whainga whaavai a tiri ai ana pui pui. I tu pel malo. O lona winga. Ma whaani o tonuina. O whai pule. E leo se mea mi o tonu lo tua e atu. O le alu le te whawhawhawho. E le toi foi mai. A le saunanga la al palemia. Pei o se saunanga teu mawhale. A leo tala no atu whainga whawai. A malo tasi ale me aunga ia. Ia whasauina, ia tupel malo. Mai le so na whaalu leo ngā. Maria la. Le lai a fia umaya. Matulanga e a fo e tupe fo ia e alu I tu malo. Le miliona le atoa. Alo no venga la a tula I mai loa se tulanga. E whaale manino. Lo no venga la o wha vai le a tonu e mafuai. Maria la. O whainga whaavai fo I e tātou te o iai. E o le telo isi nā mata mai e teimi o New Zealand. Masanga whaapopo pēr, masanga whaapopo pēr, masanga whaapopo pēr. Ia kiri ai o ngā malu pui puia. Ia tupel malo, mā tiri ai. Ona ami o tonu I whaatinonga o ngā lue whai. Mo I le. Mā tiri ai. Ona fia le tunu nei le umi whatari. Se talu sanga. I sosa mta ngā luenga. I se mea e taun whai. Maria la. Ale winga tonu nā whainga whawai. Maria la. E whawai lunga tu la whono. O le ami o tonu. Mano. Peila e toe koe whafoi mai ia le fionga le ia commemorate po le fionga le ia polea ia po le fionga for the swimming star le o leo. Lewa tau mai mo me tutuila lewa wha maunia lona so linga tu la fono ilo nari o leso na visa.
ia o tasina mea o mātou loa ai, o whaanga se le paua. O tasina mea pe o leo mātou te loa ai, pe o nare e wha mano loa mai ai, ia matulanga lea i le moli maua Sam. E toi foi atu lava i a whai e malanga sesi e vai teimi o tau le teimi sa te te el malo o tau minsta. A whai malanga sesi i whafo wa mele nei a malanga mai tangata mai Samoa e New Zealand po Australia pe ia se fulu wafe tā ratu pe saumanaia. E i se paenga sile toi tupe o tau minsta pe a tau mai whafo. A whai e sili atu se tupe te vea. E whamtala uma le pepa lea? Whamtala uma le pepa lea e sili. Aisha e mel sili aisha. An taulola e fiaso. E mo mia. E tongi e falta il malo. A makuonga i oi. Amerika. I fongo foi al malo fatas. E mātou te o, ai wa uma ona o mai le ia tāpāle tu tongi whaltani malo. Uma e sa ili ia ni potu avano. O le whaltani malo la pitolata il fono, koe kaungo fie. E o le whaltani malo na e a foi. E mātou te o, mātou no foi. Ya, asa wala le afo ile ia le tau o ferkal malo ka un ofie e ongo se lau kala Amerika ile po ile se fulu po e avaku mara ngai ia le selengi kongyai e luala me e fai o le ave o cash, o le whaonga o le afo i o le card. Ia, e masamianga mako ma ave o cash. E ora whanenga la awhai vatsa la ule po. E whikua so ia. E ngongofo ai. E leo se me ka ungofi. E masera pe a whapopo ia i ma me ai. Ia ma mea uma ngofo ai on the way over and the way back. E ova makula ma tsula fele kupe ane. E va kupe fesu. E ta wai la. E ova. E spendel kupe le fafo. Ai ala ai makloso ki silo. Fengo fia. Ele fenka. E afo almena le o falongo ia. Ele te crei al siri. E fa pe fela ngai lo musila. Alonga winga was living a watch out in mele. Maria da. Ma do la pe yo de. Was living o po. E si foi malanga bobo. E que fa que eu lo foi e mawalo me uma e ke lo o Samoa ai le ka ua e ako ma kongo lapis mo ile e o ile si ko inga ngaru mal paelo ke le a kumu mo meo o foi palolo e ma lapis uma le pa el paelo palolo fa manudu atu fisili ma matu fisili aia pe o nganga e fina le mo fisilo so swani I meia matou te tatanu ai matou to tele lungo penga failang ia le na wa tali e tatawana fa amana uma lava pe overtupe tawana fa amana uma mai ia me alu le tupe mai ele ia se me que pole na me ya fa mau uma mai sa o le mele ke lo kwai a fai ese meia que ma fo ia o me fa sot kula fo o ngala ma puai o ngale kusiela maliela wale se me ka te fo o mele ku punge ngai a fai o kali kongu o le ala le fai el fabre o la me ngofo ma kwave
Ave ele kulanga e fai wai. Al mele kupu. Ole makam fai au ngai ele maka upu ia. Ia fucking ole. Le fai ngole. Ole kula fo. O mako le wai. I. E kau o ngā foi. O fai so e ngā mawa po ai. Ole mele rai ku wai mea lako fo e lauri i le a fai sa. Ole la mea wale fai long moria. Ma dia I. O kaliringa, longa winga. O lai e fam kalanga, ala mkua mea nga fafau. I. E mea, o leo nga ia koe mako maleanga. Fai il fam singo. I. A fai la e sao. E le la sa mea e fa la fia ia mori mau. Ioi. Malo. Ia ono fionga o le tu uan fai longa o fo mai tu la fono e fai ngo fia na ma tau lau fa no longo e so swani fo i lango matou ke de o lo mai le kaua le fai matou I fa fo ia e fia malama pe me la fionga te sit o le sila mea ta tia la tu langa le oto a fa pe la sa se tangata mai sa mai New Zealand ini tupe fa penas te tele ai fai sana fam talanga fa pe o tupe na lafo atu e matou I fa fo le oto e mai malatou e fa kanga nga ko nga me la ko nga kamenga Lem fai fai fam kara fa pena. lem fai O wa ke fai alo. Su elo pe o ila le malo ma pa kwai. I la I Al mela la nga e fa ke le nga ka mai me fa pena. I Wa ka vola so su e po fen pa pe la nga malo. I no vinga ma o ma bank accounts Le la rangi ngi. I Ele ai ha se sol kula fongo e le lo ma pa ya yo. Ela songo o sa we Australia. I Ele leva. O fa sala laule. Le fai kionga a somare. Fa sang el malo Australia. O io il pale mia Australia. Ai o Australia kala umongo se vai. Masu e markingo. I E nga makuyanga la fonga nga fai. Dofo il malo Australia. Fai no langu mal fai noi. E le levan kupul merga. A fo mai lo si fonga o so I fo le Australia. Ma o mai o mos. Ala fa solo ma ko lenga le VIP. Ala ka vai a ku le si pulga. E ngai mai ala vai a ka. I Alonga wenga la foi la o pale mia sambo. La vale va piamos. Va con le ulala. E le po che e la ya se si o waku kafi. I O kwa kafi lo ba. Ya. Me fa mole fa maluluak. E ala ma ko fa yal ma ko ngalak. I Kala lo fuspa. Na ole ka kangi mai ne. O saula muri o kala ya. La sole. Nga fa ye lo o fuae. Se tau ile le. Ko fa mal fuspa. O ke le mamake. E su e o fa pea. I Alango o lo akumolo o fuae. Po ile o. Nga le ai le fuspa para sino da. Ala. I Ma ke mai la mo ak ala ko lai lo fuspa. Ya ka lo ka lai lo fuspa. Mo aka
o le alu lo ma anga u loa o mai lo o fu o puala nga e o nga kalai o le o lo fu spau o kapu e lo nga nga o ke akala la su e o papakua su e e fa mai lo le fa malulu malo ka kwele e se yo kala ko ya el mele e ka wo ke le ya ka ulo su e o ka uma langa a su e lo ka uma o la ngorna le o le sefel vale ele o ko ka kaleanga ala mawale makalie mo mafau ele I ko so marele wo so ngai lo nga mafau lo nga matu ya me ele ko fa ali yo matu e si le ku le sefe lo wola lo ma do ya o le winga nga lo kala le fa ya ele ma se me e ki konga ngai fu ngi me pe fa la ki a mi konga ya la ki lo ko tanga a mi tonu ma va tu pe fa ya me ton fa fa makai per malo fa makai fa pui se si pe a le fa ya me sa o ia me mo amoria e makanga yo ya amoria amoria foi lá o se tangata se foi lá wala ngai e fakulanga sala o le me malo ya o le la tu ma to fisidi pe fingane kairo ye pe te fiatali lo fion te sidi wan mele ma tu fa longo ai pe foringa mai wan lua vaenga o le fast e se vaenga fiambe e se vaenga laudi le foi wa mo foi a famtalanga fa sala tu fa le o le leila le o kamai e ko ro ke mingi an me so fa longo ai e ele SNTP e ele tau tua e ele fast e ele tu to tasiton an melo vaenga le pe e se la vaenga ke le lo o le vaenga laudi ma le vaenga te mai tai palemia fa mata a tupu se me fa pelo fion te sidi wale mato I lo o ele na fa sa moale upule an opposition o le tuangai na winga te mai tai pale mia ma la to itu ma la wa fionga ma le tuangai la ka we ka o le si vaenga o le ku keke ola o le ku keke vale la ko ngai ai o ke le o te le koinina le upu. Ya, le upu ana na o whalongo toina le tofilau nga whaupua le upu lea o se upu ka uke. Maria la. O kona tofi o le mkua ko wha mamau. Maria da. Le matai wa levan whai upu. E mantua foi o le whalupenga o tofilau, fio maila o whionga tofilau. E iva I ai ngol malito. Maria da. E sua fale to filau. E iva I ai ngol malito. O ia la na falongo na fa upuina le ai le wa. Ya. Pena le te se tu le fa me fina le ta fatolu e tu fa kawangai. Le na fa le wina. Na fali so tau fil tulanga lea. O le winga saona le ngai ele o sei tu te. Ale tu ya ngai al malo. Maria da. Tulanga foi la ele fa pe o lua pe tolu I tu. Ele me fai on la televande so tau fi. Maria da. Maria da. O tele o malma fo ia o ele tulanga le ele malo tonu lava o le lato va fe mai il cabinet mo entende ele ola ia se matou mo entende tulanga ia fa
ai tuanga I mo meo malo so fatas. E o teimi la mato whawhenga iai malo so fatas. Awa ai ma kupua. Ea sa iai le toina le matautia wefa. O mata wefa. O le stoina le e pei o se tangata le malosi nan whauwhautua I ato whilau. Maria da. Tata o ina. Sa pule aonga. E vai pouli. Te lea lo le malamalama. E porkiki. Ia. Ai strata tau sa fia tele. E tala no fo ia le tuangai. Fia kalango wa strata ho ile a kalango. Ia suala to. Ia melana matu te lo ile ia fo I ko ngambe. E sau ia elane lesi tala no ala ku pu kalango ia we fa alue fa ia va o ia to filau attack mai va ai le mele ai me foi ba nga va ai fa ia we fa alu fa ia ko filau attack mai ku pu le mele e fa pengal fi kuya ia a olola ngo le mago kai ia tua kulolanga ia ko filau o le ngai lo uma be ia ka fa ia ko ko filau lo la marco lo ko filau lo la marco lo le o nana matu lo ai le bele le tu foi le o tu fa pea e tu fa taximo meo o vai nga SS e malo si fikuya Maria da. Fe maso tala. E aolola ile afo. Wala kamai le palok. Wakapi. O ko fo ya le. Ale vai nga lato e lato vai nga ko fikawa. E na paule mele so fatasiai. Ole ino mai a te au mala sia matova. Tongu da. E pa wala le mele e a fo e mafuai le mapopo. Ole ika mala ingo mai a ka fonto la wofo. O le ala ia ma si vai nga ko ikiki le ile langa mea so aku ia la ko. Afa pera e ia le la ngona ta wa fo il matunga luenga le fai va tu pe matu manatu I me fai un fai al tu langa le we el ta tu pa que le fale tonu le ya Maria da. Mo sina famtala pupu o le keleo o le talo tamu poposala wa kuleske tos e le taimi a matu iai a o minstai ia sala pinaki e ala le mele wa ne talo na o atu ia lau le ai ma se meo ko fi le se talo wa al popo le fo focus ia ai o le minga nga le SS me ave ia vai ngal famoso Maria da.
Malo. Ono si o mato ape si di fuina le in case ke wa oso mal vai aso le wa malepe va nga de. Ya ale wo yesinga maramanga fo yo mako game le tunu e ka penga e fo vai le se me fa ngofia ya mele wo tupu mai ya e lava lai dem fa ina tala no dunga e a le wo mato mol mawina me wo tupu mai le le mo sho tatu wo tunu a me se le tau le le yo tatu malo ya in case le te wo tupu mai on mato na fa tu langa ala winga ala ya le tu le malo ya male tu ngai male tu la keke ya e tawale me kawe ya mato pawanga me kawe ya mato olfa yo mato me fa tu ngai e con me pelako anona ma ya mato me fa tu ngai ol fe loai pel makom ulu wa fu yo ulu e whakungai e lengi ave whawhai ai ma tū tala noa ia ma tala noa fwoi wa leo alu mo meo fontanga komiti o palmene ia al mato fwoi tapi al mato komiti o tupe ia la upuale whai ave whautuanga le lei i le malo la fale kongu le malo fale kongu maka ku fama ma dia da o tele pole ala o io la fa bombo e mato me e fa na do la ma popo mato vai ma ma talo le tua mangalo mai fu ni mato fale ton e ma so ni mai e mato ma fu nga vai e ma ve fo il mato fa stai e le tulanga o le pa ngai no mato trat ma dia da e fatti no elo no sinangalo e tu sai mal musum lilo e mato ma fu ma dia ma che le fai in netto con vuoi sei già pipì dia la ma do le tulanga al mato va e fai me e pe o le rapa o mea e le lei mo la tu o la le tavla e lei fo il bosso vai lo wenga mato walo pe mato avel fautua e mele le ai lo tato wotno ma dia da o Paulo Masovai e o foi a tuila e foi mato fa malo e pulenga malo tuila e matalo foi mo ngalu e fatas o a me so ni mai ai o volta fia ma dia da a voi messo sono e tuoi tato io o tato ai ngau malama tum vuoi tu là ma dia da e pa wala le me ma fata we mato ya o ne meo o malo o le tua na te ule o mena ma dia da e la somato malatu nambia o mea e finalo le tue fai e le ai am se tato tafia ma dia da e o le tulanga na al mato taf ai mangai am kaupiko ke la ngapi es el mangai am le roto o pueto te la me lo mai ma do ma tutto fai fuori e tali mali e al mato poleta mi fattawa e coi fa fo io sa molto ma dia da ma dia da la potere la fo il fa Italia e tu malo fini mai la tu su
e so ia le o fa lo toleanga e tangata ma dia da o le vaenga le o le vaenga le le tulanga lana le foi lau te matawinai o le tau le tio tau te awa manongi ma dia da i mei e whatupu vevesi whatupu e istangat Ariera. Wena la o tofisili e au mai o tofisili e maua mai e manatu whaalia o le tātou atunu ma dia da e whao tupu ai le vevesi e o lau la lau mai e lua le tio e mafuanga ma ai o lua fisili e la fuma ona e sosfani to ngā luenga o le whamanino ma whamatala ia mafuanga o le mea ma le mea Ariera. ia o whai lale tua se taus ma dia da o la o mama na tu tangata au mai ma dia da lapo matea mātou te tomu whai e tali atu iai. ma dia da Ai pauana o le mea o le tūlanga fo ia ia tea. Waka makua. O le mea tau ia tea. E toi wha fo ia le parliamente, i le mātanga ofisi Mariela. ma dia da o tātou tū ma tātou wanga i whanua. E le lifa i le whakalie. I le sua whatamari. Ariela. e Lala foi nana watoia upu lava yasu. El que le alfa kalie. Io. Alfa kalie. Lele wa winga na tu la fale. Ai kai Te foi. fo wa pa na ki na lo ses. Ole tu la ta na e fatala no. Tata fia tala no atu i lupa. Ia ma o tali fia atu e nai alo mata upu fo i le au mai. E pe ako mai. ma ia O kali ako kwaku. E te so swani a te ulua e luanga alwa. tai da E mea. E mantua ua fast fulu tasi tausanga. Fast fulu tasi tausanga talo no avea ma whaipure. ma dia da A ulara ka umile e nge ko. Pito umile e nge. Sulu walu tausanga o minstau tupe. A foi a fia tausanga ia no to e fatasi ai le tofi pale mia ma le tupe. Lua sulu lua tausanga ma le valu masina le sa auto o ai le tofi pale mia. Ariela. Ia. E leo te puna te. ma dia da Te mi umi. Ma e lave ma ta upu. Sa matu tango fiei. Whaftai fo i no fo inga. A minsta sa ia ia so tuanai. I rato fo i sao. Fatasi e mo fie me. Ia whape fo i malauli. Iskai pupu le sa matu ngalu ea. E sa matu murmurta iala mo me good governance principles. Ariela. Ta iala o mele. La mam lama le e fi me. Mam lama le fo e lau. E pawana o semtau. Ava tua semtau putonu e fale le. Ia o te malosi ala o tonu e fai. Ele talwhengai. Ele talwhengai. ma dia da
Ai ngai me fa penga a ele va ver. E fai il mista. Le tulagalana e tau te le ai le lo matala e tulangai ma fo na e tau te le ai le a o le fai o sei unga e se mata upo ngonga e ta pa le lipotia le al tupe na dia la tu tau fi e se mata upo pe se mata upo matia le kapenet le malo e tulanga totope ma dia se mata upo a fil si manga e tapa fo le vai ngo si manga e to e mai se ripoti ese ma se mata upo le minister ma dia ya e mai la lo yo seli tulanga le ngatasi ma tu la fono le tu a le faia se unga e mo mua ta pali ma dia e sonia ele fa se fa io fa ina io tonu masa o I foina e maua I ma le minister se mata pule na o minister bla ele tal se mai ma dia o faina pa vai na tatu sawa ya sotona ya tere taimi na fa ngai pa le pia ya sotona ya le malos ya fa malolo ya mitsta tere kai mi ang fa le kongo le miska malolo na al pauna le fainga disciplinary miska e pe vola tato una capi tato tilo atu il manu Samoa ka makamaya ka longa polo pau e o maka longa e ka lo o pau apol anala ta umai ai o tato a makwale ma se tisi alona wen te lea nga lo nga sa tau fai ele el coach tulangalan ai mata wina la Brian kamakia nga vakwe Brian ima kamaki kako uma ka ofi kamakia mai fafo o vakwe Brian e leuska diela le mela nga ngor coach nga vai a kwa o pe o fia poco querer que me que o leuska e fai le chau sau lo malpe e uska ya al ka fi lo wo e de fakar al sanka alo ala vai a kwa fale ko di al melanga e ko kama e lo isi kama ka vai o foi isi kama ka lo la ke lo le ya al mele mo ina de melanga awala nga o lo kai mia o le wo le coach a ko le le pule fin finiele o le kulanga ia la o le o ia le fa tonunga le committee fini le au e malo le e malo e samo ya ale tulanga la le winga la le tau pule e tonu le au po tonu le malo po sos para por to e ia le perue e afo e sau el kaka ma dia da e kai e kawai ia discipline ia le afo el la afo ma dia da ya ma do ya o te loe le la tu de mato pesidi moli la fion te le tau tali mai foli mato pesidi moli ai mo moli fo mi fama wina le molanga le tua le tatu fata tanuanga
ia whapenaon whaftai atu lau whionga te sili. Ia polo whionga fo i le sifi o Papua, ia whaangal whawhaangal mamaru le tunu, ia i lo teimi whawanoa mo mātou, a meise ta maam tina tumi whawhengai ngalo whalongolongo a tātou whaasoa i lalo tanie. Ia le nganga nā pia na e tāua, ia al mātou sili muli lau whionga te sili, ia manuia lava ia le lauinga le unga o le apili de vaiaso lea pe a uiai, ta talo tu fo i mo le apili, ia tu langa fo ina iai, ia lo fungia le tua, ia lana ami o tonu i whapena o na ufi ai me o malava, ia maua se file mōr tātu atu nuu, ia tu langa sa vivesi ai, al matam sidi muni. Nā alo wawa ai, wa radio tōm wa leo toi lua tau sanga whaniwhai ngā pārota. Tu mau pia me ia sa e whamatala ina ma tu langa me ia nito toe mai le lapa e inga. Wa labaro malosi e koe unga iei le mea wanman vio sa mo. Ma wha uma mai ei e lau fionga le tātou polo kalame lau fionga le taita sili, polo fionga foi le sifi o Papua New Guinea. Olha só kilo mai haka. Mano mi ali. Era não sei se é o Lau vai atu a matalio. Olha só kilo mai haka. Boto fa mana. Manga ko e o pele. Ele sa ole. Olha só ole roko. Ale. El fastel la tua. Maria la. Awai e matuafo ole ai ka oko ia o pokavika e ke fiku su fulu rota usanga ali la a makalo nga faluke baile a ngango fa fikau e alo fa mia ele tu ole ai ele leilo o lo so fu maloloi to wala le mea le talo fa fitai le tu le aso ma le aso il malosi mo pe ale tu la ngale ale avo o te penatu e fai palo le suia e Maria da nga yo inga fai chapipi tai da alua le mantua motele tau sanga o ta ele chapipi i el malo walama le la fo ile va Maria da la va mai le tua tango fia so sentau Maria da o te fafte fo ya o i sui o matuvanga e le finau o le whamasinonga fo i lea e whai nei o le pili al fonftalai salo se tu le lei lea Maria da o le toe pili e toe wha malama ai e le matoloia ni si o matau pula e whai asi lo loto o matau pu ia tango fia o te whaftai la o toe pili a wa whalongongo se si le unga na whai e sawa le unga le amtanga e negative Maria da toe manatu e sawa le amtanga faalia al famsitsini ele awai ele manatu na watu le loia ele awai le manatu ele awai le manatu ele awai le manatu ele awai ele manatu o mela watu e tasi alvai uma o mafai ai Maria la Aqui eu só vai uma maca malo. Te la ngona foi lá. O mata o puia sa faalia ele a foi ele. Famsin si. O te la ngona inale a wala mai ai le. E to e pilia le. Al fonftala.
Mo ilele. Mo ilele. O le whawhetai la ale loi. Wa pin. Wa le la toi sa u toi pa mamlama toi fa mamlama matiri. E le wing of no ngane fa. dia la. Dia. Ai la le vai ngal ba pekpe. Ah. O le ale mo le pekpe. Al fa malolonga bobo. E mantua voi la al fa malolonga bobo. Na fai il tato fam sitsini le io. Ma le unga e si sele le mea na fa malolo e maua. Le ala na mafua le mato e fo il palme. A iela ma le siana foi taure na e lafo pel palme ne tilo i toi ngā sala tal whenai. Pela ua watu nei, toi awalai roa koe whake anga o maua. E le palmene taluai la le vaenga le al fwoi upu. Siu. Sawa i loa ma le whaapunga. O le ato e whaawawai matutongi amata mai laso na whai le whaiunga. Le whaiunga le. Whaiunga le ale. A whapewhere anga i kua le ongo masu. Maria la. Maria. A whaina se le whaiunga i kua le ongo masinga. E kaulang koe fo i ale le matutongi sa mai tue amata mai. Kasi lang nga vaenga o lea e. E a fo i le salo kia ngei whamasuna. Le ala e whaila sina lo loto ta upule. Wakilenga lo loko wale au wale o manatu ia sa whalina i le whamisnongo leo koto e pi. Ia. E whaisina baloste. Nā lea sa avea o ile tūlanga o le whawai ai talo ia el palme. Maria. So whaia mi unu. Aki kilo el whawai. Le la e whaisino mafo mea tala noina i la Australia. Te le lo voi la pe ma fai e whamsino ni sau lewa e aso pe mo mia sin tai mi umi. E koe kilo lo loko i ai. Alo whaftaile na ua koe langa e whamstalaile matai. Le la koe whamamingo a kinem kau kuia. Mo le anga i lumana. Ia manino ai ia whamstalai lumana. Pare mene umma lumana. Maria la. Ele se mea market pole mau. Half-tight. Wale mea ili finangalo o le ala ia masi mangaku po ilo ia. Ia masi mapu pole ia mea pisa. Alpawale mea. Ande ale inaunga ele mea mato teritoni e whalkula kono le saka mato. O male ola ele tulanga masani ai Samoa. Por se sao kalia pea. I lunga le mawhera Ioi. Ole mato vaenga il malo. Mele ole kere ngā se ta upola tumune. E ki ngā se whai unga ua whai. Ai ele manatu ia ka ki whapea matanga fo i toi langa. Ioi. O nāru se ia le ole malo.
ini fai unga le sa tu mai la le mato malat o mato tangata yai ma fo fau mole anga ilumana ele ma fai o mato tadi es me fatea dia ma ole lapta inga ho le palmene umala anga ya tu ele malo e tu mai au le tofo ina le tofa ele tomayo o tangata ni o atu tono il palmene o tata io sama au le mama ya ile malatu ele anga esel tu langa le we sama wa o ino sama ma dia da wa o ino sama eu foi lá e lá o passando lá foi baixo lá ele maloni sila e sila yo na toi fa foi mai a siksa ni ka uma fa ngau i Samoa ma dia da ele fai va anga kua mala to fana e siksa ni sila uma ma dia da e tu sai mal tu la fono mal fa masno ngalen fai la fi sila rua ai te i wa mai New Zealand la fi sila family ai tato e te ia fi sila ele la fa kingo la fi sila o le ango mo o le venga mal fa le venga tato io ele fa ku bunga ngai pe pa ua a le ia ka ko ma dia da ka ko la ngal ta kula o e lava fana nau e tu ato le fi se la faiva mala to fana o siki sengi ni fina ma dia da fai la ku siki sengi pe a ngau ya mo ngofo ni sila pe a fil ya matina e ai a o e la men no fo chamo ya ku ya la kol malo e fa ma dia da ai Filipina tata fa ngai lo le mele ku ole le anga yo le mele ku ka fai ka mo ine de mio fa yo ngai ko inga avanga ngi me po singa bisa fa pa se fu li makausa awa ka ofi ala e va ai fa no ale o fi ko sa ole ele ko fa valea New Zealand Australia ka ko mo ine de ole ka tua o me la tua o mo ine de waka mai foi pe o la ko mo ine de ele ko wai on ko fa se me ka ko mo e fa ya la le va faire loi el tato malo ni sila wa tulang masani ai ka kawa nga maku sa ve wa ku mele ko fa fo ile e tua au mai siksengi o tangata ni sila pa wal mel avel pe fanga mo ine wa mai rol siksek ai molato e fio no fo mau ni chi ya le voi la to e tala no tuai le fatto a fatto tala to na fin malo yo lo ko ni sila mauskali mo e ko e unga il ka upule o kala ngo o me o nge kala ngo ko fai pule mo ine de e ko unga il ka upu al kai minge ka unga maka ko unga ya e mai mako kere malolo ora mako pese kai ao le uli le fiafi me o mai pele ya ila ko e ngo fo sa mo fa el malo ya
Mange e whasinga me whai, wale kako karangonga. Alo lava. I. Malo e te leang e kou le kio. Ia. Le la pese leva eso. I. Eo e, pa te ngā fo i ma Samoa lai Australia. I. Whaitang e mau kou i New Zealand. I. E watuai e nai tō matua ma Mo nai i. tō tua. Wale me whainga o ako o koe ngā mea whaase e ia al malo New Zealand whai mai a kako. Mo i de. Ia. Ia. Tulanga na. Ia. Ia, alo lava whaastai lau fionga tai siri. Ma ia fo ilo wa fiafi whaasoi fua ia. So foi ela o fionga le sifio Papua New Guinea. Ua toe vanu minute o na tāle o le itulai fitu i sini au se tālia. Tato por kalame na ma le fionga tai siri. Mo li wha malo, ma le whaaftai on sa i le malo se tato watunu. Mo i le. Ia ai, mai kia mai sevi inga o le atuai. To vai fo i tato aftanga ma le fionga i le tai siri. Ia, tato savali vali atu, tato titi se alpe o na masaniai. Mota walia, lai se leila i Australia. Le tamali i Samoa i atu pai o le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga se leni. Ai tua fo i ai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pe a whai o iai se lao lo whanua. Te lena na fesosoani na te siaki ina ai. Se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iai fo i le au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo ananu. E tusile o ko o whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā aluane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa a wa tātia. Tōtonga umo le ngā luenga. Le aise uru ti ngā wafa o ngā Samoa. Le se leni o le ngā luenga. Mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo. Soa
ole aba mamata u ile mata I sautu ila e pasa ile leo manui ana e o oile pa ababa u Yesu amana fa wafa afeta I uafa amalo ila upune fa aso awa malie mata wa malie ole luto awa wale mata ile sata wale tu umama uolo uolo fa a ole afo I uato e fa ailo amaya sei Faustina Hey, papi, se I pati mapo ile fa ai ai le atua malo e ala ile fa au ngai na olana a pose tolo ua outou fai ala va mea sili sili ina I vi I ai lo tatou ali e ala ile soifua o foina atu malele ka afiti Le tuai e ale tangatanga sala ua na fuai Ona tu mau pe alo ala famosa no wa faafetai Aua ua le nata ile sata no male tu uma mau olo olo fa a ole a fo I ua toe fa ailo a Maria sei Faustina Yesu amana fa wafa afeta I uafa amalo ila upule fa aso wa malie mata wa malie ole luto awa wale mata ile sata no male tu umama olo olo fa a ole afo I uato e fa ailo a Maria sei Faustina a ole afo I uato e fa ailo a Maria sei Faustina Toe tasiri minute ona tale o le itu la fitu isini au se talia. Malo lava le mafuta mai le mamalo so tato watunu ile nei fo itu la o le fiafi tato po kalame a o tato tele ianga iatu le tato titi se al malosi ia o le taimi nei o aso soifua ma aso fa e ndonga ina le mamalo so tato watunu. Pe ona masani ai fo mas pe ona masani ai fo ia tato po kalame I masina taitas ia mo le mamalu o le atunu usa soifua mai le aso mua mua o Novema ia se ia o mai I le se ia o mai le aso murimuri o le aso tofi o le neiva iaso ia whamanuia le atua I tō aso soifua ia lua tato aso soifua lea wa taunu mai tato po kalame nei ia o le aso soifua o le whetalainga ia whale tangoai Farani Swan ua fitu sifulu ma le lua ia tausanga o le soifua o le toina ia whapea fo I le afionga ia sawa inaia puni puao sabalinga I mafuta mai I Aukilani ia whapea fo I ma sala I lua I savai ono sifulu ma le fitu tausanga o le soifua ia o te taritonu fo I to tele nisi o le mamalo le atunu na soifua mai nei masina o Novema ia ai e lo maua I le tatou polkarame a o le anganga whaaloalo ia e wha Teiloa I atu fo I mo o tau uma ma wha mani atu mo tau waso soifua ma so wha ilonga ina whai ailo leo e mori atu ai wha manuianga ma lo lava le soifua manuia ma lo fo I ma wha fetai I le atua ona o le soifua ma le wha opopoina pea o tausanga o le soifua o tau uma lava le malo tatou atunu na soifua mai nei masina ia sanga wha manuia le atua ma wha opopoina pea ni tausanga se tele tau te soifua ai pea ma
whaonga ai o tau soifua, ia mō tautua ai fo'i na i tau ainga whanau, ia e mei se fo'i le tautua ino le tātou atu no. Whaamanuia le atua mo o tau uma, maua fo'i le malosi mai le atua, ia awa fo'i ngā ruenga tiute mawhaiva e pei una masani ai. Ai mei se fo'i la tau uma lava o ena, tu whatasia li sakala meta o whaipoiponga, i le nei whaiunga o nei vai yaso. Ia whaamanuia tele le atua ia te o tau i tau a inga tau a mata. Ia fua tele le niu, ma ia maua le whea lufani ia te o tau. Tau te mafu tai pea ma. Tau a mata aina i o tau a inga, ia e aua le whaia mareita. Ia e mei se fo i la tau whailunga ina le tu whatasia i sakala meta o le whaipoiponga. Ia pole a lava le umin, whati ngā ilesi. Ia malo lava le ono sai. Whaamanuia le atua mo o tau uma. O tau maua fo'i se ainga fia, ma se ainga fia alfani. I de alofa mai o le atua. Ma te fia la, ma te pepese atu. I le pese o le whaamanianga o le tawasa soifua. Ia, o na tāma i lea se le insini o se pese. Ia mo i la tau uma lava. Ia o e wa whailonga ina aso fia nei vai aso. Ma nei fo'i. Ma sino November tole fo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana, manuia toa sofana, manuia toa sofana. Fa manuia le tua. Manuia te hip hip. Hey. Manuia te le aso soifua le mamano le atunu, mai le masino November. Ia e mei se lava le whetalenga ia whale tangoa i Ferrani Swan, fitus fuluma le lua tausanga, me se fo i le fionga ia sava inaya, puni puao, sava inaya, sava linga, ono se fuluma le fitu tausanga o lona soifua, whaamanuia te lele atua mo o tau uma. Ia e mei se fo i la tau tu whatasia i le sakala meta o le whaipoiponga, ia o le pese lea mo o tau, ma ia whaamanuia le atua ia te o tau uma. Ole tana le
Iva meno te ua te ai nei le tu lai fitu I Sydney au se talia. Ia manuia aso soifua le malo le atunu. Ia ai mei se fo I o aso whailonga ina. Pese saunia I le au whai pese katoliko mai taufusi. Peo no tau sila ma mai moa mai ai. Talua I lea ua mafuta mai le. Tato titi se almalosi. Le fetalenga I le fonga mua le mai maunga. Le tō wha talo. Talenga I atuna I matia. Lau tō wha fotu o Samoa. Le fetalenga I awa elua. Lau tō wha fiu. Fetalenga ni awa mua. Fetalenga fo I a le ofo. Ia au le au tau matawa tato titi se almalosi. Awa le wha la wiloa ino ana au nanga SS. E ono nga waa ma wha manuia ina ile mamano so tato watu nuu. Le ngata ia I tato I ono lalampapa au I Australia ma atunu I whafo. Ia au Samoa fo'i. Ia malitele lava o isi ana au nanga le asa unoa lava ia ma fitalai ia le fitalenga ia mutalo. E ala le I le tulu yo paleni o na ia inga I Samoa. Lua se furu talanga I lunga I le telefonia titisa. Ma ua wha manuia ngai pei ona. Whaafonga ia mutalo le tele wa sa. A o le anganga whaanoalo e whaafeiloa I lau fitalenga mutalo. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo le folawi langi ma lo le tautua atu nuu mo le talo. Ia e meise lava le tautua I le atua. E ala I le kalesia o ala atua I le tapua inga. A lau fitalenga ma le tausi mo le talo. Ia ma lo le soifua manuia I lau pionga le tautala. A lau sunga I ngu. Tai lava. Ia wale ainga sa mali toa. Le fowa mai ona e. Ia le ulau niu, ai mesi foi la matanga o le tātou pukalame I le ne. Fiafi whataro pati foi le pionga le tapau pasina tuku. Ia le pionga ia to le foa, pa ia lo le vase lua. Ia le tātou nunga le ne fiafi pa ilo leo pa I masui o le tātou kulenga, ma le tātou kampania le tete sao. Ia mātou te whataro pati foi ma malu o su tātou tunu. Ia la ia I to anga mawhana, ma ta oto whaangalo le pati o sa, ma whaingasa moa. Ia o paia ma mamalu o uma o na tanu o na mga lafu. Ia o paia foi ma mamalu o mai o na kusikusi o na pausa. Ia o mātania le no kuatula. Ia o Samoa ua uma na tofi wa ta oto ao se alo. Ia o na saa ma whainga. Ia mo moina mātou whatara patu. Paia lava I ainga mo lātou tamata mo foi mo lātou ainga. Leu so ngā pule matumua I tu au ma lātou a ainga I le tai ia ma le vāo ko. Tifa pe foi tātou motu sae. Le fala le se tu tuila mamanua ya sua mal vai penua fo mai tulangi sa ole ma sale mo tu ma la taua ma la ni sa lua ya pa pe fo le mo sa ya wa to ma li pantui ya ma la le pa ile la na mtasi mtamba no tele ya o sa ta pule na o si o tato tu no ya mata mai le mtafanua se pa ia le si o penua ya ve fo le nei ava no ma tu pa ta lo pa tuai wa ma tuale tu sa ma pa inga tu tato tu no pa io le whainga ruenga tofia le tua. O lau pa pale turuia ma whatuna paulia I so se kue fia o Samoa, me se poi tu tono Australia me New Zealand, ma so se vaenga o le kelope lo maua mai ai I al tātou pokalame. Ia ma lolso I fuamanuia, kai tonu poi lewa mai ana mo mori tarusanga, ia I le nei aso, tātou watapuia ma tsisire se inga ia toni manu, ia wasi o tātou tunu o Samoa. Whataro patu I tamamti na mātua, pa io se tātou tunu malolo vase lua. Malo se fo manuia nei te no le fiafi malanga palo. Malo fo se fo malangi mama I le talenga mutalo por le talenga foi leofo, ia por le talenga for le fonga mua, I le vai maunga, ia por le talenga for le ava mua. Leo fa fonga le mamalo le tunu I lo fa taro fa masani, ia wa o foi o onga o tulanga o fa lo alo I yaso fa pene e ala I lo fa taro fa lo ia mai lunga I le anga nu. Wa foi whaafunga anga o tamā, ma tina mātua, me se foi tolu whaitawina, ma tu whaao le atunu o whaafunga atu mo talo, ma lor whai o whaiva. Ia wa mali e lewa mātua I lo whaatarofa mai, wa atoa foi ia Samoa I lo whaatarofa, ia whaftai te le lava. Ia tūlanga foi o matusili a mata, wa mai lo whatalenga mo talo nei I tūlao le afi po I Samoa. Whaftai to le wha, ia lo manuia pele, loko malanga le leo le tua. Ia, le koua whaasolo lava I ngā nuenga, ia pia o pai ungo I tausanga, ia le koua mata o le whata oto poi pai
ia o tapenanga ia o pai ua foi o au manga luenga ma langa whaaloalo. Wa mai tatou whale vai maunga, vevela, timunga. Ia, o le sa maua nei timunga ana nei le au, ia ae pe o le vai aso lente atu nei, ia se ia teimi sa pa ua timunga, ia aro so longa le le amea uma, ia o lo manuia po tatou whale vai maunga, ia o te le au whalave lave, ia a ua sa uni to te le wa onga o pai unga o le tausanga le wa mata pa ta oto ya nisi o launga tong ia ai o lo pa tolo mai lava sa elsa o pai ia nai lauli ia fa solo mai ko i nisi ko yo no alto te lo tama fa nau a si o ka te pa vai maunga le na fa u naki de la mua ile e ka le tsi i manua ia ma tu le manua pa ia pa ia si tum mole o le fa vai maunga sai ai ia ele ngata inisio o le no i pangali ia wailele ia se pasolo mai po i pantoia ia pe o le tulanga le na le sa mata ia alo manuia me uma o le aso sulu lima o te sema ia le ua po we sa ile fa le mata le ale malai la kapia le ulale ia da tu ni waiala ia wa mantu ko yo la kapia ia na ta wa waiala ia ai ta alu mai to telo le tu ia o le asu ki mala na le wa mata pena ia a nisi foi le sa malanga tu ele au foi la ta to i Solomon ia la na foi mai nei va ga ale na malanga tu na filisi va ia mo ta tu ta longa le i Solomon ta longa pasifika alo manuia me uma vane fa fonga si ta tu no malo ia le fa fonga tu ia matone le fa le vai monga ia le wa fetalai multaro lo o ke ia me uma e ta to faro lo o ke ia me uma ia ta to falo loa o le mele o nei wa ta pai ele o alu ta mala ia falo loa ta to falo monga ia mata mai lava ina uti ta to falo loa frankis pa solo mai lava il ke falo loa el ta to falo loa ia ale sula ia pa ese wili ia i po i vailele o sai to ngali o le tongo ia o le fishing chips le nai manga tolu na le sunga le tinaya pa ia te watina ina le manga tolu tasil na fale ia o le fishing chips e man tu po ia va pa ngota sunga le tawa na ina ia tu mo ta va e o ke loa ia ese ko ia le spile fa ina ia tasila na va ia pa solo me sula o kwe o lin ia ma minus ia mo tato palau vela ile tia wan patasi foi la mamea ai e mata pena ia o le tulanga le na o le ia ile ia to tele o tangata na naki to le po so tangata mai tuila ma wai ia io amata no mai ia ta fa mai se tato tulu le ala na mata wina telo pale inga e tara fatai o tato vai monga ia me se taulango pia ma la fa alo Malo lava, ia le mesidia na maua lava nai nius ma tato fale vai maunga le fatatanoina le tato titi sao malosi. E sisi me te mana te fetalai multalo e tate leo le tapo kalame? Faftai tole foa, ia ia mane alofa e lofa atu i tele tua noa le tato wa o pisa ia mesi foli nisi o po kalame. Ia manatu la su tonu ia lau el po il tato kalame malanga whaaloalo. Ia whaftai lawa multalo. Ia, nā tā amata mai ia, po ai wa whamanueina ni nei a fiafi, ia, po ai foi wa laki, ia, po ai foi wa le laki. Whaftai tōna fōa, ia, mane whaponganga tiu tātou tunu o tātou pukalame o le promotion ne ua whanga solo. Ia, ia senta, le neki te masi, lona winga vea oe pai ma senta, ia, alea wa whanga solo o tātou promotion. Wa ia inga o tātou promotion no whanga solo le teimi le nei, e tauna top up mai le lua suta la Australia, o le lua suta la New Zealand, i le telefoni ki tau, ia o nanga vale tātou sei, ia pe lapo mai fo ia le se leni e lua suta la Australia pe silia, ia mo New Zealand foi, ia il tātou telefoni ki tau le atu pautupe, ia o nanga vale tātou sei, o sei le whanga solo le teimi le nei, a pai le manu malo ia e tolu ia tātou pailonga ta ilima se lauta la Australia mo tātou lo alala manopia i Australia pa pe po ia tātou New Zealand tolu foi ta ilima se lauta la New Zealand a le temi ala manu malo e tangata le na lako mai lau tupe i nei Samoa
ia maua le 5 selau tālā Australia a le senta po tangata le la po matu ai toi mo po le 5 selau tālā Samoa al tangata le nei no winga e pe au po ia le tunu le tasile tanto pomos ia e tau fai manuia uma ia vai ngai lua o le tato wisautra le maua mai o le vai aso na tona nei ia o listanto fai longa le e o tonga ma Vanuatu ia ai o le tala fia o le wa o tonga ma Papua ia le wa manu malo ia se tasi o le tunu ia i tato Australia o le numera o le top up le sa mai o le numera Australia le ilu o tato lisi o le ono whālua fitu lua fitu ono lima iwa tolu o le ono whā lua fitu lua fitu ono lima iwa tolu ia o le numera la na Australia a le numera Samoa le sa lako mai ai le top up o le fitu tolu lima tasi fitu iwa whā fitu tolu lima tasi fitu iwa whā e lawa manu malo le lima te lau tāla Australia e al tatu sui Australia maua po le 5 te lau tāla a le numera lea isa nei o tatu utila o tonga Vanuatu le manu malo ai i nisi o tatu tai 5 te lau ia ai to tasi po ila le sui o tatu tunu le wa manu malo ia o le lana o mai le top up ia e pakta le wa mo mai le swapa o le wa manu malo o kei anai tonight ya ole ko lea le mo mai lunga tatu lisi ya ale numero Samoa le na la fo mai le tatu tupe ya le topa o le fitu tolu fitu lu atasfa tolu fitu tolu fitu lu atasfa tolu ya po la manu malo 5 se la tala ni sila ya manu malo ko le siva po tatu le Samoa 5 se la tala ya o tal que fiera toda ko tasi mai ni tasi mai Australia ia ua whakataile tua le ai maua ia manuia mo su tātu tunu malanga whālolo Maro lava ia me sili lava lai maua le maro New Zealand maua whale maro mato ni Australia whakatai mutalo ia o le tā se atu loa le tātou koe le masani whamole mutalo whakatai to le poa ia o le upa solo ia le mato po mose po i Samonei ia e o le whataua lea ia avea oe ia po se tasi o lo wahinga ia pai masenta o le tūlanga la lea iai mantua ko ia alu senta to le poa e alu matukutufa ia mea lofa ia ele na o mea lofa ia a o se ngaluenga sosoani to se ngaluenga po ile te tautua i lo wahinga ia pe te sosoani lo wahinga o le lava le tautua ia le tasi lana vaenga taua ia pai na paso tatu tanga te papena po ilale tatu titu sa ia la upa tongo ia le matua pala unoa le na ia mauai atu patasi ia se leni la pavano ia se la wafeta la to le ko se la wafeta la ia o le la paso lo ia le tatu pala unoa le na ia maua le ticket malanga fuat wai I papo ia maua ma cash price no ingal pai longa tupe to se lau 5 se lau ma le afeta la ia ma le voucher ia thank you se do se lau 5 sepulu ia maua tablets Samsung ia o vouchers I le new pharmacy o tano vouchers o Salitonga ia o le family buffet meal le lava o ta ia ma telefoni le foi maua I telefoni ia o tatu se ila le na ia o le fanga solo I le terminate o le tulanga ko le paiona e manu malo I Samoa yo fa tau le ole o sublima tala o le plan le inunga le tato app o le mai ki sa e faila na fa tau le sublima tala ia ona ya nga va ile tato seina fa pe foi le te fa nga ina telefoni postpaid fa yo le va ven tongi lo pi I do ton o le lusu tasias ia e maua foi lo va no ia fa pe foi la le ai tu tongi mo la internet foi le fa nga ina le pale ia pe to fa pima connect la TV ia fa pe na foi le atu pa tupe a ova tu ma sublima tala ia se tupe ia po e tu tonu pe tala mai ia e anga va ala tatu se man tu te leo se leni to le fo o le tele le now interest pa te ina atu lima tala no winga spuru lima interest
ia man tua la tene ala o vanoa ia fa ia tatu sei fa ia tatu sei le na le wa fa nga solo ile terminate il tatu titi sa ia awaina tele la vanoa e manu malo ia e mamalo tatu tu pe ko na fa ia o aile ia ko ile sela wa ia tu langa na ia fa solo ia tatu sei ia nai vai ngale na le wa fa nga solo terminate malanga pa lalo malo lava faafetai lava mutalo le tulaga ia tatou se atu tatou Sky TV famanmole mutalo faafetai tole foa ia pe o lena amata o tatou falauiloa lena leu faagasolo ia e matua fo'i la o le tāua o le vaega lea ia e mafai ena e maualoa vanoa auā atoe fa'apii lau Sky TV ia pe o se TV fo'i lea fou o le fia fa'apii ia e valu suluiva tāla valu suluiva tāla ai free installation no winga fa'apipua a le valu suluiva na tole foa ia e valu suluiva fo'i na o entries i te tonu o le o tātou fa'alauiloa le fa'agasolo a tulaga lelei tole foa o le ua amata le tele o fo'i o lakapi ma tele o ta'aloga alo ia le terminate ia e pia o tāua lele iai o Sky TV le ia o Sky TV e le o toe mamao fo'i fusuanga le masina fou ia le fuso ai fo'i a sunga Joseph Park ia o le tasi le na vaega manai a le o le vavelon fa'apisa o Sky TV ia a fo'i e mafai e ona fa'aogāina mantua e le o iai se totogi o le fa'api'i o le free le installation ia o tasi lena talafifia lenā mo tatou ia e fesoasoai tele mo le mamalo le tunu'u ma le gafa'aloalo malo lava faafetai lava mulutalo lea ua tā'o mai le tatou GPS faamanamole faafetai tole foa ia alo fa'agasolo pe ia le tatou aunaga le o GPS ia o le device laititi foi le faitu'utonu o le ta'avale ia foi ona iloai pu'ufele mea o aga'i ai ia le ta'avale i faapena foi tatou taskama le faitu'utonu o le ta'avale ia foi na iloai pu'ufele mea o aga'i le ta'avale ma fueliga o le auala se itunou fa'apaogāga le atunuu ma le ave ta'avale ia o tasi lenā vaega tāua ia fa'apiafia manino lelei ina ia mautinoa ua mantuu foi le soifoaga lo tatou iai tole foa ia ia teime ia le masalo ia le masalo oi lea ia afesili atu le ave ta'avale e faimai ia pisi le aso ia pefili atu le aso e faimai so le fa'ani tonu ale atu lausuga le ona ia na fai voi le tala masani voi le masani le au sua voi e pata vale voi mo ia ai ele ona le ia ele ia ai ele au vale ia so ia pela mena ta ole ia device todo e lo ai pe sa o mele e fa le tonu das ia va ia tu lungo device o le pisi le no tava ia ale sa ole le au tava pe mele ia no ma e sta vale le sta male tole po e si nisio pai business wa mai ta vale fa pi e le o lo la ta va e le o lo la ta vale o la mo pi ti va si tono le o ta va ia ma wa lo la le merda ia wa te ile al ta vale pe tu ia pe mai le ta le o nei na ta va o le mo u mai a u mele na dai pe la ta wa le ia en pe no so so ia ma nei foi su mai sa mo pe pa tau po sta vale kisima ya fa pie lo fa pie foi ti vai ser na pe fa pie kema e foi ana itira tila mai Australia toda fo mo ine lo mai a fo linga o le ave ta va o fele ana no ta vale wa te vai mai lo walu ta vale fo mai o fe o ia sa mai le mai to te o tu pata ia aqui for kema ta vale ai ti tilo mai o le ai o le matapanga le mea lai ana ia peo le aongale na tole foa i lor mata talo alta ua po ile ia ele leia le sefe ia matu le leia a sao ta'avale e faina longo mai tangata le fat se i vili tangata le mea ta'avale ia e foi tau ma e foi ia te mi foi le to mo tupe tole foa to mo le ta'avale ai a mo le ta'avale pe o sao tele le alo ta'avale ia o lau vili lena o tatou kemo lea ia maltivais e toi sefe mai so ko male ola mala nga pa loro o le tāua te le vaanga lea e pe fa le mana tu se si fa pe ale o le vaanga pe fina le
a fa pe ese me fa pena tu sa la te no foi sa mo pe le te no foi mai foi sa mo le te lo me le tu pe Australia pe a fa pena fa nga tu langa pe o GPS le tan no ai mutalo ese le ta o le media ya nga foi lo fa na tu mai pe ai e matai na malama ta mam tina matua ia ele tu langa fa nga foi o de foi atu na metia ia va foi de se feina foi o metotino ainga ia ta se atu tatu at po tu pe fa mo mutalo pa taito le foa ia ole tanto at potupe ia ole teimele nei a pe ole tulanga le nei ia ole pa yona lafo mai nei ona maua le ole tanto se le ni nei afia ia e po mesti o ainga wa pa yo fiele le lafo mai savai o se le ni lafo sa mai le at potupe ia pa yon tala il se le ni apia ia ole lisi ia ba ngata wa un fa ia na tongia ia te lo o apo i mafai ai pa tau e tono o nisio fale o loa. Ia a o le tongi po i ole o tātou pili moli. Ia o le o mawhai ona paunga ina e tongi eile e tātou a cash power. Ia pe a whapea lewa tūlai mai wa umale le pili o le power, po wa pere power. Ia a lewa o le vaveau hoi lea. O le tāwala le nā o tātou atu poutupe. Ia e mese po i le pai unga o le vaiaso ma le masina ma le tausanga. Ia le mana ia le pai pa nga mata to at ko tupele wala to kele ni si fo ile ela ala fo mate do sele ia e fa tupe fo ile alwol te puni le pa to le fo mo ile pa la undi to pa le piaf ia alta to official ia e te na te puni le on ia e fo ste mi a o mi ala sto nai wa le lo por to ia pe la ta o le va ngale na em fa yanto ta la ila sele ala fo i fa lo lo fo na tongi ai ia mata lai te le ni malanga fa lo ta wa tel va ngale amutar o tu langa le le na wa o li sia va nga o le la ta tu ko wa ko ima mal tele o se le ia a pa ulo atu pa tupe ia le talo pai ai pe o le me o le ai a pa ulo telefoni te mo le telefoni ala se fi ala te ni se fi ala te ni ia pe o le tasile na vai ngata o le gai ia o le tata longa mas pau e ta kia te ina ilo kina ngalo se o tatu tunu a ese tau o le ia le atpo tupi o le sia vai ngata pa manatu to le po o le vai po ile e ina ia inga po ile wala po mai le ta ios wa ia o le fa ta inga la man na ia ile le po le manino ia ona o tulanga po yo ia inga tupe mal tulanga lo ia ia na le lima fe le fitu ia fua i lunga le e tala hoi le i tono le o telefoni ia pe la pa pe lima fe tala le telefoni ia i le aso ma le aso nei te wai manatu e tala uma le lua sepulu le aso e tas ia pe ana ele le pe le mantu fautua ma nei foi pe fa telefoni wai e foi ana o mai account foi ese tole po a e kai lima fe ale an telefoni foi un tala ona tau fai fo ile nei te iwa wa yese se le ni fo ile wa o ia alo yese masalo ho ile wa nga o yese tangata ia e mantuala ele ma fai ya una bis wa va ai el folding or IT emergency ia nei te iwa ia wa ne fo pa fo nga le tulu i te wa tau tu sai e folding or IT le e mal folding or tangata le sa we tu lang fo ile ina ia tu po ise para velave ma ia mas tu lang ai ele do ise le ai ole ta ua la ole vanga le na pe ta upai ho ile ia sia ia pe fo yo banki e te mina ta inua fe ai penta ata tu ti ta e pe ia ta di ma pe ia fa yo na ia ta la ia so ma nga fa lor mane foi de fa fonga wale wala ta mai Christmas ia i tangata ia la fatula to tupe la lo tato titi sa malosi ia tato se atu lava le tato falo loa mese tato i le airport fa mun talo pa tai to le foa ia o tato falo loa i faleolo ia a papelero wa la po malang mai ko i mamalo si o tato tunu ia o le pito i luma le tutau na ia tato official titi sao ia o le nai ai le o pinga luenga la mata fifia ai se te luato le o la mata fifia pa mo really mai mato da ona maua pele maua lunga e fa filo ai le mamalu o tato tunu maua ina le sinka
ia e mese fo ia telefoni pe pa tau so telefoni ina ia ai tele ia ngai mai tu lo ainga no ita to fale loa I vai tele ma vai mea pa pe fo isi vai ngal market ia tanto ofisa tu ale plaza ia fo Savalalo no pifa le plaza nai no pifa Savalalo na ia tanto ofisa tu ale titi sao savai lo ia tanto ofisa le market Savalonga ia mal tanto ofisa tu Frankie si Savalonga ia malteno fale o loa to le po ma le po pa fonga tu tato tu e tele misi la wa ai pa ai tu lo mo fale o loa o le ele sai ho le ata to por fa ilo yo titi sa titi sa na ai afi lo le na te ta pa le te foni e fo isi vai ai a pa pio na me va vili male tasi lo tolu o le vili mai ile ono valu lima pitu loa ia ma o fa pa pele te vili mai tu no mamao ia na vili mele numero le na ono valu lima fitu loa ia ma o fa ia ona mo waile ole so soani le foi ia ma tu ngai lunga le Facebook ia u pena tu fai lange lo ia ai en fusili ia fa ia na ngai fo ia ia ma wa pele mala mo tato malanga fa lo to le fo Mano, aftai lava mutalo, pero ta ortulanga le ai. E tulanga le ai tato fale oloa, me se vale tato fale oloa o fale olo. Ma oma tata noa e fa taunia no telefoni avi Samoa. Ia me te ata le fale oloa e le mamao tu fai mato. Ma so le vale atua lea ma tata noa te sa. Pesili atu e le palangi o. Fia fa kaun ke le fongi e lua ke le fongi. Ia ma le iPad finga le kasi. Ia fa mai le palangi ia ma oh fe me kilo mai ia o sa mo me le palangi oh le na va ke fongi e finga le mafainga pela mele ka finga kala le sim card finga le sui di ko le sim card ka ko sa mo ia no loro la ia moi lo fe palangi ta to e vai lo sa mo ke fongi fa ka va ku sa mo le ta wole na ta fia fina le ia nga umano le ma ki lak mai atanoa ya titilo te atanoa ke lo fa men palang mana ya mafak mana me palang le ke le sa mo mai fa ka wa ku ya la ko ke fongi ya vi sa mo ya la ta se etro ta walunga le ta fa ta tanoanga ya ta to lava hotel wa o montanga ta fo mo mo le hotel la to le fo ya ma le mo tit fi ta to no ya wa tu mau tu al pulenga ia tu a compania le lava ia pa malo tu mai foi mai tu a telefoni ia ale lava o taula ia pa ia sine tu mo ia pia ia sine tu mo ia pia wale sa ia ile universite ile sa malanga mai ia mai mano no foi tu lava o tau e pio le mane ia le servili mo ia tu mo vai foi ia le avano e mafutai ia manisio le o le manu le tunu ia o tanto wale vai te mile nei to le po o le pai uma le tausanga ma anga tu ia sfifia ia le mane ho le mo te mi ma nga ile pa te malo ia mo wo se te mi malo lo wai mai fi au ma le ia pa pe po le fa no mai ni so tato tunu ia o se me alo ta o ho le mane e to ia le foto te mama tina sa mo nei ia e o fo ile lava o ta no po i te malo ia e mau fo ile ava noa e mau fasilinga manos ia uai o te mile nei ia tele foi fe au matiute ma ia ma fala velave o aina ia e fatu ku mai fo is ai mane fo le anga ile lava o tau ia e mai fo le lava o tau ia o te fa ku vina al manos si tu la eto ia o qua tutti ma se ne inu ia malanga fa loro ma lo lava ia o le ne tu la mutalo ia fai leo to le foa ma fai ma fonga ta mori foi il pai la silasi o fa fonga ia me si foi le fionga te mai ta il moto sunga ia in ia e fa ma wina e foi nei fa tai lungo penga te fai langi si le vi inga le tua ile tato maftanga le wai u male manvia ia mo le foi il fa tai tele le tato pulenga titi sa o no tulanga foi o fa monianga le na maua le lima selau i New Zealand ia mo foi lima selau ma to nei i Australia ia o me alofa ia le wala ka me ve ke Christmasi fa mawina ai le fa tai ia mo le foi fa tai talo i la uftalenga
me se fo ia tu langa lo fa pena na e au na mai pe ala titi sao ia fa pena na fa malo sia tato tunu fa la au te no me alo fa ta una tu fa mai ta foi no tato fa nga le au nanga titi sao ia wa fo fa fa mo fio so fa nga ne vai ten e me se fo so ta inga le ma to fa fo ma tato i sa mo ia no fangia le tu te me to ta maftanga me se fo te mi fo yo nei po ia mo foi fa nga ma longa le lei ia mo le to foi ma to no fanga le fionga le ia le tausi ia me se fo ile no fa mo talo ia fa man ia foi le to yo tu te tau ave to no le kalesia me se so ta to no pele fa to ia manu ia ma vai ala mo ta pena so fa mata ai ia fa pena fo in fa mo le to ai ta pena nga fo wa fo sa ni ia tu fo i va so fo nga venga ma fa e pero na lo fa tu lo ina lo talenga mutalo a mesi la valo o nanga lo fa ile tunu e ala fa ma la maina credit e ma me masani wa fo ile nga ilu mo mato te atu sa bo e tu atu nei temi ai voi se me o paura fa ta tanuanga te le va te mutalo e tu nei le fi sa no atu le fionga ya te mai ta ya en u fa mon mori ya ta do fa mon talo o le fesili ma loli ti umanu mai i America Samoa pe o iele pe o fia faisa na Sky TV ia pe fa fefea ona lafo atu le tupe fa pipi ina i lona ainga i Samoa Perfect ole o tatou Samoa nei pa mole ai no o nae vidi mai America Samoa ia e mafai ona e tele awala e mafai ona lafo mai se leni o le fautuanga mua wa ai se lo na ainga le nei ia wa mai e fia i lofo e matou ko fia le fale ia ona anga i manole le tatua officer ia o le fautuanga ma sani o istanga e mawalola tu telefoni titi sa ia we stara lola tu telefoni tato at pautupi tato at pautupi le ia fa yana la fo mai ele varsulu i vai le telefoni le na o na ko e lunga tato penga tfailang ia au nanga e mafai ona so te mai ai e fai do mato so net wai al fautuanga le na su mai se so o lo ainga vo ile tai la ngai mana o mia le pepa va ne fa fonga anga le tunu mato te fi lo tonu ko pele mele ia ile mota ma e fi anga ia tama ia e la fo mai lo varsu ia fa pi fu lo pe la tu langa le na ai no va ne fa fonga ia ma le so tai mai ai fai ko na vili mai ia pe so tai mai longa tato penga tfai lagi ma tu te lango so se vai ia ai ma nei al fai po pe ia se so le ai ngai e so mai tato ofisa pe si mai foi mo talo pe a va pe so atu tai ia ma tu te tau fai ia so ani no malo le tunu ia me se te mi nei al fai mo to sana ia ma nga fa lo malo fa tai ia va tu ia de ava noi te fa so i fu mai ai foi le mamado le tunu mo tano dai ia mana to le wa pa usa nganga ia te no fa le la ufianga ta pa sina la ufianga to le fo e fa ia ko tanto po kala me le fiafi ia malo le fa uto me mau to fa po i fa ta mali le ne fiafi tanto fa so ia te no ale wa lo fa tu ila sa no ngama te no pie ia mo moni atu le nga fa te tele pa ia so tanto tu no ia au sina i te mamtina matua ia mai te lo so tanto tu no o fa nga ina tanto o nanga ti sao ia mato mo moni atu le nga fa te tele la ia fa pe foi pa io au na le tua ia o lo fa le malu so se fa to foi to langa ia ma lo le o sai ma lo fai talo ia te tonu wa o le wa la ta foi le vai fa io mo to sanga ia ma to mo moni atu le nga fa tai ia fa tai tele ele pa io so tatu tunu ia to tele ani so le wa malanga mai sa mo nei ia ma ta wa le wa tele fa nga tatu wa company telefoni man tu awa nei ngalo le tatu company telefoni ole le internet pito sa le man service pito sa le ta mo ia na mato wa fa ilo fa pena ia ta auto tu lava ina pu le asta funele la lo no va ia ai mato te aswa spoi vai malu poenga ko yesu tatu tunu ia e poi se upua la vale ma le tauta mali tauta pa ponga o tautu po tatu companhia ti pisau ia ia tatu nonga ia e poto alto tai
ia le maua tu liwa wa ia ele au na fata wa ia fa mangalo foi se no se tala ia ile me fiafi ia ai le nga fi ma le nga fafta ia ma tu talo pe le tua ma wa pe le ma lo si lo va se lua la u pe ma pa to le fo e foi le fi ma te sala ia su ai nu ia mo wale ma lo si mai le tua le nga telitino ia si le nga ma le lo le tu to lai me se foi tau tu ai no su tatu tu talo so i fu le vai spo ma na tua top up le lo su tala Australia po lo su tala New Zealand e la fo mai le luas futa la New Zealand po luas futa la Australia le atu pautupe o tatu po mose le na ne ofanga solo tolu lima se lauta la Australia tolu lima se lauta la New Zealand ai tatu to ta pa ilunga le ea le ola male malosi le vai asfou a ne te mo le fia fifa so po ia so foi ia montano ia o le o tu le mai tatu taimi o to suma 5 minuti ona tane o le tu lai balu sini au se talia tatou pokalame na male fetalainga ia Montalo e momoli atu lava le whamalo ma le whaaftai mo i latou uma lava o langolango ina le pokalame e ala i tului leo pāleni na ia inga i Samoa i le telefoni TTCell o le tului lava o nei telefoni TTCell i na ia inga i Samoa o lau fo ina langolango mai le pokalame ma o Samoa vi inga o le atua pe on tatou tatano ai man fetalainga ia Montalo ia e pau fo i leo tatou langolango malosi mai le tutau seleni ia leo lo ola manui ai ia le tatou tu sel fa ma finale tu sa le o ke tatou fai mal tatou pokalame ia pe ia le langolango malosi tatou titisa ia le tau moli to fa ta ia nu de mamalo de tunu ia na le pa wale si o tatou sponsor lo fa pena la vona nga le ia tatou ia loli ti umanu pe wa e fa fonga mai fa manamanga a le fitalainga ia Montalo mana ia foi lo so tai se isi o lo ainga tau lava ina ia so tai ma ia i loni me tu wai lo maota ia ai e te totongia mai lava inai ma fai uma ia tu langa uma fe ia inga o pepa ai ma fai lama na totongi mai lava o ina ia lo ia le to Sky TV ia wow kau faade i kiri fo i kemi e kau faade kari ko winga i fo ingai ka ko ainga a va kura ko ngio Sky TV ai o fo i fa ia fa fe o ke lo de kau ka so fo ai mana ia lava na ia fa yo te Sky TV ato ina man lo matua ia mana ia fo i le la o mai Sofia fia ia tongi mai ia ina o le fa o la ina o le Sky TV ato ina man lo matua fa ia mau me alofa mo le ainga ia ai na so ta yo le ofisa mfai ia tu langa pa pena ia pe ona sauno ia i Montalo mana ia lava lo fiso ta isao i fo lava ia Montalo ia wa o ia na le fia ngai me fa pino tu langa na ia ai o le pesele mo mo le tu ai fa tai tele lava fetalenga ia Montalo tau si male ainga li ia me se foi pule nga tato TTCell malosi ila wa fionga le au pepe pe foi le sunga ia Chris tu ia ma le pulenga ia male mamalo le atunu e o lo lango ina tato TTCell o le pesele mo o tau liu mai o le tato hero ia ai fai un tato fai business le fetalenga ia molio
To se fulu minute o na tale o le tūlae. E valu I sini e se talia. Ma lo whaaftai tele lava I le au whai pese lea katoliko mai tau fusi I Samoa. Ia mo le whaafia ina fo I o le tātou afiafi. Ia ile nei fo I tūla le aso. Ia e ma lo lava le tau whaasaunga Samoa whaaftai fo I le tāpua I pai. Ia a whaangasol solo tātou Pokalame. Lea o lea tu sao atu tātou leina nga I le awhionga I le hero tātou Pokalame. Ia e maua I fo I se ata mo tātou. Ia e meis fo I lātou ia e fia tele. E a fo I record ia talanoanga le tātou hero whapea fo I ia le saunoanga le taitai sili. Ia mana ia na to anga I pu e le lei talanoanga le toi inai. Fau ai fo I tau manatu ma me se au faile ki o ia e le wa mai tau ina nei o tau ia malama tau te fia e pu e ia saunoanga le fionga tai sili ma fau ai tau manatu ma mau ai tau langona ma nei na ai so ia ko ke fei ka fu sko inga o kele longa au nga ia tātou Samoa mo le tau mo fainga se tātou atunu ina ia tu matila ma ia sitia pea I lunga I le matangofie ia e me se fo I tamau ainga manu ia umai Samoa malaba ia a o tamu fai atu le tātou Pokalame ma le hero o le valu alan tait ia ai telefo o fie e ua fai ai tag team leanga o leana Leana ile peto to fia e le team leanga au leana au fau fa pe yo mai e tapuni tato litio ia le wo uma o ke topa na au mai ai fa matalanga alulunga o penga te failangi ia ta mai le fai o la tou le wala tou tapena ina tapuni o tato litio ia le mo fo la uma tu ia november e ona ke le no po fe wa e tag team le fai mai fo e popoko e ele ia le poko ele anga fa fia popoko e o le poko le poko le anga ia nga le fa le pui ale me se uma ko fa uma kala nga fai nga kale hero le wa a le anga fa lo e fa fe lo I la wa fionga I le li fai pule o le tu malo faleata numero tolu ia o le hero Pokalame mo Samoa vi ingo le atua lau fetalainga le ala le pule rimoni ayafi ia po lau fionga fo I matafeo wa kero fo o feelinga ke le loinga o fo te matafeo ia malo lava le soifua manuia malo le fo lawi langi malo le ono sai ma le tautua atunu ia e meise lau tautua I le atua e ala le tapua inga o lo tapua I ai lau fetalainga po lau afionga fo I le li faipule ma le ainga li wa final le li sa no meniro se o le fai ka fi do fi pak le fai ka fi do fi pak e ma lo la ma le soi fu maua alo soi fu ma lange mai le fionga le hero le Pokalame le mota sa mo vingo le tu Vele ia e to le fo sa lo mo ko holin ko ya mo pa lo le o lo nga ko ngi se kam Agora paki peka ko maka ko ai ngu ar filia agora pone ko kikia o kia o lo nga ko ngi le fa solo tu lava ya sa no ia no film hero ya Dalo fatu le ranga fa lalo le fiafi ia e tātou Pokalame masani ia e lau fionga fasina se ko ia tau sala male ata o le tātou mafutanga le fionga inu ia lua la le ma le fiafi le lua pea la fala matangofie ia whamalo soifua maua malangi mama na hui vai aso I whaiwa matiute ia leo tātou au lea malfifia nei vai aso fo le lofa malanga leo le tua ia e tanga se hole na vai aso ia ti o mai foi nei vai aso ia almeta o mal faftai ia le lo fole tua e se vala o mai nei
no te wala mai o ngili le vanga ala si vangi le fa fonga angal tatu ta mai sa vai ma o las paleli sa vai le fa pui ponga a so te sa foi sa vai le an nafi sa o fa foi sa MC ai e fa ia to e fo ia ma fia na tangata io ia tala mali e fo ima io e fa ia le la fa ma mai ngili e uli fa fia mai sa vai ia o sa lo foi singa malo longa ia o que vai ao mai o coi ngo foi lunga io ka o mele ia mo fide mu ala foi ela fia ala mai ku tabe ka fa ile le pe ko la ngo se me ele no mo fia le ia ke mini ia ai na fai ma lo e se lo fia ko vai a ko lua fia lau fonga fia mai nei ia so mata tot fero ia ia ko salava pe se lau ngai plau vale ho ngi vai so ka ko fero ai vai pai a waki lenga ko maro so oi ka ko fia mo ia ai no vai fa mele sino makua ale le ya lo waso ngas fast food wi vangi o plau vale o te loa ai nu tau na ma le e le fa pe o le bau o de fa longo mai la pala vale de fai mau ba lo ngai ka ka pala vale ye pe yo le tulanga le we nei lo fio ya no mai na ka o ta vai foi ma ngai le e maru fo le mokuma kala ngo foi ko tele foi ma ko firo ya ngafi las falele mo kala ngo fa so e se foi ma li fa so a tanga to mut ma li ngai ka ya le ngo fom ka ku le ko uma ma mala malama le mele ku e ser ma na yo la kala ngo ma li e ser ma ngai yo kala ngo o mo kwa ese al mesa ya kala ma sangi ya le onisi e fa pe ma ya se o ma ko foi o mo mangi fo ile kalang sau ia va pe ia ka ko ia pe se swinga le e ho ia la me ia o ia ka kere ka o ku kala ngai ka ko ia o le me le ia ka to ia ngo o ko ngi o to tonu wa ia ka ko le ma lamba le menga ko soi fu nga ko vola mai ai o le me le tu le ka kala ngo fa so o ko ka yongo sfu mo o isi o afkai pusful o ka ko ia ma malam mai fenga ka sa mo nga maka mai le pipi ka kongi mo ide mo ia ka ko fa na ne ta to fa na fenga ka ko fa mal mai nga le ale for ka mi ka yao ki pai pa sa la ko ki mo di ki TV me o malava ele ko sa vali fa foi le ko e a sa fo ide va o ki ko va air condition sa va ia li pia fa ka ko la wala ngi ia li o yo a so ia ka ko ngi ia sa ka o le fa va va po lo va ka pe ngai ia ka vale o i sa le long ia ka mingi ia de se me ko va pe nga ko bo ide ia ku la nga fe ka ole o ka ko kala ngod ko kili o is foi ko kele ia o la va nga ia ko kele le mo nga fa bo ide ngalo ya la ko le meang ka ko amakai man meang sa volta to tu bo ide ia ai o la fa mtala ya la ai ke ko ko se ya la nga meu e nga fo ne meu tu ka ko kilo ka ko va vai oi wanga se de tua se le fia ya e me umba pe sa ko ko ngi me e man me kula mai bo ai au ngi ngalo ya ke ko ka ko tu langa fa ka nga ka ko umal kula ngi ole paua le mea le kala ko inga fe mai ke bonga kero ele ala le mea ke paua le mele fa go ngoingi ya uya ole mele yo ke o mako mista mako ai ngare masangia ma liela ai pe le mea nga le a fo e ke le nga ole kula ese nga pa lo klingi mal kula nga le ningi o mal pa lo klingi ele fe va yo tangata mo la to ai nga mafutanga o gisi fe nga wo leva mo ide a o mo kwa vai lo inga lava ma fe se ia ngi me a le me piko sili nga fenka o le to tele la voi la to na ta tanga ia le fi mai
e fua le latou le fi i tala whaalongo. Maria la. Na, i tala whaalongo. I la ko kele o maua se manga atoa. Ia i la ko le whi tua tala. Ia kele foi ule vale o mai kilo makanga ele mele tupu nge sa mo. Amar ko lango yesu tatu o tunu. E pe o ngai kala i hole le i mea laka ki alo ni vai kau. Awa o pe o aso i pe aka laku ia e ki kilo mai e isi pe whaase hunku mai. Au te mine. Se o fia ka o le tika langoa. Mo i de. Pasoa. Le mele bo iei. A le mea nga pe o le mea fulna le ni vai kai. O le tūlanga le ilta tōtunu. A le mea le kupungi. O le kua e mai o ka ko le fai fai le vale, mpa le anga ia. E le o tatu. Ele o ele fa kula kala ma, ele nga le matanga atol min. Mai ele makanga mara ve singa le chapipi. O le fa le nga ina o tu le epa mar marol men fai. Ma dia da. Fa le nga ina. E tupe o mea o ngfangua mea uma kelo mea mo de o pe o midio ngea ko le epa makele tupe mama ko wi ko le chapipi I mea al malo Iyo e o whaakau whangu o isenga o whaakau lea I mea o avi masenga mea uma wa ma ukala a se na avi ni whafu nei tangata lea la o pe o ke lea lea wa mai isi o laki ka ko vave ia lea lo vingo le kala o laki de vave o laki vave mai ave kupe e wha e kulango ile tunu awal mela lea pentatu tala noa le matango fio kulanga le ngin mako komiki kupi te ngwa te ko kala le mfeno tala noa mai I kangoanga komiki mali ale me ko fia o le o kala ngo ngim fa longo fa fonga isu yo fase kon komiki kupi I sa noanga ila ko fa ye kupi malo le tulanga le le tulanga ma wa nga ikala le kupi sa mol ke no le chapipi e ese le chapipi fia sa la mi dionga kupi le ko me sa la mi e almenga le ai se fa le kongo kupi su ngami le pisa ngi le se fa le kongo me uma ya ko ngin malo Listen, ale vai la fatali mato. Po o afe e fa yel nge me o forensic audit. So tu ngale ma ala ko fa. O ma ko ma nga fa. Pa pe ngi me on fa ye. E wa ole mai ma ngo kupi me ya lu. A tu langa fi fiera nga ele umion fa ta milo nei mea male. Mo nei ton ole wa mata na ma mata I nge ya la tal no. Ia, tol kala nga. Ia, ele vanga ia tatu tangata por fia le mo. Ia o faki foka ka ia le la o ko wil paelo. Mas o. Paham yo ele mo ha ka me nga la ma en kupi. Iyo Awa um pa ka so fonga. Ngwata mutala ele o ko ka ngo fiele. O mele pole mato. Le nga idumba. I want ofisi sa o lava ile de pule o le turis e o mako felo e luva ska duai o le asenga ye inga o to fight ku langa le ngi o le se vale le ko sa o masingi a ile ko kele ta to tunu ale usa uma vale le mai oi Brisbane e kali le come kai pule mali e o le fainga ye ka no tal no ai o ele me fa no fa marusia ta to le tula Ra ko kilo kambangi valele ye I me mawila ko profiki. Mo ide. Ya e vaila ye mele. Ya wa ho ye. Ele ese ben feitato. Po fe ale le mai valele pele mai prispel pele mai ponge pele mai singi pele mai o pef. E o wa mai ai. A wa le ska ko mem fai. Mo ele ska ko valele. A wa ale mai valele nga. Ya wole fenga mai. Mai fenga mai. Ia mo ki nga e sa ta mo fai nei fai atu pe on sa ngol te mateta e vai ason teni e kasi ala mafo nga lenga I kongo spenga malonga ka kongo malo ia manuia tanga tala uteli Mariela manuia ka kala uteli ele mo la ko o le malo ia le singa me ka u ba me ia ku fisiria ia komiki ale e a le ofiso kupe ma le ofiso so ko sidi I meio ai kala fai so le mele mai wole ngia ki nga e on ke de kala
E mo kwa fa malama le. Malama le. Walu kau sanga le ko se kala fo le chapipi. Fai mal ko ngingo i kala. Le se fa le ko ngol ko ngingo i kala. Mai on me fo le e manga sa mo lo. Te tia sa milion nga fa kwa mai. Le credibility. Ah, credit rating. Le ya pa manga o ya kinga ele ko ulang ko pe. Ile se pa pe ulang ko pe ngai me ko i kala. Me se la pa kusa ya fiki me se ko ol pasifik. E maununga e sea le kulang le isa mo yang whenga pawai. Mo ina dei. Ala me whana le pupungi, le utupu nemka ko wawai i ngai whai pule ia ma miska ia mai ngi kongo, ma mako ma lako mako whaunga i mea lagu kia mai whai. Ai o mai, o mong whaka akia le ia ma loka lua whenga pawai. E pui au mai mea nei e so onga whai, ia ma so onga pule ma rosi ma kulang wapenga. Le la wai e. Ele me fai fa pengar fenga le tu. Ele me fai. Yo. Ele fa. La na ata o sa no po la no te lenga hi. La na aka. Lefto a mama te no ma le fenga te sile ne. Ya ma ne ya la le fa so a fo ya te no le to ina ne. Ya mo mala mai fo e wa ai no le fa ya fa la nginga to ina. Ia no fa popo e fo le sifi o Papua New Guinea. Ia po le ali sidi fo o Papua New Guinea. Ya per tu langana ya e lai loa mai atu i fafo ma tu no mai fafo le tu langa halo ia le ya le final le sunga ya tu epa por sunga fe le halo le male to ya ese le man nei ya ta fa longo ya le amatali fe le fa langi ya feta lai mai lo afkai e ese tawol mele ai mo to le fo mele nga lu sa ngole ele kelenga ko la langi wa ve yang el pasifika pe yang akula e parta cha pasifika u fa e ele ole sa onga lo por grand chief o sa e a bakula kula e pa so i Papua o ka ka em kwa kula e sel ma ulu para mia la aviela tu Maria onga grand chief o Papua New Guinea ele ma sanging fa e so fa ele e a swafa ke kele va pengi taito fa pengi e so ka Maria da. Ingi e Pacific, pe ia kula e palka ka mo Pacific ka leu fa e ia. E ngi so le ngi fa e ma volunga pa pongi king. A mela nai. El me fonga lenga ko va ngi solo me ka nga mangi fongo fa ngi. Por to tele a si po fe kule. Pa fi fe lo ia kule. Maria da. Yo. Fi fe lo e ko. Yo. Ya, pe tu langa na ma fu ai lona na u pa la via lete sa no lo finger hero ono le tu langana i le me o lo na le finger te sidi ia finale tu le ia le tatu tunu i umatu ia oto nga i me ia tupulanga ia ave pesa mo lunga wa pa ma sho tatu tunu i lalo talu na tu la i me vanga fa fire fast ia po le finger te mai tai sa finale sa fa pito ia febe ia male sunga le tai ia tai fono ia lauli ia o le mera le tupu nei o le na o ta vai te tau foi na e fano longo mai se fai atu se tala matou nei i le mera o tupu nei wa le weta tano mai finale mai yo ia o matou nei pe wa ese ani me o ia a mata mai lungo o fista fasala bueno vai o fista fasala finale o Amerika le sunga ia faftai le esa ya desa na faia mai ale te le a faleanga o le fiona te sidi ia malau fiona foi ia me se foi ia le bang fa fai le chapipi le sunga ia fa tai le a sua ya le la no fa no tu malili pot ia na matu ai sa no me la fa tai io a fai wa kuli ale le o finale o commemorate ia por sunga foi a poliai po wa finale wa be se fia me mai te tono le ilana cabinet ia a papel foi o finale o sulanga fa pena o lo mo mai ai o la uli le wa ka finga kuli malau ia ia pela le te fa lo mai mele tu pu ya ma to fa oi joli ese fai mai ana le ai lado wal melo fai nei o fisa fasa lau matou nei ia o fasa lau ma le fasa ro nei wa fi ngau po ai le na malo e fas
fi ngau mai le sia di idea le di do kau kau ya fa mai ana le aina na pokalambi ele ma roll fast le foi fi na wat fo ia ma ko pokalambi nei isi fo ia tamari o lo long win le fast la foi fi na wat la ko le ma ko li kio na va na mai ya interview mai ia tanga tamane le fast ana le aina la to ele ma lo ano saulit yo le mai oi America fai mai fai lang fa sia ia fi me et awal ma lo ko dia ia mai ma to ya la wai wona sa no mai fai wo tuli de di le o sol tu la fono de di le o como ia wa ka fen fa pe foi fa ma ia la uli ko di foi ma uli ia o le termine ia o sa o fa la le a tonu foi ha nga foi tatu fatata no malo fiongal hero lango o tonu ale e ye dem ta upune na tupune wa be besi ele tunu pe na ne wa fa no longo menel tunu ia le wa mo no mo le e to fa le ye ia pa wan be le fatata ye po a fe fam sinonga ale me marie e le fam sinonga o fam sinonga le wodi ia na fa o le mena na silina ta yo e le fa fo anga le tunu talu maiani nei mata o pula o finga le hero wo o martimi nei ya esele mata tia le lofa le tua ele ma faina tu la fo ele tua ele nei me o safai seu ainga seu to lua seu fa nav ya na yo friends matangata uma la va lofa ya joy ma kua fainga ka ngaka ngi ala me lo tupu mai ya lo fa no la stakia laudi oi in New Zealand tai lo po walatu ya ana bate sango le mu ala vote fa lo ngole ro shakino nga fak awole le do fak ya o melande ya melande e ana tatu onu sa mai dai le onu sa la melo wotu pu mai nei pe tala no faya lam tanga e lo fingal hero so faya tala le vai mo po ai aka ai kangi mut ya ole mela wa vai nei ya fitale mai leo langa e fesili mai to le fopo a melu fak o man ko kala ko le pa so ia ma ko o ku ngai ma fingau o fak poi me o manga vamos ko in ko me manga langa ma ko o town boy ke ma ki fakau fakau kalu ki dia lu fete manga ini ke vai o lima ele finga ya ele pat pala o lima ya ha ko yo fai let's go ma ko inga mele yo ele ala aso al pos furu ke ila ele so manga fai el mele ngare ko ora fo o fakule em ko ki el mele yo ya fa kai le tu al vi inga fo ile tu el malos mo ide o ala va me tu le mai ka kai ya aftaia o ka kana ngol mele o pe yanga ka ko kana ngo pem fa so e nga wa po le nga tatu por kalami fa maro si au watu fa maro si au mafi o rua maka ko tatu maftanga pia ngo fa ya tatu ngona le mafan fana le tele la tolo te talo madia e el nim ta a waile fa ngo fie to le fo madia e mo kwa ngo ko inga ia tu ia cha ai me so fa nga mo ide fa nga ia na fa nei mo fa ai fa sanga ma ia cha ina ia loka uma il nim ta ma ho e men fa al me foi la le tu aso uma vai aso uma ele mapu por kala malaut wa kasi de me oleo mo kwa ingo ke kulo o que le escala vane mo kwa ingo yai e sui el fast ya por kala me fa ya por kala me fa e kasi ale me no foi por kala me e se ia foi fa malie pe mo fa se pe ngai tangata ia i fa aka ai ko ngai ka pe ngo ngai prokalama mori o ma sko ingo pulutu ka ai ko ngai fa mkalanga o ka lofa o ka lofa ile makua hongi sa muli po sa mele ma lama o tangata le mele tu mai mo inde matulanga le awa o mele le tu puni pe no tal no ole mai ele amatanga le me ai ele mafuanga e ile so tanga le mali o stamatiti ni me o mane tu le mai madia e ai
le la wa maka ka ku kilo ye e mai ele tu le mafu anga le la o le pole tau malo le ka pipi ngo fa maonia o li manu o le sui o le palmeni la mai elo male fa sa male lenga la malo o rufu longo le chapipi ko yo le fe parok le volo la fa ko lo le tu le a fai o finangalo le au ko kior fam sinonga le sa ko me mo fam sinonga ka ko yo la ko a fo i me malo ko fa kai via le tu ko a fo i me malo ma ko o le mea e fo sa ngo mai le tu finangalo le ko o me nga fe ka ko e le fai me fam sinonga me ne le nga fa lo inga ile sa no nga le fionga ya patu te ava su le no il fam sinonga sili piko sili nga omi ka o sa mo ine sa wa ko ngwa le hong fai fam sino le o le fionga ya patu o tali o me nei ele fai el fam sino o tali o me nei to ave le tunu o le tunu e ona malo ele fam sino ine o e fo ile tunu ai pe al mele ku pungi sila bo nga vola al mele ku pungi sila ko ki kilo ngie ka to vai le o bi fa se le fa pe al nga fiele le swali le fa ma voice maria o ki ru ma singa o fa karkad ala ka o ave malo sa ye ka o ave malo sa ye malo pe for kai me mako mo ine e ka fa ya fi no e ka o ave malo langa ko kula funga fa vai nga ma fa ngo mene ia kala ngwale la kom kam fa ye swalo pule me ai le o fa msinonga le kadi nga mene le la ave ma ko fa msinonga le la uma ko kadi ya le la kula men mengi le wo o mai le so o ka ko o fa msinonga la ko kala le tala le fa mato e o mal pa inga ko fa msinonga mengi ko fa mo ine umba le o tato wa vai le ko wa vai le la wo o mangile me le wo le mfai wo fa msinonga mfai ngi me ama o ka se lave markulang o le o ka ko nga malo le ka pelo mo le fai ki nga ngi me fai marti nga me nei nga la sila le tu e me nei mal mako kilo ngi me kupo mai ia ale wo mai fa fau mal nei me ia kia fa fau o me monian le la ko ka ko va ai tu nei ai e langa ile o se ale potol tanga se fina ngalo le tu mini awa al mele ka ki va e ngi si fie ki fo lau male tu fo lau mal fatu tu alo fai e so fa malu le tato tu ni me ai en ka fo lau me fa male mal fatu tu diera me ai fai ma ku langa ai fai ma ngale fa ma nia o le fa ma lo le lo fa ma lo le mel o sili fo lalna o fa ala fier kamale o mai lu mai fa msidong ala wo ka fi fa kaji o le lo fo ye fa ala fier pero fa ala fi con sa ko pa o kala ngai mai ni si mai tu e o ngai lo ai lo ye o kala o le ka fa longo ye o me fa pengi o kama bo le panga ama sangi me fa pengi Tam kilo sa. Mo ine. Ai ole nga atol menni. Ole chato on sa ia le. Ma ni da. Pa chal. Mo. A pe al mele le mo e pero lo ko kele male. Pa mar cha chato uma. E lo u tato no la tala so lo mala fa na mon macho ai. Tato on sa e mo ke pa ka ula ilu manga e ele me fia. E ele me chali fia mal file mo. Ka o ke mawal lu manga i mengi. O nga ele mafu anga ko pol mengi e fo le me waleng fili ya oe e mengi ko la i matemi mo ska ya i mengi mo ine le o ai mai ya ile ai ma se nga se piska ko anga ko ngi me e uia nga ko i pala ka ko i fa mtalanga mo ine ra u mai o fa sio tangata o me mata nga o me cha o mo e ale vai mai o ka pam ko kiel me al me mai wa ke ngi me fo i ke awar ka fao ke la ko ngol fa e di fa ya pese fia ka si vai mai tanga no ka le ora sa loko io ma lo la ia me le ia a ke lo fa la si uso le ua era le ko fa for ka avara el malo ia le mele fa ya tuai man ko foi
leo langa nei fe mainis e lua me su yel tangata o le pawa ma le tupe e oi le anga mo le fai pule mo mi skala ngolango o pe o isinga pawa o isinga malo sianga mar kulanga par tulanga pawa mar tulanga o ye pa pelo o ele ai o wale o wale e oi e le la vai kalo fai tulanga e wa kar ko a kong ol mafo anga le mele na lo ngi ya bo le va lava on na tau on fa marolo se fa au su ngonin ta wal me ma di ele ye a vai ngi ka ka ye mala kom tala e wa o ngal moriang ko ile e o mai le so ele so moriang o mai le so e ya la ultima man miskaro na ngonen kulingi mam ka uma ele ai mas moriang o ye ya la kuli o nga mo lianga iwa bitangata ni o mo avela kangi yala ave mala kangi la leo ma si miskaro nga ngole wa fa marolongi na ia kangi lo fitolo leo akangi marka malo sa dai mala tangi ole ala le me o kwa yengo mai si fa me ni makadi mai akia yengi ole mele tu puneia finale ila wava vai pe ka mai fa ku whakasinga ia sauanga mawhikalai ngā lauri e whainunga e whabalea ene maro rea tunu. E pei e whōringa mai o le kele na waronga karangoa wa le fia i leo leo. Ia marisawa i kua mali u leo. Whapea wali liu e kā kou ia leo leo. Ia ai nei no umare tunu. E re whapea ngā re whainga o le kāronga, o le whainga o le media. O lewa mōria oi, a wa lewa nga kamu whaila kou e mōria oi. Ai re karia inga leo leo. O ngai e le aingi, e le whaavaea, i whaafonga le tunu uri me sao. Wa ave la tau leo leo, e le tadia e finale komisinga leo leo, ma leo leo. La nga sao ngoa e lava ia Sam, ma sao ngoa e whaila uri. E le i karia inga e leo leo. I whaafengo fia e le malamalama o tangata. O le karia inga la e leo leo le lako aku e waku le kala lenga whawhau e mōria i oe, wa le karia inga. Ai sau e runga ia le sunga ia tau ofe, a mailanga mori mau. E anga ia Sam e ku lei ke e aku le pepelo a Sam nenga whai. Le ala wa sao whanga ai e lau whianga le hero. E mōria lako, le ala wa karia e leo leo, langa lai ai mori mau. Wha vai, o le mena lewa kupungei, la nau pe wa sai leo leo. Ma sai mai a kako. Ai kakauang whaine mea sao. Le ai, a wale ma whain ka ko mōria inga ia lau whianga le hero. Ia, a veron mōria nga lea wa waku whauwhaunga, kako o loe wha masingo ai. Ia ngā ono le wha masingo nga umaran pisa. Ai mamus, yo, al mena inge, o lewa kuwa inga loia siri. O le kala la uli ningo whanongo i ngai a hero le karoi langa pukalame le ma le sunga e pulotu. Le wa pulotu o tau swafa se ofri. Le whatatanonga. Ngā whesile ia pulotu iai. Why is take so long? Why? O le winga na wamtalanga. O le ame wa umi ai whakari. O le kari a sunga e la uli. Ia e pule lava loia siti. Ia. Aftai. Le nanga o whapea ke whaia atanoa, pe ma whainga susu e o loia siri. Whamole mole a po o a whea e whaia whamsinonga le po o whea o o iai. Ia mole maramlama anga le atuno. Wa le kala la uri. Whamai whakaria e o loia siri. Ia, kairo la iai pole. Ia, mana tua fo ila o la uri ngai pi ngai interview mai fafo. Ele ko yo mai I se I warungo po fia fongo kapenga ele yai si fa mamala mal kapenga. Le mele ku le mai. O kare lo foi pola mo umi ele sau. Al memo mo fa tai si uso le tau ofe mai la tau yang fe mo mauni. Ma dia da. Wala me munia, ma lo skele mo mawo si wanga le. Le ala wala fiet kamale sa. Mo ide de. Le wala o mo kwa la fi maua wa le mo kwa mangingo sa wo mo le maua ai la tone
longa lua man tofo ile ka kala so mo fa yat o fatto nunga almeno na ave lo isidi ile fionga lo isidi ave fatto nunga ia i kai mile o fa fo fiemme ke le sui palmia ave lan fa mo monta opulne ave fa mo o le mera lele i lo tatu o leva un ave ia i le fa ko nga lo isidi o ko fo lunga kikilo e a fiela kolme fa pe or ka ko kama ke nga fo wa almea o lea ka ke malama fa ke nga ngal malo a fa ko ngulo el malo el me fai ko uma me uma ave fa mo mon be wa fa tonu nga ave ka ki uma nga nga fai ave mo ofisa fai se fa mo mon be ilo wa kan ko o la o le nga o le poken lo isi te fa pe wo fa ka wa o le na ave fa tonu lona tonu le mea le fa pe amangi le mai fa o alo esile na alo esile malo sianga le manzole fa tatu kalo sia ya mai le o fa mai na o mai ga ka mai fa ai mana tua ele e kuwa inga lo esile pa ese me tu le mai a fa ye ka ha ye ko lo esile se tu lo e vai e ta uvale ai male malo le mele la ka ufai ele fai wa ka se leva ku yoka li mai le palangi le mo ngisi e ke vai ku ai ele ise me e fai ma ko mai on mena e fo pena a wa fe ngofia nga ai ku lo isi o me ka mai fafo a mai lo ta na mai ai kan ha ia ku lo isi ele ta vale ai mal malo ele fai lá na faia ai pe al mele leo ara a fa ko ko la uli e loka ava ku leo o e mala ia ile ko umma ko man tanga lu ngal mele ka ufai ele o anga ye tu la fono leo lo ye sidi maka umangi e ngal lu e lu ofeng fa vai feng fa tu la fono ele nga yo lu ngal lu fa porkiki e le nga lu e lu me hotenga e ku la fongo e fu e la tonga lu e mala ko nga lu ngal fai mela na le ta kai pe for mele ole forensic audit le fai le nga ko pese fai le la ko sanga le se me fai la va le ku la fongo me fai e fu ai mene ai le ta fie tatou ai ole e fu e lunga ile ka nga e lo yesidi o ia tanga te lava no mama tu la fono me fai a ka nga e ko lo yesidi ole me ka vale ai malo maia ele fai bela nga awa ole ki a ko ngai mea pa fai e loko e fai menne ole fa fo i marka male o samuel ko o uma le o me uma o tawe le on ki lo pele o fa se coupe kele so e mal tamal ne pero ang office ko pekele ole vanga mai ko engi se lo fa la fia o ngi se ole la ke lo wa ole o kula nga to la ni o al mela le tupuni o le la o tili fo den fangi o ha o le lo nga ko mta o puni o ka fia mo fo se kala a o mo se o ai o ka fia o fa ko nga le a su pa le mi ke mi le mo ko o fia o se ka fia o fa ko nga le a ver fa mo bon ka o puni alem fai fai le ka ko mai le mai fafo a pe se uma ngai la ba ka ka ya le la o ba forni masin e lesen ale o ka kong ola o fai ngal le fai ngal lo isi al kulang ngai malo awal pawal mele fai ngel ba ngal ka fa le ngo tanga tani ngai ka fai ngal o e le ngal ka o fo ye la o so la o fai news ama ke lo ngele ba so ke ngi mo so iti ngi o ke la ko kai ngula ko au ma fuka e sa foi na o mo ka e ser kala ngoa ale mo ina de o mo twa e o fa ki le fa fo mai ya fa foi ati e sa fa cha kala ai manga le fa sa kala ya sa mangi ka kai ama iti e ka sala o vai o ki do ko pe ai ka sala ki do ko ka pe lo kan e ala me la foi vonga kan
O le mela le o piu me e sei ska ka ia o kala le ti se vai na fofi kala pipa pena vai na a kala le piu ko mi la la lango hole le o pi o e po ia pe la kala ia le sai ia e ti le pi fi hole le me ia pa la ranga o mako pe la o ia ngali ai le lo ia ke le ia ngaru ke le sa wa i mai mo oi Querer ale mera la so fa pulo wile ia ela wang yo ya bao ola ko la vanga e la ko wa ke no fai de sunga laut ya o ka mai e ko pinginga laut wa mele wo lo nei de mele nei pe ele anganga ko le fasal longa mo fa kan wanga le sunga laut de fai nei o le ta mai tangata o lea o anga mori mau o manka penga masengi numa loia o lewa mai umai a tātou mai kusaro mai i le saito lau talaina loa mimilo kusaro mimilo ka wai e whina le ia o le kele o longa sauanga o lea nga i whapea o anga mori mau Oi, a lewa mimilo aku, mile finga le kako, e koe mile ko, o anga mori mau. Ole mena le finga le e malama wa lewa malama le matau, lewa malama le tunu. Kanu nga sau le mori mau a tau ofe tonu. Lea la wa ave leo le mori mau a tau ofe, e ke e le mori mau a sem. Lea la wa mawai lea panoa. Ia, ave no kangi ya final ya fepuleai ya fatasi mo le sunga ya lauli ile tulanga le kau fau e lua la fau nga ia le la ave famsnonga o le fau nga le na fai la vaanga le ile famtalanga sem fa pe fau nga ia a o ne ala to ya mali moli mau tau ofe e ke e fau nga le ra ka kia mai le ala wa ave ai onga o le moli mau tau ofe ia malama le tunu ia ngoro le numa famsnonga a le mele wa fai laudi o le wa saufa le anga fa pea o anga moli mau o me moni ia nga mo sau kau ofe numa le tato pokalame ai le e ke ia sem e le ka wa mai kau ofe se moli mau laudi moli makanga o le moli mau kau ofe o le moli mau ia ale moto sa movi ingo le tua e kua ko moni mawinga ia le pepelo sen ana wa e mai fo daka pe fo ringa mai wala vea ku makau ofe i moni mawala out yo ole mele ole ma ali le o ma u le sa wala ngai ka ka ngo ma vai ngale ole me mo ia ole me ale e ka ko mo tanga hole kele pelo e ngalo ia ia riskara fa mai mo e koe saulis kalo koe pelo elis kalo hoi mo au kala umaia mana tu ho i tala ala uli fai sa mana ngamuli mau ele ingi mo mau ka umai sa mle ngamuli mau ye kia wangal paolo ka ngai oile fa pela ingi sila la sau fo e mo mau mai o le me se mau ia mar ki fo le ngofa marus o ki fo le nga le po yer ke yo lon ko ru nga mai ele ala ngi mo mau nta pu le sa mamar ki de pa fongal ka kan kala ngom ilaut pa fongal mo mau laud le laki ai si mon mau ya no mon mai ngao mai ka ko mo le tunu pa fongal le olio e pe pelo kamanga e kupul mele ya il kamis kamelo tu au o le ngei ti umule di nga le ngei de ya ngei ya la ko pa wangal me nga ngai si wanga le ka ai mo e wale mfenga mai mon mau ya ole mena ko ole mo le mau ia amanga e mai ngai kama ia e mo le mau e auma masa yo fa mau ngia mo le mau asa fa pe o mai ka ko au fa kasi ola masa salonga le longo vinga fa aku ngai mo le mau o sol kalo fai e dem fa ngama ko fe nga me pel ko pel e o ke ko mako le la te vai nei ole la va sa lo ko ngai mo le mau ia ka fa kai fo lo ko keli Carlo sia ele o ke ele morfidi ala mo ma wale asa ole o la fingi onga ole ai sisi ole inga ngaka e lango langa me pelo leng fai wela le uso lai pe onga ole ingi se lango langa me le fai
Sulanga la foi la le. O fa maro lo ngai leo. Mo ele le. O me fa ngai mo le mau ia. O le ngai mo le mau ia. Peanga fa pe o mai. E mo le mau au ia sa. Mo. E ka sia lu si le lo ia e mo. Mo. Sopong. Ele sina ngalo le tu ngai ka kai mal ngai ka kai ka lo ku ngai. Mo fa mau ngai ka ngai. Ele me foi ngala ko mai mo mau pelu se me la kere ia. Awale ye ngai tangata ne le mele. Ala mela mo mo foi le ye. Paul mele ina ko. Ola ko le ke lol me ngai ka male ke mi ko pa la vele. O fuanga mamana le. O fuanga mamanga le a fil nga le tua. Le wa avela u New Zealand. Ave New Zealand. La nga le ngofo New Zealand ma kau kilo mamao. Kau kilo mamao. Le ke le o le mele wa tup. La wa fa longo mai. Wa fa malo loia de swimming ska o leo. La nga ave fe au. Ya, que no pone ni poqui pone. Mo foi lá. Ai no mo colefo. Oia la vola uri la valenga sa ka uma ile ku uma ka uma. O fe pulea ai ngala como se mi ai. Ioi. Ala ko ka wa ia. Le to ta wa ia. O fe pulea ai ngala como se mi ai o ke yo pulea. Kalanga Kalanga yang fai al pesila ola ala skala fe pulai do nga kala fe pulai ola uli nga vidi maya ke la kuma baku se ole mera le mera nga le uta kiengi I aole leo lo ka kiengi aole leo mal fam sinonga wa le o manga pe o ka le o ila tangi le o ila kangi lo fisolo leo ya mai ele penko mai ko le fa solo mta pule Yoi, wa pe fe le talinga angai leo foi ia de wa fa maruru ia o la ulinga ia la fa di finale se yo te me fam snonga ia mai foi leo fa matala le ulinga o tulanga le ia ele anga le me leo fa mai o le ale to tala noina le mata upulia o na le wa limor fam snonga ia fa fenga le kangoina ia Ya, sana mai. Lesi wa ngato le fo ai tato mantu. Manga ole fa nga solo ia le kulangai I ma fa msidong ale fa o le pili. I va so len kengi ka ko ka li uma. Wa le ma na li unga le la sa nei fa mo ku me uma. Bo ai o morianga ma o le nga vese fa pe o ta valea le pale bene ya ma. Ale fa mai fa msinonga le ai o I fa msinonga le ngala fa mai kala le pule matule pa le o le fi ma ko kau so ta ime lu le la ko va ngi ai o le ala le me pa le mengi e fa ya la uti le o fa okay ki le ko lua ele me le fa nga ser malus abuse of power mo ide le me pa le mengi fa longa lua le fa malo lo le si min skala longa le same thing mekas fanga sel marus so kula fon ala me fai pa mingi suye ko do na me fai man ko sa nga le ile a sui pa mi le so le fai lan kala ko ringo mau em ko kia le an ko lo au si de kie o ele o ma fo o mal me o ele le nga ma fo Amelan kala ai você me kupu aqui o que kusi foi fon kala fa maroro chega ko baila polala langa longa fa imengi malia da wa kau fa sanga longa ma ko nene mo kau fa wa el me moni ango ngai silama pauskadia o volevan ka ai fala mo ide o ko pai mai feren mo ide a fa yo me le ngau kau silama magul pan mingen purang fa le o ko isa fai mau le o ma le so le fai mo ide am silongo mene I fo la kurkuri mene la le o ko ka vale al pal mengi fai wala tunu mo ide monsieur la fille na istanga te fenga luenga al malu ka fenga luenga al malu ili a fie se fenga luenga al malu ya mau mo ide me ko rua le sigi le si le fie rufu lima ka usanga fenga luenga e mo foi la le ko ile o fai ole o fato nunga ile ka un fai
Ia whenka la o le whakongol miska. O le leo na lea na wa ai atu lava. Le leo anga renga whakau kū ke minga o mai rei chapipi e oi. Leo anga le ala ngā le malua inga le mama le maoko sa movi ingo le tua. O ai tu le ka o mai leo nga. Ia lea wa kangia mai lava. Le ke mingei la o pua ngā le wa makanga o mai. Nā rango koe la ngā mta upu lea. O ngore whaupunga lea la uri. O le mta upu lea wai le whamsinonga. Ia ngā sau lea. La le tautala mta upu. Ai li liu mai la whapengang sa wanga. Pi mga o whapea. O ia le kangaka muri. Umai lona mka upu lea. Le ai. E ngai kakawanga kalin maoko sa movi ingo le tua. O langa whaupunga whapea. O le mta upu lea wai lunga le whamsinonga. O anga mori mau uma. O le wali liu o le vaanga rea. Ia a fia kuai ma leo. Ma sau e masau nganga. O lai ke lera a fia ngā kā koma leo. Ai mangkore lei. E mori mau kā ko video ia nunga le upenga whailangi. Le ai ma se video. Lea kā ko ke kalangoa. E le keminga a asa merkua inga oe. Lea la e le i o ole makaupu. Wa lo malama. Se longa wo ole makaupu le whamisingonga. Kua ka ofi. Lea la o manga o ka ofi. Manga o meila ko upu muri. E le ai. E le o la ko onga upu muri o ka ko onga upu muri. O le koe kari aku lea. Lele ia isko morianga ia lale pule. Mari lia ia. O mai le whamsinonga. Ioe. Pau ngā o le upu muri a ka kou. Ia malama e fōi le mamaru o le hakungu. Le keimi ngei la whaakari oe ma le whamsinonga. E le o la kou la whaakari le whamsinonga. O oe la ke whaakari. Po le are keimi wa le wai le loia siri. Kasi ngā mea confuse le tunu. Pe ai se wa umi ai. Le wa kui o loia siri. Ma ke se vangoa e siri la wa fionga le hero loia siri po fe e wa inge maka upu. Ioi. O le ai pe onka karangoa. Ia ina vano te le ala vano. Ya, se i le ai se mako karangoa nge ima ko ingo vaso nei. Langa wa kango ave se mako kusi alo ia. Le la ave mako kusi e siri ngi alo ia. Le loia siri o pe onka karangoa. O le nga ave fato nunga le. Ala malo. Ya. O le mera le ilo ni tatu. Poe o le mea la wa umang fai whakuanga loi siri o. A wa wakunga fwoi. O wakurona whakuanga i le whiwhi iei. Ia, whapea kaki inga. O le ngā mea ngā leuki masau salo iei. Wa le mele le kupungi. Ia la uli. O le maua le mele manu whai ngō fia le tangata. Le mele ka kia rofa i le mele ui iei. Mo le whai ngō fia le kangaka o ngā kuwai isi. Mo le ola tau tuwai. Ai fa mama ia longa ngoa. Al mero kupungi o fai ia le o maua. Wai fai o ngai fai pegi pelo ma fa un pelo so uma. Ai mai se la ka ia le nga ki mai ko o ka fai la ko o ka fa. Ele nga ru la lu la fon. Mo ile sili per kom tingo leo. Awa ko ia fia ngai leo. Isa ngo ngale al suile. Mo afia le nga ka leo yo fa maro le ko lua. Amo ko afia i yang sawa mo ko foi o le sa mele ki ungalo ya kako le me maka o kia le no foi sa va i va a fole le nga mo ko sa pa le ko le pe fa ko la fa kali le ko fa ka se me sa nga nga ave ko pe lo ko malo kasi nga me am ko ka o kia nga me ngi ke ungalo ya tato le ese upu ie fa mai lunga ele ko ese nga me fa mai ma wala lo le ko o le ngo fo fai me i se ngai fai mai ka kiele maru le ko fai ku la on fongo foka ko ngolfa e so no nga wa ngi sira ka wa ngi sira le ele yo fa o la ngofa ka ngolfa ti ai fi fi at o ke halo ka singa me fi ka ko ko fi ka fenga lu ko ke kule olo el miska olo ka fenga lu ngar kampangi il fa longo fo ia ele fa longo ia Alkala le sa nganga le faro of ka ngana miska e. Ole me wala ki ngai kankangi. Anga ma o le fa marolo. Mo ngoi fa kasinga nga ka fenga lo nga fi e fo le mengi la. Ya o fa ko ngai kam ma li e lo finga. Aga. Ka nga ka ngo sa o ile il miska ko kapien. Pe o fa fengi meng fa. Ale fa ko ma o video ki ya o ale fa me bo mo ka ngo ki ya o pura fa pena. Mo ile
ang ko din foi o ngai ka fenga lunga ko foi aku dia ngai ka kai kampangi va aliang ka fier va o sa ingeni mis ka kampangi va or fa ko ngai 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 le va ya pa mga fa ko ngala ut pa mai ngai mis ka ya ai la malo si angola audi ngaka fier va ele ngo kasi ngai ka ka nga fi ai men i me ai le ala wa fi ma ka ol mere ole ta pe o yo pule ako le ko ngiu sam ngala ya apule ako la stak o ngiu sita ele bela nga le ka ku bisi be PSA PSA ma ko ayo wow ala wa fi ngali ka fe mo ili po kia ka ngu mai ngai ka ko office fa sala no winga o ta en nga le ka o ia yo ku langa nga ya yo mbodi to la nga fi nga fa tai ele tele ni ma to fesili langa le ma to ti tapo ia le un fam stonga va ya so ya le tele foi ni manatu ya ono le vai aso le lo sia so la wele unga so tofi po la so dua vai aso le mana to fo yo ma ua lava le fai unga le fam songa mo muri yang fai le stofi ya e kwa umra songa la fo lima le fiafi ya as pa le maro lo fam sino le lava le taimi wa ka ya la wi unga ke le a pidi na mai to ine fai ka ya fo ila le loku sa nga ro nga fai mo ka se fam singo palangi mo le nga sa nga ruengi ya la maro lo ya alkala la ngai palang ya mandio la longo mai pea ya ma ko la se faieli un ka mo mai le un ale o vas fo di se ko ya o ngola ngole o ma u mo muri ai ya o mal kai o ngai ko fo ila ko la son fo ya ale se me ka ke pole ai ko la ngaman to fo yo fa msinon o fa msinon ala ko ma male api o male ba fa msinon mo fa nga ba lo ka ko ola la ola to lu ile un ia ala mako fa longo mako ia ka ko kapo ia fa longo oima le asole ia ala kai ka fa longo ia o sa wa kala hole a le fa so mo ya so ia kala sko ingo o sa fa mengi ya so ia ka mai nga fio ki le akale nga mai mo le ko mai le akale fa ia le fa matalang o le lako mawale le ave momo le mea le pisa fa pea ele fe ya i me ye lua ele fe ya pa le mingi mai ela ko ave e alenga ko ye momo ma ko le se vai pangoli e ver pa langi ka ko le nga mai mangisila ko inga makua fiku ko sanga ko Harrison Dr. Harrison ai ma se me o le lola ma ko po le ala vai pangole sa ai ma na ya le fisili le fionga ya vuinga vi wa o vuinga pa langi ko lua o ma ma mele o fe ya io mengi o pa le mengi mai nei sa mo o le vanga mo ku mo sali mengi ma se ke sile a su ali mongi ia o ke so le a o ve mo ko o ve fo le fo kala ka mi o ku le ma ko le e luas maliva ave ma ko kula fongo kaimio ko korfu a ko ola e lunga website me ka fam sinong ai ma wo ya le ala le pule versus speaker ma lo le pule yo ele fa ma lo le pule speaker fa duele fa ko no vingon fam kalang ala o mo tua manino lava kalanga sa nganga vui o mangingo ale me so po ai pule ele fe ya a fa inga lo le fa vai ia ai mangingo a pa ko fa msino wa va ko o fe ko se le fe ku se le ngo men a wa le fa pe a sai le fa le me le kar fe ngai mar tu la fon e o e palmengi e o fa msino na fa msino ngale e va ia me ka o so ku la fon ele sila me ma na ia na fa ia le fa msino o le me le e karango mai o it's not absolute ele va pe o ngai o isa ku o pe Afrika kam kalasi mahunga ele ai me a vai ko fa msingo ngai fa le ko o ya apa ye kai mi mai va ko ele sa o mele fa mai o fa msingo ele pan mi bo
Tapi awak kau fala mele lebe vese isala eru lewa ka ofingi wa pel mele ngalenga. Dia fa mai istangata. Le au kuskusi mala wa kamai. Wa ai mai loa ia paleskinga o vai a makang pio le ko la ko wa ile le ka ingo isala eru. Attack lo. Ai le dola le la e sa me fa lo ko fali. Ese me ia o attack mai lola i fafo. Ko ku fa kasiro la ko ke mo kau. Mo ile. Al mera le fa la ko ile ko. O le me fa le va ples le pan bengi. Male kam sino. O manga o pan mi le ngi. E ese le puli ale al pan bengi. Mo ile mo ile. Le ko ba ngi ia ko solo ke o le ko. Mpai ke le fa me. Ya me la ngi. Le wala le nga mana ia la nga fapsinonga le faimi. Le wala mako kali ali unga fapsinonga si unga mako fiki kilo ia maka ko fai kau. Awa le aka mawa I pe ta sanopia. O se le songa le aka mawa I le nga irumba. Maliela. E umoro la le unga le mai ka kia. O ngisi me mun buli mai. E re ko ese pulis o fai. Mo le. Na ole la mako amai ai. E la mako amai lola le court of appeal. Mese la para langi yo ko mai ma le fionga ya vuyu ka mo. Ole la mai rola se unga e mo ka fa ka kia ai e ka penga ai ma kosi ai le ole se fa vai mo ku. Ole nga ilum ma. Ese le pe yang ka ngo fu kala se kasilo famsingo pa langi ma ku. Ma ke ro ko uya sa mo ka ko fa kai ko a. Mai la ko ngo fili fa fa vai ola ko ele ko fo ole ko fa vai la ko o la lang mo yo angi sila le son fa vai al Bill of Rights a o ko per kangia America e ser ka o le mengi fa vai Supreme Law so nga fai la ia laloi I pulenga mo kula fongo ia le vai me fa vai ele kusai kape al fa vai mo ile. Wanga ko la nga foi la le va nga le mela le ole. La ko kula fong for standing order le ko la fong ke al parlement. Le va peden fa ko ma ko kala ngoi por kala fa pengi fa for parlement. Mo fa ko ma kala I or parlement. Ko la nga foi la to. E ma nga I fa nga par la ngir me. E hai ele kawi. Ele fa mal fa vai. E oi. Ele kawi ya. Ai pe yang ka ko tal no le ai mar fan na ma ko loko e me so wala sa ye fam sinonga le so atoa ia mas ka maka ka se le tai au nga lola ia lang fongo sulua a ngo foi la so akwa mo fa longo ia unga le longo o fam sinonga fa tai fo ia to o man talom ta po mai Liela. ia ma fan na la vai le e kongo ia ngia me ka ko ki fai ai se me ma fa mo le to me e pe fo e se ro fi pe kala le o tal no e pe mo fa na tu tanga mo tal no E ia le nga me uma, o ngai fo me kula I mai, ia sa mo. E le mafo anga kupu ai. Mangi me kele kupu mai, e mafo anga. Le lo fo le tu ia sa mo ka penga mo le se fasu ko sa. Liela. Le la we kula ngai kula mai ngai. E oi. Ma lo, ia pe yo le tauane na le tausanga tu I lau fionga le hero, I lau pokalame, ia na singa mea le mantatara no ai. Pau me na matawa falongo le mata pulea le apili dia ia le tasial mato falongo le famtalanga mai foi le fionga le tete silia mato e pe foldinga mai o le fionga le tato famosino sili ia o le sawa le kasial mato falongo atu o ia voi le kami mai kuon media ia malona manatu I manto dua foi mele le na tupu fo ele famsinonga mua foi ele isau ile famsinonga le koda fa pio ang sau le koda fa pidi ele sau ku I lumba le kemi fa famsinonga mawunga ia le sa fa le fionga ia le sa mabui ma ele na toto ia ele ia le famsin sili kami malor famsingo sili tua le koda fa pio po le koilo ilo le alanga fa yelo fa unga le alanga ve vesi lo tatu atunu ia le ala to fa sa o famsino palang ala tatu bo se lava le ala to sa fo ile famsino nga le odua le foi mate va ai tu le aka le sa o le mea foi na tas al fa la lavela
e le o ia la le faia le whamsinonga muni muni. O le whatunanganga le sau, tasi an mato whalongo atu. Ia o le mai nei le mea, ia e whawhitai. E se whamasino ia o mai le mai leo, lo mai whamasino mai whafu. Ia, tato talitalia na o tala whina ia te whalongolongo mai ei po le ase feedback a mātou ia whalongolongo atu de lua case. Tūlanga le ala uri. Ia, talo sanga atu lau Whengal Hero. Pe ma whai lava nawa, a vese tusi o loia siri. E fia maua se tari, po whemele po lokai le tau whamisnonga. Ia, wa o temi nei. Lewa whai lato whamasingo i lunga le penga whailangi. Le ala wa mato watu mori o e whamasingo aku. Ia lawa mamusu, whamailanga lawa i o. Me la lea, ia. O nala le ngata ai le tūlanga na, ia o mato manatu na le ni a fiafi anu, whaftai mo le wanoa, mo le whaftai o le Whengal Hero, ia a ise mea to e fisa unuala te lea le wanoa. Malo, whaftai tere la wa Whengal le Hero mo po kalame i le nevi fiafi. O manatua i alea i le matou ata ti whanga fo i matou nu le ata o rempona, mata i matou nu. Ia, o ne lana uma le ata a rimpo. Ia, whasorosoro vo i le inunga vo i oingoa o e na whaia le ata. Ia, ai la mai ia rimpo masi i mai ia ranga kei. I mua uma le ata. Ai whai mei ia kara le si finge ngofo kange ngan makong talo whai. E ese lea lo fostama si on tua fine. O fena na ia kufinga rembo. O sa mo po New Zealand kufinga rembo. Ya, lea ne ia vanoa mo le tuan whaftai tele la wa fiongai le li fai pule. La futalainga le ala le pule. Rimoni ayafi. Ia maro lava mo le tatou po kalame matango fie. Nei po. Maua lava le ata pe a ia fio mai. Mo i dei. Ia a sau ia toina. Ia pika ke kauava foi makfalo. Ala ka ngofo la mfalo ngolongo. Ia famanuia lava le atua. Ma lo ale ono sa ile ale pule. Moni lava le fai ngofie le mea o atua ina ifua oema. Ia sio ainga ia fa tailo to tele. Tonu lava i lotoa ma lo fa moe mfalangolanga o le atua. E mai lava i le atua le awala e fa mala mai ia mea pongi sa uma. Ia na lava o e fia o ia. Ia le waliliu atu le fa noa i le avaenga. Tu sai fo i matau pulenga ia e malo. E le lava upu ai nuue. Mo le atua i fa malo ma non sai mai le mamano le atunu. Ia ono sa ia o nei whaafita uri mwha o sosonga. Wa te iloa fo i ana o sesi. Wa le valavana e whasia sesi. Pe ana le ailo ono sa i mai le atua. Ia mama i maua i fua lo o e tofi ma. Ai mei se fo i o le lumana i o e ia masi o wainga. Ia ai whaafitai lava i le atua i le ono sa i e tu atu fo i le fionga le li whaipule. Ia e pe e maa ia mea mamafa. Sa o lava le whetala i ngā le atua. A mai a te au tau wamo i maa ai a venga uma. Ia le atua whaafitai lo nanga le lei. Susulu mai le lao le ami o tonu. Whaamana iwi lava ina le i whai al whamasinonga. A o mori mau lea o tatou wai o tatou lima. O matua mori mau lava o e sa i ai i le taupule a toa mai e sa i ai i le whaalave le tūlai mai nei. Mori ai whaafitai tele i le atua. Ona o tapena ina fo i o ia tangata e alo lofai. A wape ana le ai le tapenanga nei tangata. I wate ia umanu malo aku ngei mea pepelo. Ia ai whamanuia le atua i tauma whainga umo nei vai aso. Ia iai le anga lei o le atua mwhaamari fo i awa anga lei. Manuia whainga malo longa nei po hero. Lo fatu fo i fatua ma le ainga ali ia ai watu le abanoa i te whaasoifua mai ai le mamalo le atunu tau ma vai ai. Aftai ain ua e holo fonga e lau fionga tau sala ma le ata tau whawhitai mai ai li abanoa ta ua. E ai pia no tal no atu. Tau vi inga ia fo i le tua. Ia e. Wani mea o tatou whaia. Ia awe vi inga tu mau tatou vai. Ia. Ai e pe fu na lo whaftai mai pe e sao. A pe ola tala le whai atu pea. Ole nei
finaunga ma le nei mea tātou te angai. O le mea ngā ruanga whai whaatasi e tātou. Ma lia da. O maua le mātou malolosi, maua le mātou awanoa. Ona o le luoloto tele tātou por kalama. Tai da. O le ala tātou e wawa ai atu nei mai le amatanga. O ka le kele o por kalama ale laiku. Mo ina. Le ngaka i whafo a isi ka ka ingi. E whai ai o rua. O rua lava le kule mai. Le alme o iai. Leo ka ko kilo ki ai. Wa amata. Wa amaka on ko whalau ko hai la ko. Ma lia da. Wa amaka o le kupu ka ko manus. Le anga le au le to se me to tele. Au le me o le file mu mo la mi ton. Ma lia da. Le ka ke va ai le menga fau ya tau. Fau ya tau. Ala le mele iai. Fa marolo le ko rua. Fa marolo miska leo. Miska lango leo. O ka ngaka ngala ko fau mawhai mengi. O lau fa marolo. A wheka ko. A le tau tal noa sa olotu. Tato fia. File mo le inga le tua lo tele. O ui whautai le fili o au nem tau. Ma lia da. Hiru. Mo whautai ai le tua lo tele malo no sai mai. Le ngata o se o ainga. Iam tato uma. Ai se lo mafana ele tele o talo sanga. Ma lia da. Ela tau tapo. Ia langa na tato. Po feho ka kia ruai ka ku ile tangata male tangata kia ufa pe mai. Ele ama kalo ko mo ko fa mo. Ele talo to mo e me ko le mai. Na o si la fia sa mo ato. Al me fa ta. Fa tai el kaimi le makanga le nem tau. Ka ke la ngonga o ka kingo mo ko va ai. Kilo me tangata. Ka ser ki kilo makanga. O le ala fa sio tangata. Io. Mo ina de. Io le amatanga meni. Ma lia da. Ma ko le para langi e fai mo makanga mo por kiki. Politicians are always le me hole fer kula fongo. You have to prove if akali hole se I lava fa ma niango me. Of course guilty la innocent until proven guilty. Kanka uma. Ai mo le me la le ko ngone mata le upule ke fa ka fa por kiki pe ma ko. Guilty until proven innocent. Usa e mo kaka pe o matou kaka fai pule mo kaka le kai el malo. E a kupu se me ka se ve kaka e sa e pelu e ngoi e fa kaka. E mo fai le public opinion, ma ko fongo tanga tali o famu sino. Boy. Me la na lo ke ma lo ke ngofo ma. O kaka o mangi iva pa se kaka ngi. E la kan kongu ma o fai le mel singi ka. Na ka ngaka le cha pipinga ma ko kai le pole ma ka ko ainga ma ka kai la kala mai. Mai o foi sia wo la ko ko ngoi mengi. Ma dia la. A tele a i fo kai lo ka fa ma ngi le lo foi kai. Mo kai. Le ala ka ko ai ngi. So I was always guilty ma ho fo ka ngaka ngi. Mo ina de. Ma la ko vai. Io. O fa le ka kai o fast ye le ka kongu pe ai me pelo ye la wa. La fa pela ko. Ki nga vai mai o lea ua o ke ale o leo. Fa ke ale mi skala o lango. Le lope mai se fa ke ngi vai aso. Ai le ka ko ele ta tonu. Ai o le mele ko le forma ino. Ola o le kalo ia rulo ko ke le ko mau ka ko. Ma fa nga ka ko kada nga le fa. Le nga sa o fo le ma ko nga ka ngia ka ko o roi ka ko me sa o le fa. O mo kua ke mu ale fili por kalama nei. Por kalama le tato. Lango ka ko ya sa o ai me ma. Boy. Oi. Lango ku la fongo ale se mau le tu la fongo. Ale fa mau ngai ka ko. Tala no ai meni. Ya, o mo le kwela o fa ka ya ke o luole ka ko wa masang. Kai da. Oi. Ya. No fongie le kua ya. Fia fa o le tau sanga o fa masinonga le o si mo pa uia kia o le fionga lo ye sili sai mo sa vale noa o le ko ku ya yuni tau sanga fo fa pe o le ava ngo fo il pan oi so oi fa ngo fia le kala al palan bal palan o le lo ya le kasi ku o ku ya fa ngo fia a ku si mai lo fa yung maro ye mako ai mga o ya sa vale noa mal pan mga e fai ya kamsino langa e kelem ta upu nga le ale ka ko ba ngi kolo e ka ser ma fo ta ser ma fo
ka kile ka foi I. ai fa kai foi ia sa vale no le on sai Ioi. no tai nin tau e va ai lo ia fai fa ku se ia maru ia vai e ka lo fai le ku mo le kupi a ka va ngi ma fa masinonga lang fai ngi e o lang fa no nga ia mau mako wa le tutongi fa tupe matou maka ko uma ila ko alu fa mai ia ka ko lo ia ngai lo ia ngi man lo ia le mai fa ai ka mo fai malo ma fu mono se fu ese le ko ngi lo ia ke lo ia foi pe fefe foi ki se le chapipi a kamangi se ko lo la swa fa o ma ko a kamangi ya la wala le man lo ia le mai fa kongi ai ko pele chapipi mai la to alu fa mai a lo la ya a mai e ko kala lo ia foi mai fa fo ka pa prenta e lua lo ia la ko pa fe ia lo pe ka mo fi lo ia mai fa ka o prenta la ko e fi será wafe o alu ngi piti a o mar ke mo e a mai e lo ia sili le soi pa langi ka e so le fam sinonga le mo ka kupela ko ole alo le ka alo ngi men kupela ko ole alo fam sinonga pa fo le mele le sila ko ai kia le le penga ki kilo ia mo ko ai fai modia e le dava kupele cha pipi e ave ka ko fam sinonga mo ina le e fa fe kai le tua fa fe chai ki o ko o lo lango inga le ngi fa mo man ngi va fa fai le su ngola me ko mo sa mo e le lilo ilalo mai wala akusi o ko su fa mga ko uma ile kala fa so pikola ko ngi sa mo langa me le kupu kai mingi o me e fa mau e o fa va o ngole la ko ka pe ngala ko sa mo iska usanga skele sa e nga ka sa mo a kele ko ke kala sul la ma dia e fa nga ki so sa mo e o ya ana me la le ka ko sa ima lo ko kele kai da le au ka ko va ya ka ko fai e le wa ngi va ya so ke aku e ale ka ko va i o tangata ni o le ka ngoi sa o ye ngu ro mangu ka ya le ka ngoi mengi me e a maka mala maka ngai le fo fa sang kau mai ma fai me se ile cha pipi ma ko le pa e ale ka ko va ki e oi le ka ko va peli unga le fa so mai e ya ele se me ka ko ke mika pe ka ko fa o lunga pe ka ko ke fa pe ka ko ke ulai pe ale ai ka ko fa tai ai le ku e me mala a kasi ale unga me ka finga woi e manguia sa mo ma dia a Rusia e manguia sa mo e so ko unga e mas vai nga fo ni tangat tai da kalo mo leola malos ia nga luenga fo ngi vai aso fa nga solo ia fa mo le toile fa tai mar fa malo ia ke lua on sai mar fa malo se tata por kalama tai da mas fo ele pa ia man malo tata maftanga ia fa mo ia le tua fa tai le tou a lava vale mal tou fa fo mai a maru foi pa ese upo la vale tou fa fo anga ai manu ia tele nei po nei vai aso le lo fo le tua sui foi ia hero o varu minute o te ai nei le tu la i vai sili au se talia ma lo la vale on sai mai tato po kalame ma le fionga ile li fai pula le tu ma lo faleata numero tolu ia mai ka mai se pese nai mo le toi alo faanga mo le hero male ai ngali ia me se fo ine ma futa mai o le mamalu o Samoa ya cambio de siva Samoa ile polonga na fua ile atua papa ole puna vai
tua mo Samoa uelo alo atausanga o oe ole toe iuta ia upufa yo Samoa maile amatanga e mila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta i poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo uso i fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faa fetai i minisita uma o le maota ele tau whaailo aina awa e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi sao tau mo selumana imanuia ele pa ufua sena tau oloto afu ile pala pala e sila sila mai le atua iloto tau tinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia o io lima awale melea aevi ia ile matai lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi e tau tairo tatou sa le heita pipi alo ia yo faiva tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Se funu mare whamino te ua te ei nei leitu la iwa i sini au se tālia. Ia, mālua lava le whaafonga mai. Le mamalua se o tātou watu nuu. Ia, taruai lea ua mafuta mai le whai pisinisi. Le tātou whai pisinisi mai mele pone le fionga le li whai pisinisi me pone tau tāwale. Le whetalainga i a Morio, po le whetalainga fo i a se umanu Andrew Mowat. I lunga o le tātou wana hata. Le anganga whaanoano e whaawheloa i lau wa fionga le li whai pisinisi ia malo lava le soifua manuia le nei aso pa ia o le alii moli o ia fu manuia telefon mai no le nei tu le tu la sa patio si tato li faola pata lo fatu le anganga pa ia o le tua le nei afiafi
Ia, whatalo whatfo il pa ia man mamalu ma leo whafonga si o tātou watunu. O lo maua mai lea wanoa e. Whafonga mai ai tātou por kalame le nea fiafi. Whatulou ma yo tulanga whalupea. A wafo il pa ia i ainga tama ma lato ainga. Pola pui pui, whale upolu o tō whinga i atu mua mapole. Tu au ma tau ainga i le tai ma le wa au fonti. Ia o te whatulou fo i pa ia o whioi o tala leito le fo nea fiafi. Maria. Ta mama tina matutua, ia se o lava le whana witi to le fo mai nu. Ia, paroso i fo maua malange ma. Ia, maro forso i fo manuia. E le nei tu la o le afiafi o mor tato maro fore on sai. Le aftua au matu ia tato maro whaonia, e whionga fore te te sili, ia whapea foi, ia le talainga ia le pule, ia po le hero fore tato po kalame, ia le alaua tawa lunga i laua whionga le ni whai pisnesi, ia po lo talainga foi sei manu, molio, ia le nei foi tu la tāua, ona lewa i eisi na mea lea wa tāua i te rilo to e whio mai. Ona tūlanga lewa i aide se mei o where lei mai runga. E whaisina onga ala mata apurere. Ngā maka mai meo ia sēma e moe fu o nunga pāki. Ia lewa tua inga ia lawa whionga le rifai pisinisi. I le tele o tua inga leo i nei, le mese lava au pisinisi tau tā vale. Ia wha solo tua imo meo pauka wha saaina. Solo tu ai tonu o tu langa fina de oni manatu le fa vai tu load fa funga le tunu oni manatu wa fa le le ai runga ia au pe wa fina le wa ve ma me pe wa le kami mai le fa mo boy pe en tato tarnoai a le wa kami mai tu le sunga ia la uli a pe la uli le wa nga ia le mta apu ia malawa fianga le fa business tu langa fo fa lu maluma fo yo le sunga ia la uli ia finale tu langa foi tato maftanga foi ia mese foi pe a fio mai lunga e pe te mali mai fulunga e fa mamle maro le tunu o pe o ese le tu langa we nei e de longa mari e foi i e o lo fa pe na ona tapo ia o faiva ai de longa mari e foi na yo ainga o la ve nisi fa salau e wala to fa langa ia to e malo ainga ia polea lava ole lo koleanga lava. Ia pe le ta ure na ai mana ia ta amata mai lunga le amatanga ia te whamatalaina le lei ia mana malama le atunu o oe le na tupu ai le whalavelave lea o oe foi le na luai a ave lo me alofa ma nei la lo taratalama ia kangoi whasoa atu ia mana malama le whafonga anga le atunu o ai tonu ana mataina le fast ia ma lo whaftaito le foa i nei foi a fiafi ia tu sai foi tu langa le ta upu foi ua le tatu faso ai le amtanga o tatu faso ne fiafi ia o tele i amtai natu se tala i le mata upu ia o lo mato fatasi foi masunga i li fa fia ngai i o lo tapo ia le ma dia ta ia mai tatu po klame ne fiafi o le ta o la tu swafa ia le ai mato fatasi masunga i fa fia ngai o lo tapo ia tatu po klame pa tai lava ia bolia to lo fa ngai tapo inga sunga i whawhengai, a muia foi oi. Si, mai whare sin ka, ke le vai awa kun whawhengai ngai a laut. Ia, a leo atu, tango whaife au e oi mea lo iei mea moni. Iman mea e tapo ia tara saom tara moni. Ia, whau au tan deftalenga mo leo. Ia, ma alo whaftaito le fo mai nu, pisai fo nea fiafi tato polkalam. Ia, e mumo lava no whapeatu. O te ele fez a tala e winga me atole nei ia e mo mo lava ona o papeatu i le sunga ala auli ia tato panono manu tato tatalo mo le sunga le limista po le fionga ala auli wo ko pos fala lave la ka ko fa mangu ia ima i mu tato to le foto langa fa penei e tele lava ia pesenga e matu lava le o tato tatalo i le afionga le limista io na mafatianga foi po se tulango ia mi ona mafatianga i tusai tono New Zealand le tala po sona a mai tanga po tulanga fa so fo malolo ino lo New Zealand ia talo mo sunga ala oli ia po le afionga foi le liminsta le fiafi ia tulanga le tole fo a te Italia tu ia o le mta o le wa elanga ia o tulanga lava ia te auto le foa
ma whafunga si tātou atunu. O te reto e fia fōi tua I mea nei. Maria da. E fia fōi e tala ni filo ni manuanga. Maria da. Kata ni fōi opening up old wounds. Maria da. Ala manu au ai peitai. Tau whaalongo to ale talanoanga la auli man tamale o e fōi o pio. Le au kilani. Tamale o pio. Ia, nau whanua noa lava I le talanoanga la auli le po ma siringia e pio le tūlanga fo I leo lo iai tonu le mafutanga al fast le amatanga o le fast. Nau whanua noa lava mo nofo mo mafau mo whapel. Talo fai ala auli. Pale mea ua ngalo le alofa. Ua maua ula futi. Madera. Ua ngalo le alofa sa fai atu le amatanga. Ai pe wa nga I mai ma tu mawala loina lau ta mawhainga. Ta whai mai le amatanga o le mele nei. Kale a fua. Ule nganga lea ua pai lava siu whanua noa le sunga e la auli mana la fonga sa whai. Ele ngata ele afia I fo I uso minister ma to e langa mai lunga nai ta avale minister. Ia ai ua whai lama ni ana tu ini ana tala ele o e pei tu mawala loina lau ta mawhainga te re sa whai. Mai leo malama fo I la auli le tūlanga le tu ola o ngaluenga. Ma le ngaluenga te le sa matou whaia. Mai le amatanga o le mea nei. Le fo I moni mauro uso lea ia fiu fisasa ia. Le I nei melpone. I le amatanga mai o le mea nei. Mai miti afu e le malolo. Ua tu oi mala o ngaluenga matou ngaluenga. Ai whaine nei. Ai ni wafsilingi e pio. O le isi a nganga whaftai e la auki. Pau wale nganga e la auki o le whaleanga o la o ngaluenga le leisa whai. Ai sea. Ona o leto e lango ina le vaenga whai e le fast. Maria. Asa tau la vai ala auli. Ona ia acknowledge le ngaluenga le leisa whai. O le ala wal tūlanga wa. Wa o iai. Mo ine. Wa ia. Ia tūlanga ia. Tātou te whinawina le mea tono le tuaune, tātou loto vai. Le whafonga le maru le tunu. Ia tātou whinau I le mea ngata le tātou whinau. Ia tātou loto vai. Pea na e whitalai molio, e te leto e fo I tua. I le au ngā fo I tātou e tala noa I tua. Ai au ngā mo le anga I ruma. Ia whau au sau noanga, whau au le whitalai ngā whafonga le maru le tunu lo tele. Whamaru atu le fua ona o le mate I ma sunga e whawhea ngainga. Ia, tati ko whawhea ngainga sai tonu le fast. Na wala au mea te au ia. Na fiu mai lava le fia faisa ma te tala. Ia, o tu langa lava ia to le fua. I lo iai tonu le whawain whawhai. O le mea lava e taua na manatu e la uli. Ana o stangata le anga. Ana o alu ese le I whainga palota. Mo saulunga le media. Te le lava le afianga o le fast. I whainga palota. Asa o sa I lava I mea neina tutupu. Ona lo alofa malo tau tua sa whapito. Maria. Nga sa o lama nato le fua. Sa o no sa I lava ni o tutupu mene. Tutupu mene e le taitainga whainga palota. Lai malama le lava la au. Malama le la au ia o emaili na abatu. A batu ai emaili ia la auli o le atinu olo mufia me wa pe alto fale sa ile amatanga. Kamtala te tupe ia wa. Ufa onga se. Mai atu fa fonga anga se tatu tunu. Ta utam fai fa sao. Ai peitai. Ele tu la email auli e o se tai. E fai le amiotonu. E sa we fa sao me le. O I la na fa vai lo se manatu ya te au. O le o se mana vai fa fai. Ona o te le fa tutu ina tai. E tu lai mai. E le mwhai no mai whaasa o mea iti ia. O e pēr no whai atu le fua. A tātou whamaoni mea iti. Tō fia fui tātou ma tātou whamaoni mea ti tele. O le lima afe, pe afe, pe lua afe, pe tolu afe le tupea. A tangata na fowai I o lato wafu. Le tau lama na alu le tupe le mea tau na mai alu iai. Ai leo le mai alu tonu le tanga le tangata. Mani. We need to be accountable and transparent. Pataita inga I mo meo au lotu. So stu inga whalapa tutonga. E ta aua tele mene o tupe. O tupe lava tatu te pisai. E ale malama o na whai. E a te aula I o tangata. E a mea tonu. O te safari lava au ia le o ngā tutonu. O te le talia ina ni mea whaala atu e whai so e ngā tupe whapene to le fo. Mani e
Ala matanga o lo yai tonu o vai fa fai. O leva na mato mafuta ma le tinu. Pai si leva. Masanginga foi masunga la tinu. Ya me se foi olo. Olo foi sai tonu tautua le sila fia le sunga ya la pule temi tonu tautua. Ta masani fo no mai malanga tautua. Le uti sila fia olo temi na o ye foi le ala tonu tautua. Temi o sawi longa le bau. Le bau me o sale aula. O le foi lan mato maftanga malsunga ya la fionga ya la tinu. Ina ua a matau na fau le vai nga fau faia ale sunga ya le tinu uma le fionga fo ya olo. Tata no mesta mo le tinu ya tia. Pai mai ia le tam fai se ma vai nga fau fai mo le si fenga palota. Ia pai tai mia le lua sui vai le tai ona ai le se la uli male fast. Au le tinu ai o le van pe tu totas. Ia olo ai o le van tu totas. Wale o le termlenga o matu nei pe ana olo al fai pule lenga independent i tonu parliament asa HRPP uma tangata o waila sai tonu ala HRPP ai pe wale va ona wese ia ile tinu uma le HRPP pe fai mea ma olo tata no ala ia mo fa so fo ima lo tau fa tu se la vai fa fa se la vai fa fai ia ona i ula le no o mai lo le taimi le na e la tu la uli tonu le fa se le taimi le na wese mai fo la uli mai o le HRPP no pa te e tu la epa mai non tofi min star ia ta milo mala auli e o mana le aso ina ua fa ma vai la auli alu lo fai langa fai na palota o ina le fa tu lo fast ma fo mai le no ai e le tai ona tupu melea e a o full tolu full lima sui fa tu ala tinu ma olo wai ai le fo minga la se no party e le fai se no party lo winga la tala o i le na o ma fo ona a fie tonu le o fast ono le mato relationship o le maftanga ma wai ma olo ia ona olo le termina wa le lola uli failan na fainga palota ile tausanga le lua filos food o i lola na failona le stalam fa tu le fast ai le mafai ona o i fafo olo ma le tinu ona le sa sai tie tonu le tu la fono ele mafai na o i tua ele mafai ona le suisa party le sa tonu la parliament as independence tu totas pela i le na mafuelo ona fai mo fie ona tau vala auli ma fatu le vainga fa fai ona ualu la auli fatu e fai lang fai nga palota ale vainga fa fai ia leva na ia o leva na fatu e olo ma e wat leti du ma wai na le skala le ngalu la auli fai ina ua ia awo ye tangata ia wal mena tau na manino morio e o le vainga fa fai na fo ma amataina mai e olo ma le tinu le na mata mai lo lai le whatever na mata pena e fetalai ai ia le we so so ani ai ma ru ai lo ma o ila ko member to fi member wa ai ia tatu suita ele ia fai nga palo tala au ni te lango su lima suita vale wa ia wa ia temina ia ala de do skalinga party temina ele skalinga del party temina na lo la au li fai lang fatu ale stala temina na lo la au li fai nga palo ina o to ia fai lang pa election en fai ai o lo ma wai ele ma fai ona watu I fafu ona tu la fono sa sai tia to no parliament el temila mo ele so ina o tala lo la fast sa of so ta tu la tinu po ise tu pe a matai la to vai fa fai ia o wi to le foi ni me te le fe au ni me e fai ka tala be au no fe au ni me ai ona o lo manau ia matua fa amala mala le mtau ona pe o ta o nga ina lo ino la auli tu ma wala lo ina la ngal wena sa fai ma so ta lo me wei ni mo ta tala le fast ma ta tala tu stupe I tau sanga le po se me o you lie lua fe lo school e de tlele sunga la tinu o ise tau tu pe tono tu stupe a mata ile tato ia pa pe me la tinu e ngale afoi ngale overdraft le tono o le tu stupe taimira ia no tau le ave la me alo fa full wafi I te tala tu stupe ai le I kai o nga yang so nga kupe no fai taimile fatoa ta tala tu stupe le fast ave le malo me alo ya tau ia te le mana to fiau me nei Osana morio o lo se fulu afe le na a mata ai le tu stupe ia o se me fa pena ia te au ia o la volta ngata mo mo na tu ia le fulu afe mai tu o tele lopo ai ni sina ise tupe ia wale sa le se tupe se I tonu wale se tupe o lo tupe la le na a mata ai ia manino le
ia whauau na le overdraft na le overdraft nei te tonu ale po se loan fale le na amata tu stupe o le te tala no atu le amatanga la ia avela me alofa ia ono fono fleo ia te lo fia involve la se mea pa ola bala tala wa batu la me alofa ia ai system te na mi ai ola batu me alofa ma so ta ia le ma tunga la tinu ia male jonga fo ia olu ai pe wa alwa pe wa masina masina talu na batu fo la so soan ia aina fai se fono ia vai te fo ia o sui fo la fionga le te mai palemia nei le fionga fo sa fa pito temile wa mata ona pai le lato fa fal tuito fa le o la tinu olo malauli ma sa fa pito ai ala na fai se lato tel noanga ia fai lo se lato fu fuanga ma se lato fai un bala un mai te a mata se supporters group i tono Australia te tono ale la vela covid ia te ile sia soe bala un malauli te o matal no o la uli la matele felo ai mo matele i in person matele i meet mo pe ma felo ai malauli ma telefon bala un melosi ia fiong fela uli tal no meta tal no my life ia mata se so nga tupe po se organization foi le a mata long so nga tupe tono Australia ia me sila fo eu fatu le lau, eu le ta tia mai, o fai si pisi ai la tam fai time foi le, ma tu ave vela la por covid, ele me fai no feo ai tu la fono foi na ai ma rules ole por covid. Ia o a matai lola le mato group le no te ina mo lava. E ta ole fast merchandise fai lo mi tia fuma ma pulo. Ai paula per le committee mo no vai tu pe o fo ma se ko se supporters group iluna le social media for. O le kulupu le a manfui, Peterson. Nielsen Peterson le sa fai amelesis fai ngo le fast supporters group online. Ilunga fai le social media. Sa fai me fun ngalu ngale. Sinata mali ila to. Ia a matalol mato so ngatu pelea. E mato kulupu le sa o tai fono ai. Ai sa ia le te ola uli lunga i Sydney. Sa ngalu mai Sydney. Sa ia le si lunga i Brisbane. Ia mato la lu ne Melbourne. Tai foi la masunga ia sai ia o le to fai alo po ma le le te o sa ma to ia tonu le grupo le asa o te ia la o grupo la le e li poti la ia statement si sa mo tai fa va ia so ia ma ave li poti sa mo on o grupo le o to o le grupo le o to le te fitalai nei e le se se la ingola uri na o to da ia sai ia la ingola uri ta iai le kausonga la auli leu te tala atua i luna i Sydney. Ia malesi lunga i Brisbane. E le winga la whamtalanga na o towa i Melbourne, o leu tala noa ti Melbourne. Ele iai la se la inga o la auli i Melbourne. Au nei sini le iai le sui o la inga o la auli ma o i Queensland. Au Melbourne ia na o towa. Ia, na matou la, whamana i tima. Ia, o le mea la ia tolefua. E pese pisi nisi fale le mea. Na mata fo e lau tupe. O lo tupe na na la formele loko ia te au ia mata voloa o walu su ele printer e print mai mitiafu ia a mata lona na fai oko mitiafu ia it's for example ia fa tau mali mitiafu dis futa la ia to isa le lima futa la se me fa pena mole pe ton se fulu fast food profit mol mitiafu tas ia e to fu mala se tete ai pe wa lava sa ele bank account sa ta off mai tupe mitiafu ia ma le teile o la uli e lunga i Sydney, sa masaingi e le tustupe lea. E pe o au sa fa ta ia le matou kulupu lea. Ia, e o kami tiafu ma whatau. Ia, e le i umi lava pe lua li tolu masina e maur se lau wafeto la fua. Olo. Tolu masina na matou whatau e mi tiafu. Al taimi le sau o tangata, e o ilo fale le malolo, e o mai tangata i ne ilo fale. Pa pesol. E tolu masina e maur le se la wafe polo fiti la folo isa mo o se la wafe mo mua lea na ave te tonu le fast ele fai uma maftanga ia New Zealand Brisbane Sydney ia mato foi Melbourne wana uma le mitiafu le na fai o to sa foi mato mai to fai le maftanga Melbourne e se la le me uma ave se la wafe sa mo mato mailo la ofertulo la fatulo mitiafu ona le la fa nga solo lo maftanga pai lo male mato tela tupe e mato vai tola fo mene ia fai ngofi o ka mai mitiafu se lau fa tele lima sfulu fia lima afi e fai ngofi ana na fa popam to ese
pai atuna ia wa te lele fa le tonu ole oka lunga i Sydney pe ma sulua pe sulu afe le tupe na sioki o mitiafu o le ropo fe walu ia fu le oka mitiafu si ko mo le e finale mo fa fo angle maro le tunu tu sana le te tala noa mai Melbourne au tupe mo le sala wa fe le la ve atuai ia singi ma kunsilani ya o tupe atoa lea ya le na mo mato fa tanga mitiafu wa fo ele sa uma tupe le account ya ai monitor uma tu nei fo ia o ia oka mitiafu ape au sini la ele ya to atula to mitiaf ele ato matupe ele short fall na Sydney ke le dana ngau mitiaf nei singi la no lau ia tele mitiaf na bat mo le lu se laule pia mitiaf ai uma le sa to tupe mitiaf uma ye no fa pa le ni tupe sa e fo mla matupe na ita la fu mai New Zealand ele alo lau ia ele ato se masina ita la fu tupe nei Melbourne o mato mitiaf e batu fai la to ele ropo la me na fai ai fa mangi mo mai le mitiafu le sini e kusa le mo mai mitiafu nei sini ai le ato atu tupe ia okay fa fe la kunselangi kunselani na utei ele se me na fai ia ka o New Zealand la na ele tupe na ita la fu tu ile tupe la o sa ga tupe lo mitiafu ma tu unga e to tong ia ai uma wa fiwe to fesili pe tongi wale o ai na le I au kilangi New Zealand o ai le afinga la uli po se ia le la o ila I mea ia ina wa uma le mato mitiafu le tolu masina pai lo mal mato fon ia na mato avesia ilo tam fai lo la le fa sa o tupe ia na ave lava tupe sa mo li potia foi sa mo ave le la li poti mala I mele fa matala le ele me len tupe o le ele short fall tupe le ma tupe le to ngia mai le na ita laf e peita ia wale to tali mai le sunga te telefon ia si to fo ia to ai nga kilangi na to mai le tupe o kilangi mitiaf sa fai fo la to fa to nga mitiaf na fo ia fai na fa la to so nga tupe o le mela le telefon e lua tau sanga o fa tau mitiaf au tilang au te feslo ta ia tu samo te lo ko fela nga lu la ko pe se ku pe nga mo mai I mea la ia fai whakau ngā miki afu i au kilangi. Wau le lima awhele na batu I nei. Na awe pisosoange I lako miki afu. Toi maua lato tupe. Toi whaola mai le lima awhele a Australia. Ia. O le malama anga atu la whaafunga atu na maro tunu. Tusra le lima awhe tā la na mai Melbourne ia autou. E awe I au kilangi e amatai. Uma kaun koe kongi aku lima awhe. Ia le koe kongi aku la. Le koe kongi aku. Ia le ia e tu sala le mela tupu to le fo me tonu la vale na tupu no le fia I loa o no fiwe email o email pe mo le fa email na ve sa mo fa matala ile mela ia peta ia wale to ngia la vai tangata nei tupu fa ngalo tu am fa ngalo o winga la fa matalanga to le fo e tupu mele le fa il fa nga palota nei si te fo ia tu fa mo le mulio le selau a feta la lea. Ia. Lea ele a to atu le tupe lunga sini, nei sini a matou. Au le teia la uli po le aingo la uli. Sa a toa mai se le ni mai o I finale Queenselani. E fier se le. Tole fotele o le ia uma fa mo maunga. O le ia fa mo maunga. Ia. Ele me fai ona o atu o le tu fai atu. Ana fa pe ato mo male tupe lea. E o va atu mo se la wa fe mon tupu le tupe e mo we sa mo. Wasa au tano tu fa ka uma pu lo into to me mo wale si lima fe muli le na be sam tu sala mo wale sala mo fa afi something like that ai le mele ona tad vai le o tata no e audi ili ya awane inu numbi langa le ate taliatu tali me foi la auli taliatu tali me foi la auli i tu langa le ale lo mam na male tu o se la wa fe ta la le na sue le na tele la vai to tono Melbourne ia ma se va ainga mai Queenselani o singi ko au kiaria I sini o sini le ele ai ngolauti ele ai to le fo ele tu danga le o le mea ia sa mai fo le tu pe Sydney sa mai le tu sa fa tau fo mitia fo Sydney sa fa tau mitia fo Brisbane fa tau mitia fo Melbourne o au sa fa mau tu uma mai ele tu pe tono bank account o au fo ese aki uma oka pe no fa atu ina wa fa pa le ni uma le tu pe muli e te le short for o mitiafu le fa tau
tupe fa tau mi tiafu lunga I Sydney awale to fa fu ia awale amai tonu tupe o fisiringi atu lo mi tiafu ia po fe wal wale tupe mi tiafu ia pe amal sfulu wafe sulu afe le ya tonu le email awale lo po fe wal wale tupe le ma mi tiafu ia lo inga wakufa mi tiafu awale amai tupe o mo mai telefo pe o fa nga fo tupe po tulanga fa pena on me mongi ana are fo e kumu kiafu no winga wa kauria me kiafu walanga le ko fa fo ya ku kauria no winga la wole ba ku ku pe me kiafu fia la se kupe na se fu wafe ia mo se me fa pe io wa pe al mali lo se lau ia me kiafu le si opti le amel tu pe tonu wasa au siaki ya lava le fa yo me kiafu ien fa tau ma me kiafu nga ba wa pe o nge o ka ko me kiafu ia ku fa le puspen ma marunga Sydney pe tu langa le telefo ota ona malole na ua fa pale ni tupe ia pe no ta ua tele fa le tonna ia mau tanu au ili le la email o le email le la va ya telefo e fa mala malama le ya tu ai stai ni pe mana mia a lo le la email samo sai la mana tu ya te e tu la email au li e fa sa on ta o pule nei mo ona tu langa le o leta ua I tanga tolo na ainga o se tai e amia tonu tau tal sa on fa me sa ai mai se lava lawa fi e tanga tolo ngai ta talon tu la I me fa sa on me na na tau ngan sa ton mai tongi tu pele fa o man me le fa sa on me le e pe tai wale tu la I me la tali me sta mo o la tinu o le sa wa le ya te o malava I me fa mo mo me ne ia tu langa tu le fo aina matoto I foto e faile maftanga me pone no to te fono I fo mau wale se lauli masful wafi ta mato ngalu e mastama fo le ofsa sa ia la uri o fue mana tame lo fo te ta mato ya le foi mo mausunga fa fe ngai ngale mo te ia engalango na fa no wa ti tilo ele mato ngalu se lau wafi o mitia fu se lauli masful wafi tu pena vatu me pone ia le wanga I me lauli ma matua tamu fai ta ulenga ina le mato ngalu sa fai ele ngata lai le telefo o mafutanga ia mafutanga Brisbane telefon tu pena mafutanga Sydney ave fo la to so tele ia mai se foi o New Zealand sa tu pu mai foi le tu langa New Zealand sa fie foi le alto la o tele tau tele la o mafutanga New Zealand ona tele ia sa ia foi tu langa na tupu mai le vesi ina wala fo tupe sa mo ele ele o lo te tupe ia ta ia fo ile le si kulupo ta o sa fanga le tu malo ai tu malo taitas ta ile afiong e tu langi telefon la tu sa fai tonol pati o lo mon mau fo ia le afiong le tu lang ia mal sunga fo ia mang fui sa fai fo langa ia sapora skupi o kilan o le winga la fam talanga telefo o ila le mele le o fam talatu o ina ma fo mai lo wese wa fo ya tia e mo eta tununga o te vai lo se mele sao ma fu atu la vai mela ai ti fa pene ia la me fai ava ia to ele um fain fa ta e fa sa ai le sa ia o lo sa vali se lo ai pela tu langa le telefo o tele I fa pena o ese le fai fa nga palo tano on sa I lava ona lo fai le ya fionga te mai ta sa palemia po le fionga sa fa pitu ia ai wa ve matulanga o pe wa anga imela uli ma lafon tela fa pe tong fai tu la lo ina ia ilo wa fianga tono le vanga fa fai ma la tau sa fai ia pe tu langa le fa no ai do ne tanga ta telefo ia ai la ta o tu le tu langa le wa le wa ma e lua se lau limas fu afe le mwinga kwa ka milionga tala sai lalo lo ta inga le na o le fesili la na mai la se tara tupe ina wa mana watu na se de ni se la wafe male la le tala no I kunselangi ma singi ma o kalonga sa la va melpone lalo ta inga la talenga molio na mai la se tara tupe o to famanino mai le lua se la limbole kwa ka milionga le na tonga lue ia terminator le foele ia I mastala tupe le ai ma se tara tupe wa o me amato ia mantua foi o telefo tele to ia tono vanga fa fai ia o tele rola ia termine al terminal na no uma pa lo tamal terminal na vai tu pele ia se tala tu pena mai ia
O te leo tala noa le temi whina lea, o lo te tala noa temi le na iai. E le eise tala tupe na mai temi le na iai. E anu esa ele se tala tupe. Ia la rau manini. Ia se tala tupe. Ai te au lava ia. E te le fo ia ua lava tupe na ave tonu le mele nei. O te le toe whiau ngā luenga. Alo taimi na alu ai. Ma o fo ia tupe. Out of my own pocket ngā alu tonu le mele nei. Pai lava se te le. Au whatustusa atu e o le onos fulu wafe. Ia, le dei. Rimas fulu le onos fulu wafe la tupe wa alu tonu le mele nei. Ia. Ia malo taimi. O te lo whiau ni mea alei lava ta o atu. A wal whafonga ngā le tunu. Ia, o tulanga natu le fo le mafutanga ma. Ia, le alawa mamama le tunu. Le o mamama le tunu. Ka anga ia tulanga le nsa no sunga ia lauli. Le whapea mai ai ana saunuanga whapea o Taavale. Pe reo whai nei pe o so tanga nei Taavale ia na a fia tu ai i te tonu al pāti. Ia, whina le whawhai ngō fie, whina le whai mai e sau whina ngalo. O le pe fōringa mai o le wa e whamatala ina le amatanga te mina iai. Le whui manino le tunu e a mare kuaka milionga por tose la wafeta la le tupe sa ave o la waanga lea. Ia ai le mese tala tupe i lalolo te tainga. Ia le te le toi loa langa leo le te iai. A le lau se e mare whamarman tu langa lea. Whawhel tu langa le whamai na so tai o Taavale. Se mpai ana e whamatala tonu ma tu langa le wale whaleanga mai oe. Whapeo le mena lenga la koe kaupusa kopi singisi. Ia. O te langona lava le whanau noa le tūlanga le ia la usi. O mene Taavale, tō rea fua. O mene Taavale, it's a side business. I just export the trucks ana i Samoa ia. So se atunu lava le Pasifika. Awa me lava le tangata tanu export ia. Ala main business lava. Ala business lava te whengaluenga lava ia so uma. It's in telecommunications. O te whaia pou ia telefoni. Construction. Mato te whaia pou upgrades ia o telefoni ia pe o le Vodafone, Digicel, te vai nei le Vodafone, Telstra ma le Optus. Ma te whaia uma sites ma whapipi mea ma whaia upgrades i lunga o towers. So that's my main business. O le winga lap tala. O lai whapela auli o te na o sau tonu i e tausu e nia o mea. Pero whamtalanga lea o whalongongo atu la taloanga ma tama leo pio. O whapea sa o watu e tausu e watu a pisinisi peo tūlanga le o uitalo o le sao. O alu ese. Tō le fōma whawhonganga se tātou tunu. Mai fo si sila fonga le atua. O le ale mea la walu ese i fua. O le ale mea la walu ese i fua. Pea whai lau tū whainga malo. E makua le make sense ar tala la auli le na whai. Au le tala na whai i le tam whai e. E tau le anga ina i a whai se me tau le anga ina ia. Ele ai maso nau e watu se te Taavale i sesi po te aluatu e whaasufi se minista postu langa whapea. Ele iai fo iso u aluatu e tau anau se minista po sesi lava e whaatau se Taavale. Pare a te au fo ia tangata whai business. Ele ma whai anau tano turn away se customer po se tangata e whapea mai. Pia whaatau se Taavale. Because that's business. Ma ne la fa fa ngo fie le ya va bena mala le matapu. Fa fa ngo fie. Fa fa ngo fie le mele lo fasile tu ai mulio. Le lo fasile tu fa fa ngo fie. Le temile na fie ai le Taavale. O ai la va nga ye le nga fa ta o tia o ila to Taavale. Ia fa binga la tala le la wo tu ai. E tau fu ai le temile nga le tua ia o e la udi. Le te la ku so to Taavale. Taavale. O lewa o whanau noa tele o tamu whai to e toso mai ngai mi start tonu. Whaleanga i mi start. Ua matua matau tia lava le tala la auri. O lea tātou te tala nohi a Sam. Mana tau pi a Sam. Au te ilo wa ai atu. O koe ka umes ka mo le tinu. Le usu e le tinu umalang ka vale. Ma olo. O fia me foi ni whatau lan ta vale. Au whalonga ko whape mai. Ia. O le sa whatau ta vale min start i tupe na malo. Matua ia le tinu. Le matua ngā le tua inga. O whaatau ta vale i tupe malu. Mo le silifia e Samoa to le fua man whawhunganga Samoa. O le ta vale le tinu. Le whaatau e le whaingan palota. Na oka atu e le whaingan palota. Sa whaatau lava e na ia lava tupe. Was his own private car. Whaatau lava na ia. Whailanga loan whaatau lava e na ia lava tupe. E o whaila ta vale sa whapito. Se ta o lava ta vale le tinu.
Ta mo ta vale. Ka vale le nga fa ka le tinu a wa yai le wa e to tonu le lua se lau di mas furu po le tonu se lau wa fele le nga e fa tau tai ave sa mo. O vai te mi tonu nan fa tau ta vale le tinu. Ele ai to le fo. Pene mo ma. O le tupe nana lafu. Te le unga lau me le tam fai ia malama. Na nga le tua ia oe le mafu anga na e o tu te tonu. Le sa nga lue fa maoni a wa lava le tupe le na ta ua lua se lau di mas furu afe. A le lau ke e woso ma fa oso mai ka vale fa le anga oi. O le fesili la le te tam fai ia malama mai. Po le a le te mi tonu ia prova tu le sunga la udi. E se o na tala i wa fai. A wa le te mi le fai e ia le te fa matala mai. Le te mi la le sa a wai matu o to tupe a matai le fast. A le te mi na le nga involve vai le ta vale le tinu. Wa le wo me famalino mai lo mana fa malama me te mato. Sa to tongi la vai le tinu ulan ta vale. Ele o mato le fai atu la poina tongia. Nga ko kongi le tinu. A le ke minna. O le te mina ele fai al palota po le te mina wo mal palota. O le te mina fai al palota to le fo. Ai o te moli mau atu. O le foi moli mau la tama fai ngaluenga na mau abel ta vale mal te mina. Foi moli mau ma to fai ngaluenga. Na mai lava le quota batu le quota alu tama fai ngalong. Ele fai al palota. Ele fai ngalong. Le atia uma ia i fa mau mau to le fo. E vai fona vi fonga dunga lasu. Le foi até le city ma le quote ma le invoice ta vale na ave le bank e fai le loan na latino. Ele fa ta was ta vale latino u se tu per malo to le fo. Eu vou ta vale sa fa pito sa fai fulanga loan monto e na we se lo sa fa pito ma le chapipi. E ta una ave ton non ta vale. O ilan fa ta we non ta vale private na mat foi ni até. Ta tal sanga mai fo. Sa fai fulanga loan. Le au nanga le sa fai. Ele la se nanga ya o te watu te wana o se si mai fa tam ta vale eu foi la sunga ya olo ta vale fa ya na se singa sa mana mi fa ya ni anga a se singa fa le ya lo itua i to inga ta vale la o ta vale la olo o ta vale le tanga luenga ta o ka tu lunga tanga luenga ilan fa la tus ta matonga luenga fa to le fo na le ki riva la volta vale Ili volta vale samo. Ai tu langa lena tupu mata vale olo. Wa ule fu saula uli fa tupu tala wa ulena wa ulena ve me ole chapi pile na veve sitaba. Male fa fonga anga sita totunu. Ole mafu anga lena veve sisa mo vale. Ole resita la ino vale ona ufel wa il vale. Ala pipi ele private license. Iluno vale. Se kidia mo mo mele monio. Ta tele yo o ya olo. Se kidia o ta vale fie mele na fa ta watu. Fa tau mai lava i tupe fia me ai li fai al whainga palota. Ta vale le tinu, na fa tau lava i tupe le tinu, ai li fai al whainga palota, fa ke alal vaenga na lo manino. Ka nga i ta vale olo, ta vale la olo o tupe na mai fia. Poi pe no fai atu to le afua. O le ta vale olo. O le ta vale fia me na fa tau inu alu ese ma le pipi ai to abi tonu lan ta vale. Le i tai fai al whainga palota. Pea ma tau sanga po le fitu masing. Ta vale olo na oka tu o le ta vale na tanga luenga. Tu pe na tanga luenga. O tu langa le na vevese Samoa. Ona ua le stala ta vale fa private. Madi. Le na vevese lo sala tu Samoa. Ele o afia la matou. Ma ile resita la ina ta vale. Wa o ta fa yo ina tanga luenga ma le minsta yo le stala ta vale. Tu le lava la tu plan no mela tu ta vale. Ele o se mea na matou. Ele a fu matou ina mea ta. O tu langa lana le te fai atu tu inga la uli e fai pape me walu to e matua se sini nei tu inga ia matua inga ta vale le atinu fa tau tu per malo ya lana langa le to le fo matua fa no ala vai ala uli o lo fa no anga o le to ta fu ta vale o lo ma le atinu wa le vale nei mata upu o to lo tau sanga o tanu fa tau ta vale la fa tau sanga ala me o to ta o fu Nana me uto ta o fo mfala anga fua ia o ana I minista. Ala mta upuleta te fina wai. Uleta te fina wi mta upule Samuel. E matuale ai se fsota inga o ta vale minista. Ia latinu. Maulo. Mole mta upuleta te fina wi ase. Ol fano noanga na ia te o te ofo ia la uli lele. Lele manatu yo no so minista. Tu
tu sa matua le ai ma se to fa ya la uli ma le to mai lungo ta vale na minsta o le fono o te manatu ai o le fia sunga la uli le tu san ta vale postulanga fa pena wala yo ona mai lungo ta vale minsta ya asa ta la vale no ta ta on fai mai ya ai te au to le fo ya o me fa pena ile ta on to ta no ino leva ai pe ona ta no ne fia o ta ole ta tali o le tali fa malama ia tua inga ia la uli ile tulanga ta vale minsta o ila e lango na fa no to le fo ai il tulanga le o wesi to tele lava na Yusuf isa mato ngalu lui tonu sa so ta mai eu foi la le uso le ia sa ai fiu ia mana isi uso ia ya maneia mo le o finale e malie o le te fa foi atu le tau wha malam na maina. Ina ne numi wha whaanga le tunu. Le alawa malam na manei wha whaanga le tunu. O le tupe lava le tunu, ia na whātawilan tā vale le whaiwhainga pālota, o le seleni lava le whiunga ia whime, na whātawilan tā vale le teitai whaiwhainga pālota, a o le tupe la lea mai le matanga renga, le sunga le pone le whiunga ia olo. Le ala sa mai ia, la whila wakiria la tā vale, le sfale tonu. Le lau tau o tulanga le wa iei. O te mana whina le tate e ngombi. Ia malamalama le nei lava le whawhonga le tunu. Le wa maua lau e wha malamalama i le tunu. Onga o leo whalongo le tunu. Wa kuai ia ka avale al malo. Wa kuai ka avale ngai le tunu. Ar kupe le tunu. A wa ka ua i fuar malo. Pe se kau whaleanga le mena wa whai mai a le tunu. Ma le sunga ia olo. Ia marita mai tai whale mia. A o tupe. O tupe lini tupe le tunu, o tupe la vale tunu uia na mai. O mena te mana e whamana mamoli, o maliero fina ngalo. O te mana o tate o fa stepu. Ia mana malama no mata upu. Otherwise, e to e tari me fui lauri vai aso lea. Lala na, ia lea lau whaatea, malama le tunu. E te le so tai o ni pāki o ni tā vale, o tā vale ia na batu. Na le pau i o tangata tono le palimene po tono le kapenete na batu i tā vale e toi, pēnisi tangata. Pau lava ia to le foa. Ya, le ala mo la pai. Na so tai mai fu ia na talsanga mai fu ia te au ia ela tinu ma olu ele ia i lava so walu e tawa na se si o mai fa ka wa kun ka ban. Ese se la de o pule fa mai fa yo business, ese se. I tonal fast. Wa se se ele il watu wa tonal fast pe na ese te fu fuanga ia te au te langolango le fast onga oni business. Fa tai. Ya. A fa yo sa au stanga te su e mea. Wala me wal wese la tul ma lo fast. Adi da. Ya, ka nga ido i tulanga le lenta i le mele nga ta fa ta tano. Ya lo manino ma to lo mal bang mo mo bang lua ta se tu bang to fa war sa na. Ye pe tulanga le to le fo ile fitalinga ya la uli. E to tele lapta ngata na so ta i mate o fo ina yuso ye afsa sa ya mana yuso ye ya tulangi mai si ma sunga fa fa ngai ngolo mat fatas nefia. Ta so ta i mala vea te au ma mai festu alalo e winga le i ala auli i se tulanga mo foi se loto fa mangalong fa se tulanga foi le fa fane foi mo fa uma tulanga pe ona yai ia no fa pe atale yai mo tali atu yai ta te mai ka ki mai le fanonga ola au ma fa yai ona le te vai atu le fa to a mata ta to talonga ola a maka o me vela talonga ia pe tulanga le na utali ai ona o to vai o to mai lunga la auli ia me nei dai mino iai ma sa ta bona ia la auli na au ngi ko kalangoi me nei wai o to itali fo infa mal malamat mai se tulanga ta vale ma tulanga lo afianga tono pati ma lo tu tono pati mai le amtanga pe no fa atu to le fo o le fa vai in al pati le nei le taimino ia le amtanga o le atinu ma olo o te moli mau le foi moli mau na isi uso ia no matu tal no le amtanga ia pe tu langa le telefo o le mafu anga fu le no iai tono le patile mai le amtanga ma fa fu anga samo ne le ia la anga ida e mo kwa pa mala le al patile o lo tanto nunga na o olo maletunu o la uana na fa vai al pati ia tu langa le telefo wa pe ono fai atu ma to te so ta ima ma latinu uma olo ele i tai ona tu le fast ona fa tu in fast po ali fola uli
i tonu o le palemene walu e lai tonu le tapipi ia la uli ma to te fsota i matata no i mene o lai min sta la uli le mina no lo ia u ia tam no te la tinu ulai tam no mai mele o lai fau se la vainga tam fai se la vainga fai ma sunga ia olu o lene sa no nei se fululima sui o le afina le na fa ma popo na temia e la tinu ma olo ia fatasi e foi lewa a matana e malama atu le mele tupu e sulima sui a fa fe mai la o le sulima foi ona sui le sai ia le mela na e le final tali tu langa na o le o te tali lo te maso salo sulima le na fa ma popo le tinu uma olo ia ai longa vinga a saunera la le claim mai o ia ono le sulima na le asofina ngalo ia le mela na fatali la blato o le kalango kwa ia o le mato talanoanga ma latinu mo olo ile mela e al watu la auli tonu te milena al watu la auli ala wa malatu fai me fatas pe ona ufam talaina ele ma fai no mai le wali e tu e fai se la fai nga parota o ngai le uma pa inga la sai que tonu ele ma fai no mai fafo o la auli na sawi fafo na ma fai ona sawi fafo e fai nga parota ona na fate amal palemene le me fai le na fai su enga e winga le afi lena batu lena ma foi lona fa ma vai la auli alu lo la auli o le me wala na mua o la auli level tatu na fai ona mua ona run i lalo le vainga se vainga fai fo lena fa tu lo le le fast fa ingoi lo le fast o le winga lalo fa mtalang o le ngoa na fa inoi i awa leva ona amata o lo ma le tinu o tu langa la le to le fo ana tua foi moli o le na to le stala le paki a kunga ai le kadia mai e finale le commissioner finga palota le na la te mana tua langa matamata i foi le na suma ile sunga lauri ya ko kami mai ko fa mai o le mele po pe na vili se fai fa po le aya le ala wa sa lo al mesa mato fa no te lo pe te was o le mesa fa no ia o le fa vai ile tua sa mo botas ia o le pulea le na batu lai o ele te dia ina e finale ia le na ia ile ngo fa ko pekopenga ke e o ku ia ile le fa tua me langa lo ka fa ko po ai le ngo ne sa amaka me paki nga ke mi adi luskale o ia fa longo le taimi o le FSG sa o le ngo nga ka ku ia fa vai peisa ta fa to ai le ngo le fa tua ile tua ma sa mo ta si sa ile ngo mo fa ngo ai peisa sa o le fa vai pa vai le tu sa mo tas le sa fai o le mau le mele sa mo mo lava al wi fo ia mang fuile pida se New Zealand fai la sa porus group fai ngol FSG ai ese foi le loco fai ngo ai o le winga la tala pe ia le ngol vai na fai ngoi o lo ma le tinu o le fa vai le tu sa mo tas ia tai mi le amatanga mai la ai pe ia ne o to e joina tu la uliton ia lento fsu ia e lo ma su ele ngol vai fa fai ia le stala ilo le lana sui vang fa fai nang ele tadia inga le ngona fa vai le tua sa mo ta si ele tadia inga langa dem faina copyright le pule fa vai de tua fa vai sa mo le tua la ngole ngole ta to le lana ke mana tua le leia na fa tua ile komsino fainga palta ele faina le fa nganga le so fa na ai ma faila le lana na o te mana tua lan sa ile te mina fa fa ta noanga da longo winga la o le pine na tau mai ai o le fa vai ile tu sa motas o le ngoana sa fa ngoa mai la vela tinu olo o lo mingo o le ngoana van na pati pe tai lang baku le fai de la sa fa ngai le ngoa la uli de fa vai le tu sa mo mana manga la ngoa uli si fio pel o le tom fai fina le fa ta loi mam le tinu ya na na vata mai ya ka ngai mai lo la me le wa tu nei ya nai suisingia nai afse sa ya ema nai to inana ole sila to mawe e atu tau fa le leima so so ni ati oilo maftianga ole atu fa tu tu ala lo ya lauli wa lauli le mafti New Zealand le stu lango tu to ina ya o tu langa lava na o tam fai e stu langa e ma wai foi so ta ingam tam fai fa le la foi le su mai su ngai fa fe ngai nga tam fai se ono tu langa sa va pesa ia tu ma tangam tu langa fa pena ia fa tu mai foi le uso ia tu yoti ia te au ia uso ia tu lang
ia le uso ia sa il tulanga le ia la ia tala ia tatia mai tu fanonga o le o mafau ia onga le ke vai ia o le la pe la bebela ka longa le mele o vai tu ia ila titilo tu ia le mele o tupu me o tupu mai pe la le mele ia pule le o fate ai pule ia mal mele ina i me o te falonga tu ia pe o la mata ona bebela ta longa le wa mata ta longa o le vevela la le vao olo ma le tunu ma lauli po le vao lauli ma fia me fe me ia lua le vevela tanonga le tano o le tulanga lava ia tea o le sailinga o le amiotonu o fea lava ia le amiotonu tatou te o ia o tangata fo ia amiotonu tatou te o ia wa u ia to le fo mala ma fafonga samo e tu maula langolango le tamaita palemia Maria da e tu maula langolango le tamaita palemia ia fia me na o minta lau ia foi titilo ia a fai ia se fte ngaenga ai fa pela au ia luese masanga vai ia e tu mau lava lau ia langolango fai nga malo ale fionga sa fa pitu e pe tu langa le to la fo ai ia te au ia a fai tu langa na ia ini me fa pena ia ele se me la tato pole ai tato titilo pe mai tau matai tu ma tatou tatalo le atua ia mau pena malosi tamaita i palemia ia ua foʻi le tatou faiga malo ia nei ma le falo lava ke silafia o e malio o le ana o fai atu nei atu le afua le amataga o le pokala te vavai atu pei foliga mai la atolu ni vaega o le tatou malo le iai nei o le vaega i fiafia i le saʻofaapito o le afioga foʻi tamaita i palemia ia ma le vaenga le ituanga ai le taitai le afionga taitai sili ia ma le vaenga o e fiafia ia laudi ia pe o lau tilo atu na pe ila atolu ni o sa ai la lau sau noanga pe o le ora makanga bevela man kau o fera le vaenga kuersunga fafenga ina ma sa ai mato ina yo atu ia e man tu o fia me po laudi o tu inga lotu e langolango lava to ina ia fia me Maria da o le malosi foi leva tato silfia to la fo o le mel nei pe no fai atu o olo mlatinu na fo fau na mele amtanga alo iai persa fa pito mala auli o le tapipi le tai no ese taula auli alo ese mal palmene fai lang fai palota ma fai ta mo ila le fast ona le ma fai olo ma wain ona o le taimi le to fai ngila fai palota e la tu langa le no mo ai tamo e mela auli lalo le fast ma le stala le fast o ngai le mafai no i fafo le wali e fai ngina fai nga palota ana fa pe olo le na fatea il taimi le ai tu fai nga palota olo mal pale mene fa ai lang fai nga palota mo tino lava tamo e mai olo i lalo le o fu al fai al parti fo alla parti le mala tino len fa tu ai atea wata le fo ma fa funga nga samu le fionga le sa fa pitu she was the draw card o le mea ato lava lea. O le mea sa o lava lea to le forma fa fonga anga Samoa. Lai foi sisila le tu. Anga lea watu fia mei o le pati lea. E lei sila to me maua. Bali era. E lea anga i foi lea longolango. Pei unu a fio tulo e fia me tai tai. O ila na fuli lo yel to telo tangata. Ia te au foi ia. Ana le alu sa fa pito yo. E foi le tu langa foi lea te au e falo to tulua. Ana le ai le sa fa pito ai tupul melen tupu tupe. Malo lo fa ya la tinu ma olo. Ana tupul mele tupe le no yai ale tai fenga palota ai le yai fie meio. O te rese. Tai mira. Mo sa ulunga fa matala mene. Ai pe o tu langa le to le fo o le luatu la vo fie meio o le na la na malo sil fast. He was the draw card. O le lo umala va tangata. Ai o tu langa le o yai nei. Ia. Me o tupu mai pe fo sui minstai o fatea tolo pulo palmiel fai ole o la mia tonu tu langa le tolo pulo tato talo ile tua ile mia tonu o le wa mata on fa ali male mia tonu tato final ne to le fo ile mata o pule ya Samuel mata o puale tato final o male wali e ni sin e wali e o pioma tamale o pioma male si ile o Harry ole ta opulin sa ta bebesi ai ala mele o tupu
Le ua whaari lea mi o tonu le tua. O ia sao. E sao tātou. Ya, o le mesiri lewa batalia le whamasnonga a vim tā pule la tā o iai. A le winga lau whamtalanga whina le. Ia lewa kilia le e a le mele na whaleanga mai o iau pisinisi. Ia a me se fortu langa i le whaas, leo whaafonga wa le whanonga mai fortunga e la auli. E tasi le mele mato te mawhau iai. O le tupere na lafo, o ai na lafo ia le tinu. Pe na lafo ia la auli. O tupe la leo mi tiafu ma tupe mato. Nga pisa ola betonu le pati, le vang whai. Ia le le mele te whai atu nei, langa e lua tangata ia leo te mawhauwhaui. A whapenenga lafo i to tonu. Ele i mai ala se tara tupe, wasa tauna mai le tinu se tara tupe. O le tupe ia mato na ave sa o sa mo tala sa mo tupe mo moli le vang whai. Ya. Moli vang whai tupe. Ala la stala le tinu, la me wone me se tara tupe. Ia tu langa na tele o to efsilingia le tu langa to le fo. O umal taimi le na tupu me le sa efsilingia na taimi. Ia ai peitai. O tele o to ye tono le o le me le le wa wese. Ia o tele o to e to ye la se manatu ia te au to langa le me o umal taimi na. Awa no atu e la batu pesidi. Tanga a sa foi famtanga la ulia. Ya la foi sal famtalanga la udi wal mele le fia falang longo imato. Poina vele tupe. Ya va pele tupe na vatu tala point tala tupe ave to tonu. O to tonu na tana mai se tupe. E mai le tala tupe la te fisiliatu. La te fai mai e le se tala tupe na mai ya le temi jai a tonu la wa mai le temi. Ya le la ta se atu disi vaenga molio. Le ta se atu disi vaenga ta ua. Le la wa ummal tunanga le fa le nga mai oi muli ya finale la udi i pisinisi le umala malama. O le tunanga le wetana no ai nei, lo lango le sa papito, mantua foi a molio. Ile temi nei ma te le o lo soani le fina wina le amiton. Le te sila fia le molio o le lava e te maliu mai lunga le pokalame le moto sa movi ngole tua e le ai ma se tala to le fo faia. Le ai se tala to le fo o faia. Na le faila valenga luenga to le fo. Le ala foi nei malielo fina ngalo. Le vatu sa o lava ia tau, ia malama le whaafunga anga le mamalo le tunu. O le watupu mai nei le whalawalawe ia pulehai. Le watangia mai pe fōringa mai walua vaenga iwa ākangia mai. O le vaenga la uri, ma le vaenga fia me. O le lewa tala no mai fuai, e ei fuai nei sui o mai te tutara noa. Mo se tūlanga fui nale to e whaafoi oe, to e whamapopo ia tūlanga sa masani ai. Le ana o te talia ina le tūlanga na, le ala wa ia temi nei. Le ana wa sa no mai, e la to lango ia fia me ono le amio tonu, ai la to le lango ia la auri me le o tupu mai. Ia, o le tūlanga la lasto manatu. E avesto whanonga i te maitai palimia e whaamaro lo, ave e se la auri malpati. Ia, haftai mo fisili tūlanga le to le fua. O le ae, o le tūlanga lava ia i na yuso ia ma sunga fui whawhiangainga. O le amio tonu. O lo mai e tapo ia o whaiva. A wale sa ilinga o le amio tonu. Mani e tau. Ia te au fo ia. O le te maitai palimia. E sa ua le final ko, le whai unga. O i e sa ua le whai unga. O le tūlanga fo i lewa o titilo atu iai. A whai o le ale tūlanga iai. Ai fiaru e se la auli male posi tūlanga whapea. O te langona, ia te au ia e malosi lava le langolango ina o te maitai palimia ia fia me. Ia te au ia o lo ia ngā langona to le fo. Ana e te le... Lana whai atu le whasiri le molio, malosi la fia. O le se lau pasene o tangata le whanongolongo o le tātanong, o le HRPP. O le se lau pasene o tangata i e whanongolongo i lunga le moto sa movi ingo le tua. Mataulia to le fua mai nuu ma le moto sa moa e tūto tasi. A o le se lau pasene, o lau whaafonga, o la tau te langolango ina le whionga te te sili a Dr. Tule Epa, sa i lele malina ngoi, mai se le hero i ala le pule. Le ala fule na e mafua ai o na tātou tala noa, o no lo maul sa i linga o le amio tonu. Le ewa ta tafa mai ata, le ewa tātou tala leo to le fualpo nei, i le winga o menei, o awe le se tangata whasa laufuina le
o te whasiri ama whai pe whina le ona te tari tonu o lea ia te au ia le anganga o tangata o mai whaafonga mai o le HRPP. Le ala whaina le o te whasiri atoe ia ki lia le lo suafa i le whale anganga e la uni oe langa te le lo sao i le sailinga o le amio tonu i lunga o le HRPP o le tapua inga fo le HRPP i lau ftalenga muli o se lau paseni. Le ala whaina le mamai a tau e ki lia le lo suafa ia manino fo le HRPP le tūlanga le e nefi naunga lea. Le awa tātia mai, toi lawa le whamisinonga o na mauroro le ungo la uli ma lau whauwhau. Ma fua mai a o le mālosi o lau ftalenga muli o. Le ala whaina e fia ai ma tāpua i peo whaiva le HRPP. Le ala o mato whalongongo o tinei. E e ili stunga whawhenga inga mai o loto utala noa. E toi whawhoi oi. Ia manino mai foi whawhonga anga o tangata i mana toi whawhoi. O le pokalama na moto samo vi inga le tua. E le foi. E alu ruma. Iai. E alu ruma. Ono lea. O le manui o samo a toa lava. Le ala le wo o mai foi na le sunga whawhenga inga ma le mamalu foi o le fina le naitu. Ia o le mene nei e talia e to le foa. E le aia masesi ese mai le pokalame. Tanu fua pokalame. O te le talia ina sesi. Nanga le whaingo fia sa dinga le amio tonu morio. Pero tu langa na i le manam lam. O fia lava. Le wa manino leile tunu. I le mel tau whaleanga o la auli ia te oi. Le wa manino. Ioi. Le fuewanga wa ato le fua e tali a la auli. A le tu langa na lo manino. Paule le nei. Ne aso wa ai whan mafofau. A whai e kuli e fia me la auli. A be ese man paki. E te loe toi mau popo i le tato malo mau popo male ang whauwhai. Ia te au ia e se tūlanga whapena e tupu. E te lele au ngā mo le tato atunu i le anga i luma. Nani era. E a whape e o se tūlanga lea. O le tūlanga fo i leo whate ai i le swimming star le o pule ai. O te lola vea au i e inisi mea na te tupu. A i whalu maso salonga mo tel tununga. O le mea muli lea na tupu o le mta upu lea Samuelu. O le whauwhaunga lea. I think that was the last straw. That was the last straw. O le mea muli ale na tupu. Wa lai ona ese le. Mai tai palimia. Ai, o te masalo foi na i inisi soli tu la fono po ni yanga me se na fai. Peo tu langa len malanga i tutuila len na fai tawa te fo i lunga le penga fai laki. Malanga tutuila le se visa. Tongi le malo sal. Ia manisi o mea na fai. Ai peo le mea muli lava le a Samuel. Ule a fianga le i a Samuel. Lea wa fia ai. Fate ai te maitai palimia. A fai la e alu tuwanga le vatele. I le meta upu lava le neita te fina wai. Ai fa pe fa maonia le a fia e o la audi. Ai fai te maitai palimia se fai uma. Tala fea ngai. Ma le amia tonu le atua. Ia. O le amia tonu na le atua le tau te fina wai. Riela. E leo le unga ngā le mea. O le fina unga le amia tonu ma le tangata. O le mea e mai lava le atua le awala e mau al tangata. Fai va le atua e le lilo. Fai va fiti e le lilo. O le mana o le atua e le lilo. Pe o le upa whapetania. God works in mysterious ways. Maadira. Po fea lava la e alu le tangata ang sala. E tutu loina lava. E lava le mea mai le atua. A fai ai e iai se sol tu da fono. E tolo pulo pe fa pe o ie lo ai le ma losi o te inga te mai tai palmi. Pa pe melen tu puisto ina tu le epa. Ta tele lava tala tangata ile to ina. Il taimina o ie ton. A leo tatu titilo tene ngaluenga. Ele fai ngo fia ngaluenga te ina o la tunu. Ai mai se lava la tulanga i minsta. Minsta ia pe ini minsta e ini tulanga onga te tupu mai ai. Ia malpol kiki fo. Nei mo tau sangan ta i mai fo isto ingo tule epa tato tunu. Ia to fo lo pulo ia tule epa. Madia la. To lo pulo ia tule epa malanga ia fo ta ingan fai. Le fo la wa tonu sa ta ile fionga sa fa pit. Ia. Na fo wa tutun. Ele fai ngo fiel me. Ele fai ngo fiel vai ngo nga minstane. Ai pau lava le anganga ia tato. La me tonu. Fai lava la mia tonu. Se lava le minsta. Vese. Se a vese. I move on. A fai foi ini tu langa fo le tupu mai
e fa ngale pawa e fo wale fa nga malo ese le se no ya o te te fo yo I o le a tatu tilo fo ye wa nga fa por kiki ya tatu te le no men na tatu te le no me o ye le men na pe tupu men na o le ale tulanga ia ya au te langona lava ya te au ia ro malo si lava lango ale fa nga malo ye nei man fa fa tu ia il te matai palmia Maria la lo telefonisio o sui le fia ile minstale ma le telefai unga le fai le sui minstale o ila le tato loa ele aila Maria la mata la ma lo sita ta inga le fia mo sa fa pito Maria la ia o te noa to ta sil facilita lo le ta vanga muli ta fata tananga lo sin muli la ele nga le fa fonga le mamaru le tunu ma tolia fo fia mele fa talia na famsnonga e luan famsnonga ia fa tal famsnonga il presidente o final fondo ma sofa mal famsnonga malo ia sili tarweta to o le na e tu la me tu langa ne sai dinga da me tonu o le foi ta o le va ale na sa e le fai si fai unga fia me I va ai la e afia ai olo malato nei le tanga tena matar pi le final le patilia le vinga na tala to le fo le fa tu le fta tala le to le fo o te le te tai o fo yo e po ai fa pe a te le fo o te alu la vai langa finga ka le se lau pasene le HRPP o le ia to le fo mai nu la foi na molio de vo to sangat fa malos o le mi tonu e le fingo fie ai fingo fie pe ata to nga I fatas o le la wa tu dai mal terminei a vai nei na o fia me ia la mto auso mai foi la uli e ma ko I ka mai fia me le sa o fai unga ma ia le foi fina da to ia le pi o la uli il termina nei finka ke le fai se tala to le fuar vale finta te le pa wal tala to le fuar fa malos ta vang muli sunga ia savea ia pole sunga foi a Harrington le na fai foi ana tua inga ia te oi ma fa masiasi mai foi oi ma fa anu maluma mai oi ia matala mai nga ngafa lo te fa longo atu e moku ngafa tono vamos nonga talase ngafa wo man tala ngafa to le foi lunga open to finland tala ngafa to le foi fa lua le lunga o man ngafa to le foi a tala lo ngafa tala mai si tau melete yo mai tangata lete ia te mine le na fa longo kala ngafa le sunga ya Harry ele ka e moku ia no winga e la ia ka ito me fai ko ia mania le batia muli o langa muli o nga le saunoanga ma fitalenga so malo telefon mai nu ya ne foi ia fia tato fa so le tato o mai le pai un da pule le o Harry man fa matalanga in fai Ciao mata tu ai lava mo ata ilo vai ko kankangi ma lau mai longa ngafa e man tu foi o telefone le me ia o me fa pene o le sulimoni lava ia le tau lo se ngafa mani lava a fai o se sulimoni e que se vale ko le ainga e lo me le ainga e que se vale ko mai o le kama skama se lo mo o la kalio ia o kanga kai ka fa pilong ngafa e aru lau I lungo le internet lau lungo social media ka lo fa le uso so le makanga so le ia wa makanga ma kwa ku ma wala loinga e sua fo singa ia inga wa ka fa pi lo ngafa yo kala mai lunga ki malesa ma mau sa wala ngafa sa wa mo ku fa me lo ka wi nga ia ngale au le kala me lo la ngafa ka wi ngai usua ai sa wa ka na lo ia ngai o fia pa ia de pa sa o lo pe ke lo ngafa le le o Harry len kala mai na misi le usunga pe ia eleng ma lo fa ia eleng sa le sa wa ka ngafa sa wa lo ngai aki man sa tau fa nga ko fa ki man sa wa lo ngafa nga sa wa ngoko lo ya ka lo fa mai ngala le ma ko ma ko Nala misi le usule suo ya ko mau fa pui ole wa ole na fa pepe wa ole na fa pepe ele lo profesa ole popo mo ile de
Ole makua makanga le men fai kama le fo. Oi akala ngalo akamo vai ku le launga me langa fa so pesa. Ale winga la fam ta langa to le fo. O makai ele, wa makai ele swafa. Le swafa. Ele makai. Ele makai. Ole. Ale mela le ke akai. Ale fai mai o si tangata ne to telatu mo rio. O si tangata ne to telatu fa la mai. Oi chot. Ale makai si kanga ka li fe sa fa. Ale wakala nga. Jana ri tera. Sa ka nga fa pea. Ka fa pea mo rio. O ka meki ia le kau kalako. O ka meki o whioki de ngā e ria mai laro konga mau. Ia, o lea nā mo whaafonga le maru le tunu. Ia, a batu tongo i kokongo whale whamasino. E whesiri ia le whamasino ke ia moku ngafa. Menga nā asau le inga whamasinonga. E le kau le si tangata. Pe a ku e kele me le kau. Ko e le makai ai. Ia, o mea ngā e lua. Longa winga nā sa oi oi. La foi lo ngafa, eu sou ia fa suo ai mo ia piki. O se suo ia com a mão fai pui pui. Ele lei, au e ke kala ngafa fa pena, nanga le fa fonga le tunu. Ia e matanga, a talana ngafa, ia make sure o e te matai ai. Ai, pe foi la tole fo, la nga tala ngafa tole fo. Na sawa i lunga tole fua mai lunga se tau mai a tole fua. Lere foi nana batu la whamatananga. Ai ei la se tole fua, ko le fua ia mai ngei a palawa vale mea tau. E kere kau i whasto tai me sau tole fua. Ia e kere oe se tole fua. Alu le skaki wha le ngafa. Ia mana manama. Le tūnangana nā leo tau tala i le uso le ia Harry. Ia, o lau ngafa lo ke lo e kau ka meki le ngā alu whai e la ko pe whangau. O lo nga ngafa, ko anga fa lo ngafa wa ma cholo ma fa ma ngai ile official leo. O lo ngafa ngoi. Ya. I. E fatata la fonga ia il tatum tau. Ai o le memo mo, ele makai se sikangaka. Al kalanga na ngafa le kala mai. O no makua le kama makua fa le kongu ma fa. Kelanga oi, na kala ya ko le fo. Konga abe vai se fo mai fa fitau mo fo mai ma fa fa. Ila wi tilo yai ile nei me kala me lo ngafa. Ai kala me ngafa. Sa wa kala ngafa mai ia inga lo la ya kanga lo wa ko ka ko maku. O le kala lo la fa o mo ngafa e sa la ba ka ya ngai. Kala mai sa ya ka mo ile ya ngai. No so ko ya ai so ko ya. Ole matanga le nei me. Ole so fa ta wo le no to da fo. Mo ine le. Ale walu nei te mai titi. O Harry. Kala mene nga fola ai. Kela ngoi la kala to le fo. Sikangaka umala tuai lo kwanga kemingi. Kolu sikangaka. Sikangaka le umu, sikangaka kala ifongo, sikangaka feleki. E lua sikangaka la inga safia mema, sikangaka la inga sa sikangaka. Ele no poina kangaka. Kale noa. They don't know him. Mo idele. They don't even know a single thing about him. Ele io o aku se fala be love to ala inga. Ana inga sa sikangaka. Ele o fai ngā ngā mea mangi mea papenga, I mea la inga pēa whai. Ora winga la ngā lau kala sa le kake ofu. Whamatala mai leo ke whai whai au. Ha me ngā wako ere si, tanga si. Ia o leo ke whai whai au e kauru whai whai au. E reo whapea mai a mea, kake ofu le kama I mea kauma whai e mai lunga e kauma whai e prove vai longa relation a ngā I le swafa. Kake ofu le kama I mon meo le. O maua le mai whai le makua maa losi a mon mea fie loa mon fie ni wali. Ia, lewa tala noa mai a te au. Tala noa mai lo loto I whale. O lewa kala noa mai a kia, ma siringia lo loko I whale. E sore, ka ke reo marama lama, o ngau ke reo kala ngoa aku I lona tua lua, po lona tua fine, po lona uso, o lewa kala ngoa sa o kulawa ia sa vea. A lewa nga I mai e siringia lo loto I whale. Pea ngō whai ako lea fo, sa vea, Harry. Sau I ngei. O sol va lele lela ko ulo pase se sau ki ngei ki kilo ya mori o le mautu me mori o mautu lo loto I whale. You know, o ka ngaka ko lea fo e pe e mimika whale le kengi. E whalongo yang kala e pe kala ngō mai anga whameonga. Ia sa ilanga pe factory. Sa ko kongi langa child support. E pe
e pe fere mi bika sa inga nga kenge pe sa yengi ko lu mo vai tole foi me mi bika you know kako uma kako past. I've got a past. I've also got a history and a past. Ai kede mi bika ia mea mo waru ka la ilunga social media ko kongi nga cha sa ko kongi nga cha support e yengi o baby factory ya le kala ngoma lo toi fa kala ngoma lo to lu kala la sa via sa wingi le ma se me fa le tonu le lo toi fa le morio mo kur fa no morio lo wa fingi ma tu e fo mai tai le Royal Melbourne Hospital fa u mai le medicine le investigate a Melbourne lona lua la on fa engineer ile ile investigate fo yengi lon tolu la titi le le a on fo lo to lo ia penga luenga ile the state government ile legal side of the state government of Victoria o kire ka ua ia me lunga i o kire mi ka ia me anga o kalia ko le le o sabea o kamiki do Harry le la o talia e o le tala no mai fu ma fia fu to alua ma fia fu ia ile ma ave le fu ile o tala no atu au e fai se ko lua le tangata ale me la nga o kire do o ke vai ko fu ringa pe le pela Ega vai kau mai kau kalinga pesca mai kamai kiki. Ya vai fai mai kau kalinga pesca mai kamai kiki pula mai vai como pare pela. Lo winga ala telefone. I upu ia kalafo mai ma mau. Me fai mai o te alo vai fa. Era ma se meo le atala no mai fu ile ma ta up. O te le tala no tu don tolu. O le trato le mau tu me amorio. O le mau tu la inga morio. Mau tu fa na morio. Ai o te le mi biktai so past po so history. Pe o ngai le vai me e loa kwai kanga ka vai pa to le forte anga kala yawe o le kala mo me school sipi o le o ka fai o le poile pixing va le al colisio samo talo no fa vai colisio samo e na korsa o ka mi ti no Harry ngalu ko colisio samo kais Apa yang aku faham Colisio Samoa? Ayah Colisio Samoa, que suka na form 2 ya so ya, orang ayah ulen form 3. Mo ide. Orang ayah ulen form 3, ayah ulen form 6, ela ku suka school C ya so nga. Suka UE or I don't know what it's called now, PSSC. Orang pasi le ola form 6. Orang sa rola i foundation. Awaso ele foundation pole form 7 pole UPY le kanini. Oi nga, e pasi le ola UE. Orang sa rola i fa for exclusive. Ole winga la nga kala le kufaya kuya savia me nga ka skosipi ala me nga feo lo form 6 ke bina nga poe so lo fa nga bank ma kala ku pay bank ole la fa ma kala me nga skosipi me nga so lo il bank al PYU ya ele skosipi nga ta fa si uso to la fo mo ide o wa ma i fa le no tam fa tam fa la vai prove me nga ia ala te fa ya ole ma se senga maravilha o la quella lo form 3 o cal form 6 o South Foundation form spasi da scusi passi di o South Foundation o South for wow my Christchurch I know degree fa engineer I'm a qualified engineer penga luenga le telecommunications ile field le pole area le o penga luenga mai ai sa winga o Scalia o ko penga luenga le Optus o penga luenga Vodafone so fa kula business mari winga la from talanga telefone ile tangata e ke la kula lungo le me vole le kuku mantua inga ke kango e kuku le tangata msui pe la fata ita inga ai la tu le lungo le kuku fa le search esta tangata ya kula type le ngoto le fo sai e sa o waka o me le fo isa fai e sa mo mua se e sa uma le po me sa linkia o e sa mo ya tu watu le lo ngo tai pa ku Andrew mo tie mo mua sa le ngol ka malo malan business ma ku wa le ngo sa director managing director Amtel Services sa mo le ngol business ma le website of business ai ku wa lo le ngo Harrington la bea ke lo le me mo so mai lunga telefone ma fa fo nga sa mo nga ku wa le ngo le me mo la vai sa stolen babies' identities. Yeah,
Mua, nganga kukola le ngoa sauloa, beyond belief, candidate who stole dead babies' identities. A convicted fraudster. Mua saulunga, ole mele le lunga kuko. O ke leo whamatala se me o ke leo fatua se tala to le fua. Ole me mua le saulunga ingoa pe aka ngoe kuko longa ingoa. Eleo ka ua mai scholarship e wha. E kuko hakule ingoa Harrington South pe former head boy Samuel College. No. Ole me mua saulunga kuko. A convicted fraudster. Yeah. Oi me rona ata lea. Sol. E whamatala mai e. Te koe kui whale aka dunga te kilo koe me maru le tunu. Sol. E leo whapea mai da. Former head boy, or former scholarship student or something like that. Le whamakala, e nganga Google kwas, ole me mua le saurunga. Nothing positive. Ka te ula to le fua. Lea e kaukala mai, vai mai, nganga Google ko le ingo Andrew Mowat. Pane mea ngai saurunga. Managing Director, Amtel Services. Mo ine de. E ngol pisingisi magaka, e ngol pisingisi. Kei me kuko. Mua le whaelunga. Ai kuko hakule ingo Harrington. Tau mat whamakalanga i lunga. Sol. Ia whapea. Nunga lak whapea kai e se pepa sau wha ingar si kangaka de yo. Ole winga la whamakalanga tinga fua. Ole winga la whamakalanga. Ole ese ngala leo lepo. Ole big deal nga. Mo ine de. That's a big difference. Mo ine de. My brother Harrington. We're not on the same level, my brother. We are not. If I fellow son. You are a convicted fraudster. My brother, do you want me to dig up all the names of all the kids? Only a filthy pig. If I need to hang me for pay, Mo ine de. You know, e makua yo wafur kangaka so le fo. Tasiala tala le la tongia tu le o Harry. Remember this name. Brian Thrussell. Brian Thrussell. Ole ngonga ole ska makiki. Ia e moe pol ngai Harry mai mafau lo tala le la fea tu ya oi. Ia e moe malengoa le la ta tu ya oi. Brian Thrussell. The son of Philip Thrussell. Ole tamai titi lea. Tasi le ngor tamai titi le nga oi le ID. Telefo. Kalo fai. Masiona tamale o Philip Thrussell. Telefo. Peno fea tu ya oi. E o te awa i uma koe lunga ingo ka maiki ngai. O lengo mua lea. Brian Thrussell. The son of Philip Thrussell. Talo fai si e tamaloa. Alfa matalanga la. Na maua loa le mea le ina ua maua le tamaititi tamasi ngali le. Wato fitu tamaiti na tupo ele mea. Pero wa i le pafangoki. Tu e ngau tamaiti wa feoti. Mo i le. Ona mai lea, fai ai fake passports. Sol. Ona alu le whaatau tangata e fai e lato citizen. Sol. Ioi. Te mea le fai e se tangata to le fua. Me ke kai fai e session mako ai. Ma e de olo e de. Ole lumo salvalas. Mo i le. Ole lumo salvalas. Now, kalala ya Harry, le lilo Harry. You better think twice. Think twice. Kilo ele mena tupule. Is te mai titi lea. Mani ona matua. Nga o ngā masinga na maua e le. E siru ngā li le whao ngā ino le ngō tilatama. Ono masina e oti tina te mai titi lea ni mari. Kalo fai. O mai atua ia le stress ma le anxiety ma mai atua le si tinama ma liu atua ia. 6 months. Inga fasio ke kanga ka fo ele mea. So what I'm trying to say to this guy Harry, this little kid Harry, this fraudster, the fraudster there. Think about that name, brother.
Brian Trussell. Ia e moe le pol nei ma e tauloto le nona. Vaso le koe waku le si ngoi lunga. Ma dia da. E uma e wa ia kuingo ka maikia. And I will contact the kids' families. Mo e te. Mea na no fe atu ia oi. Aua e te taalo le afi. Mo e te. Ma fau le wang sala le na fai. Fau le wang sala. E alu le oti ma le wang sala to le fo. Ma li e lava. Dio. Ai ele me fai foi ona fa mangalo ina le tua tua ngata fa pene. Ma dia da. Ma le mele fai. Le wasa fa le anga mai fu ma kala ngoma lo to lu. E pela la ku salon ko lu ma lo to lu. Wa to tela tola. Kwa ese mamau la. Like I say, we all have past. E tato history mo ka ko past. Ai le me na le tato fina o termine. O le tato fina o le me ton. Mo e te. Ale o fai mai i lo to lu ma fai mai ate au. Kala ko nga fai. Kala nga fai swa focus wa fai. Kala ko ka. Ma ke fai na me lu ngole. Social media ma le peng fai na ngol ka ka fa valea. Pe no fai atu. O ie lo fa valea. Le ka ko lo fa valea. O mai ma wala amal koris. Ele ia ma se poe o sau fai se me fa aperto le fo. Ele ia ka ngoi Google o mai ngo het poe kolis Samoa. E mo ki ngo nga o mene leila ve sa all positive. Pa wala le poe nga ku ko le ngoi lunga. O ki ako. Ia le lumba nga sa palas. Ma le lumba fe nga le. Ma koe ma fau. Ma koe ma fau ni koe kali mai. Mo ine. Au wale a fia fua le maa vele fua. Ele o iai ma se meo whale tonu lo tuek whale o morio. Lewa whai aku iai. Kua kalango mai fui ngā meo ko lua ma ngā mea. Sau e whi ngau kako mka au pure kako whi ngau mai la makanga. Ianga kua inga whai ale ala. Ma le whao haingoa kasi le kangaka. Kasi le tangata na matua whai. Wai vai la e tole fua. E leo wha mangalo ina le atua. Wa le lawai whai pepelo. Lea lawai whai pepelo. Ai sa tala. Boi. Wa foi e uso le leima masanga pe pelo man ngoi. Mo ine de. A faila lenga ma kwa fa ma ngia lenga oi mi fa pui ai. E fale. E leto e fefe pe pelo. Mo e o mara langa nge pe pelo fa lenga tangata. Eu ta no mai le ate apsa. Le wo fa atu mateleti tusa. E matua ai mateleti tusa. O nga o ke le fa ni mele ana mata nga fa pende to le po. Mo ine de. E si de lo ka alu ka ke aka makua ka desperate lava o ke fe ma mesikupi. Tira lo ka ki ngofo le wala mo ka ais I ka ngaka. Ma dia da. Ko ma fai ngi me ma ka ngaro ka fer wai pa fongo. Ma su e ngo ka mai ki. Yo for ka ngaka tu le fo. Le fa tasi le fa lua. Vai le me fai le tua. Ai nga fai ko le me mo ma ngai le kupe la ku longa lua pe ma ngai le kupe passport e fa ka. Ai fa nga ngo ka mai ki. Fai do. Fa kasi fa lua la pa. Ala me le fai. Fa fiku. Ia tulanga na. Pero tulanga na le leo Harry. Wa le te sau no mai ya Harry my brother. I fa fair lo san, my son. Yo san ni ala e okay san. Na okay san. Ai. Ole mea le ya san. Ole mea le sa ngi san e sa ngi le su le na wa. Wa ko san na le mo mai lunga sen. Ku san and sen. They go together. Ku se le ngonga lu san mo sen. Lo wa le fa funga ngale tu no mar sunga fa fenga ing. A fa fe au kau pet. Yai. Hello Mario. Ya. O mafsi. Le la mafsi. Yo, langa ka wa le po nei e makua veveke ai le fale e o wale malam anga Samoa. Ya, o le wa tele o tamta o pule uma fa malam. O le vai aso lea. Le wa tasi le ngor tam titi le wa ta umilunga. Ya. Masalo e tau umai ngoa ia. Se i tau umai ngoa malako makua. Malako makua. Ya, se i o atu la tumu. Oe la lea o Philip Russell. E onga lo watali i lena lo watu tangata nga oi le ngoa lagu mariu. Lai se la ngona atu e tole po. Ana va pe. La ngona atu e. Yo, anga fa pe o le kemilia o fa pe ngalo o lo wakali i le nga pawala o kakalo i le tu. Ia fsoswani mai atia. Ya wane ia fina. Ia wai le fa pe to e o la mai la wakali.
Ai a whapela stulanga whapenei. Ia e kakaunga warukula whongo e whai ai. E le kakau koe whasalaun tangata whapenei. E le kakau. Nanga so se kemi e wa ai e nei mātua i le riro Harry. Ia le lawa maliu tina. Ia ale mena nai te tauna to e o a to e ave tula whono. Nanga leona lewo, ia vai lewo tana noa mai pepi factory. Ta te ofo. Ia te au ia fesidi. E le whaina o tali ale fesidi a mulio. Pau ala o tali na ngoa o se tangata whina le te mawhau le li. Te tali tonu le li. Au fesidi na, ia lawa e loa le tali vai a ofialu le langi. Nau whamangalo le iai. Ia masawa i le nganga o se o tali pia whapeutu langa na. Ai, la fo. Ele o tangata e vai pele maua se nganga Salamo. Oi. Ele mo ya nga Salamo. Fa felan fa me fa mangalo le tu. A fa lua fa mari van pa, se futa usanga montu. Ala na alu le aloi. Fa le anga kanaka. Le wa nga i me ate fa le. Ma dia lo fa si ngana mo si o manga. Lo tina. Ai akala ko ngafa. Kide kala ko ngafa ia. O tangata fa punga mai New Zealand. Ina ai ngata ma. O tangata fa pisingisi milion ia. Mo. Kide ka ua ia. Ala winga lo tala. Ile di leo ai foi o Harry. Ma fau lana mele na fai. Ma fau po uma. Anga o le ata da fo. Ma fau tala ma tu o tamiti na fai ai. Elo e tala fai ngoi ma tu tamiti. Po ailo. A filthy pig. Ma qua desperado lava le nei mena fai. Ai e te fai mai lo. Alo la nunga New South Wales mele. Ma avea ma radio Samoa le whainga luengai. I lunga le media Australia ma New Zealand. Moi ne. Wa tuala, le la ka valea koe ma sui pandemia. Moi ne. Le fionga sui pandemia lunga usa unga le kio le whai mea kau whaleanga ia. Moi ne. Ai le ma faula le mea ka ngaka le whainga luengai i le whai. Ngai ka miki ia. Le la lau aku ingo ka miki. Le wala waku le ngo mua. Ia moe le pole nei, pia whai whalonga longa mai. Ma ma fau ia ista mai titi lea. Ti alwa dotu. Ja. E alu o fa kuiawe. Ale Salamo ma tuulana me lai fai tau faleanga ma na i mai tangata ma tau roto i fale. Ma ainga tangata. Vita no mai tau lua ma o isi tangata. Ei ma sesi o tau noa tu son tau lua po faleanga atu son tau lua. E ai. O tira tau noa fo i son ausu po son tua fafine po lonta ma. La kalama sa o koe anga ia. O lana mea fo lena fai o ia. E leo a fia la to ai. O leo a fia la vanga ia nga ia. They lau whautuanga le uso le my brother. You better go tonight and sleep and think very carefully. Ma ku ue lo fia ngang, ma lo fia Amerika, ma lo ngang ngai fai. Come on, my brother. We can easily tell it's all fake. You speak so fake. Ke fia fa Amerika ma fai ngolo ngang. E no le ma mau kwa le fake o lo kokala. Tu ue lo fia tama. Ma fau lo wang sala le na fai. Ma Salamo lungo le tu ma tu ulo. Ma tala le tu le forma fa no lava isi tatu tu ne bia. Ma lo. Ma lo fu i pa fiwa. Tau vela tu spam tala. Ma lo. Ala nga nga tala le len fai mai atia. O le sian tala fai mai o tina o pe wa nga i me fa le so nga. Ai o ka la ku ke de ka uang nga fa nga i o nga fa no longo Samoa. O le mata nga se tangata. E tau tala so nga na fai lungo le. O le penga tfai langi ma social media. Kau whao ai leo. Yo. Tala le ngā wharitangata. Ia ili mafuanga. Ia ili mafuanga tala le ngā wharitangata. Ia o le mafuanga tala le ngā wharitangata. Pe a matai ia i le matai le na. Le ala wa e saunoa ia ma e whatalai lo whatalenga. Ia. Ia te au fui. A fai whalongalongo mai le sunga e a lui Bonifacio le onga le tio le whaingaluenga le rira. O tau nuli. A wau te avelo me lunga le media Australia. Ai ka o le radio program le tio le Radio New Zealand. Wa ke le ala whainga. Ma dia la. Se la lunga le media ingi. Nganga contacta kwa i le Melbourne Times. Wa kulo lunga. Pe onga whaia. Ese level. Ese level to le fo. Ngang kuwa koe lunga le kuko sa wako le mea. Ai mua mea pikosili o nga makanga. Matanga e ngaka i makanga. Matanga. Ia, o le tūlanga, o le o whaafonga, le mamaru, le tunumo leo, e fultai tununga, ia, o te do fo iwa
wa o fo taimi e tu isi vaenga la tatalanoa le vai aso lea e momoli atu lava le faafetai fai ai tolefo masui e lau faafoga e mese foi tamaitai o le maota faafetai ai foʻi lau suga moli o po lo fetalega foi se umanu ia mese foi le tamā faleagaga o loo lua faatasi o lo faapenana tualalo atu ma tapuaʻi o faiva ia le agaga lava lea muia se tagata e tapuaʻia pe a sauluga o le ea lau ia i lau tapuaʻi ia ba foi le sailiga o le amiotonu ia pe o le tulaga na faamalulua te foi moli o tuauloa lea ua se ua lou lauga tele o temi au tele o temi tati talanoa ai e tuu lava o se iusi lou saunoaga po lo fetalaiga ona o lou naunau ia malamalama lelei lau faafoga lua le fatoa faafoga le mamalu o le atunuu mesi lava paaga le tapipi le fatoa tautala lava le faapea moli o faamalosi tatou tutū faatasi ia maua le amiotonu le atua tatou iloa le telē o le gasegase leia le tatou atunuu e mese foi le faalagaina foi o le afioga le taitaisili tulou lava i le susuga atu le epa e lē mafaina veese ia inuu ma tolefoa ma le mamalu o le maota sa mo viiga o le atua laga asao mea nei ia ua lē manuia tatou ma le lumanaʻi ia faamanuia le atua le susuga le faafegaiga lolua faatasi e mese foi lau fetalaiga molio toe mo le tavanoa le vai aso ia faataitele ma lou taimi nei taimi e te faatofā ma le atunuu a lē tapunia le tatou pukalame le tamaitai o le maota ia inuu ia malo faafetai toleafoa ia faafetai foʻi mo le tatou faasoalea afiafi faamalo atu le lua saselua ma se foʻi o faataʻi o le maota le suga ia inuu ia malo le tauataʻi malo foʻi lona saʻi lenei afiafi te lana foʻi ua tuneva le afiafi le ala talasefulu ia malo le ona saʻi foʻi tagata foʻi o loo le fili ma le ma te apolo o loo agaʻi mai foʻi luga o le pokalame ma tulaga faapena ma faamatalaga o loo au mai ia ai malo lava lenei afiafi faiva foʻi matiute ma le tatou faasoato le afua o le tatou ma tafai oi le faamalamalama ia o te manatu foʻi o leu te malamalama foʻi lou taumafai mai e taumafai au iliili le tafaatanoaga lenei afiafi ia o le fau te malamalama le tulaga lea e mamoli atu foʻi faafetai a te oi lou ona saʻi ma taumafai faamalamalama lava le mataupu le au le paipa ia malamalama se o tatou atunuu i le foʻi moli atu le faafetai le tapuaʻiga ana i faafeagaiga ia mese foʻi le suga ia fesaesaeaʻi taidava fesaesaeaʻi suga faafeagaiga malo lava taidava ia ae lenei poto le afua o te faamalūlū atu faafogaaga se tatou atunuu e afai foʻi ai se upu po se tala ua tau le tamālii faafogaaga lenei afiafi ia o lea o te asoaso atu ai vai malū i puʻega ua atou faafogaaga Samoa mamatina matutua faamagalo mai foʻi le tauauauna nei pe afai ua ai se upu asasi ua laavale se faamatalaga ia o luga lava le taumafai e faamalamalama se mataupu ia faafetai tolefo lenei afiafi o te faatofā atu ia manuia le faiva matiuti lenei afiafi i ova le tatou vā faasoifuaina le mamalu ma le paia o se o tatou atunuu faasausauga lenei po Samoa ia soifua ma ia manuia o loo faamanuia atu foʻi suga e faafeagaiga e maisi foʻi o le uso ia fesaesaeaʻi lenei afiafi soifua ia molio soifua ia molio toi fitu minute ona tale o le itulai sepulu ma le tasi i sini au se talia ia na tau faafoga atu i le saunoaga po le fetaleiga molio o tusai foʻi ma le tuanaʻi ia e oo mai lava foʻi nei taimi o le finauina le amiotonu o te talitonu foʻi ia ona o le agaga faaloalo lava foʻi o fetaleiga ia molio po le fetaleiga foʻi ia seumanu i le tamaitaʻi palemia ia ona o le faipule o lona itumālo ia o le agaga lava ia o le fioga ia seumanu i lau maitau atu taleiga ia seumanu i lau maitau atu na te lagolagoina lava le saʻilina o le amiotonu me moli faamālo ma le faafetai ua tuleva le po i lau faasausauga Samoa ia o e mafuta mai lava ia e manaia ma tala ese lava foʻi ia lenei po lea foʻi ua faalogologo atu ia e le faasamoa ia le kamaluaga o i laga polokalame ia ua kalelopo le a le mea laiga gagugagu a o polokalame Samoa e fia faalogologo ia tamā ma tinā Samoa ia afai akoa leʻi le enti falepuipui a leʻi o le gagu ia e ui lea ia i le se e pule i le isi me ui e i le gai ku i le ia le poko ia e leanga le
le fia poko kele. Yo kele rope fengi news ai se ia ia le aso lua ua leva le po i nei sini i Australia. Mea le ana o mana o ia faita tau tala fōu le asto nai. Ia pe maua le taimi tele ia o kala fōu ali ia maiku ali. Nga. Ia ai malo lava le ona sai mai le malo so tātou atunuu ai se i au mai o tātou talafou ia u whaalongolongo atu fo i le saua ale au whaasalau ia o la ua ia mai tau malau tiru ia e savari ia i lunga le tātou tapa au whaasina i whai ai o si vaenga sia ia la lea au ko ki fia kalkala ngafa pe a whaalongo aku i li luas paupa ia lua malebo. Awa ko ke fia fa kai mei fu le afionga ka pau fa singa ko kiri kai ko kusa. Ku ke va isingi ngai de langi. Talo fa ata no te sa. Ia fa pena po yo no fa talo fa tu ile ni fo iva engo le tai ao o mai at fo ia le sampati o le tua ia le utanto o le mai le ni fo ia so fo ile lo fa malang le o le tua fa talo fa tu fo ile pa ia ma o lungo lo tanto tu no lo fa ia ma o mai tanto fa salam ile nei tu la o le fiafi. Ia talo fai no uva pena foi lo fionga to le fo malo le soifua. Ia malo fo soifua ma le langi ma tatano te sa ia o te talitonu ia le ftoa umba tu nei ia le mato palingo savea ia le sunga ia Harry ia lawa mo mo nei po mama fo fao le la anga ia toi mo yo ia e ftoa fa manino lumba le tunu ia le fo lawa anga imoli o lunga tu la fonu. Le fitau i te me le fai sui fasa laudia. Ia a lewa te rin whamamlama me molio. O le makua ngoi o tangata. Ia awa ngoi I ka meki. E tu at never know e mei tato talafou tato maro lo ai. E o le lei o le tato anga I lo le vaenga le la lau a fionga to le po I le vaenga le tae au. Ai o tato talafou ia mo le asusa ia mo le asungofu le nei. Ia wina tu le lango mai e miti Edwards mo nale me le pone I Australia le fitalenga ia tio inu ese. Paula Banks masina le Perth and Christchurch in New Zealand le tofai a whangula la misa I me le pone Australia ma le fionga ia valai Felice Ioane mo nalo I Honolulu I Hawaii ma mai lele male pata I Samoa. Ua whaamania mai le whiapi o le Australia a talatu ana napi. Le tāpaina le whionga le tamaitei pāremia kia mena au mi mataafa. Le whaamawai le sa vea masui min star o le matanga luenga o leo ma le ola tue fōtia ina le whionga ia whepulea I whaasavala whaimata sua. Mai lona tō whinga o le sui min star lango o le matanga luenga o leo ma whale pui ma le ola to e fuata ina le fai pule lea o sa lenga no mela mua o le fionga whepulea I Pasavala o luai te mili nei le paia inga e sepuru ma le fitu wa e mai e le tofi o lona I tu malo sa lenga no mela mua ma sa filfilia I le kapineta le fai ngā malo a le whaatua I le tua sa mo tasi I le lua whelua tasi I le whaamani ai I lona fia o le umia o ni fuala au whaastaina ma le umia o ni au penga I le mtau pula anga mai e foi ma le mtau pula na maniwai I le tamaitiki a ongo le University o Samoa I le papa I ngala I le taustanga I lua whelua tasi le sunga ia tu au whaimata I le tangi a fualo utsa le taitai o le pati o le whātuatua I le tua sa te enai e whapulea I whāsavalu se mōni mau whāsanga ia te ia whapea na ia ave se te utusi o iei se lini tupe lua whetā la I se whaiwhi au sa taitai ia le sauninga mai tangata o tā ua o Friends
ia me i le faifiau ina ua mai a ia le tapua inga ua whaamaunia mai le sui komisina lango le ofisio le komisina o sufainga ma wale vao pepe se yuli le whaataunu nei lea e lona ofisa o se suenga whaasanga i le whaipule o le palemene mo sanganga numera mua ma se li leo o le nei suenga ma kua mai i se tangi whaasanga mai e li ma whaipule o le fioanga o le visa le moa ma le mutu ma fua i se antavirio o lo whaali ai le di whaipule ia maulolo tawita o ia tuatu se leni e lua fetala ini leo i se feilo inga sa taunga whaiai e whaafile mo se senga sa tula i le va o fioanga o maulolo i awhenga ma fioanga o ta ua i se asosa ua mawai i se whonatanga ma le autustala i le lua vai aso taluai na whalau mai tele mai ai e li mo whaipule o sale i moa ua whauru sa lātou tangi ina ua te ena e leo le se lātou whaasea ua whaamaunia mai ai le sui komisina o le ofisa o sulwhainga le whaia nei o ana suenga whaatau i le tangi a fioanga nei e lua mai le fioanga o sale i moa. Wa amanta nei o na toe whaamalosia puipuinga o le whaamai o le COVID se fuluiva i to tonu o Samoa taru mai le alia e mai o nisi o tangata ua whaamaunia wa pia i siama o le whaamai i to tonu o le atunu o le whaamai o le COVID se fuluiva ma ona fianga ma wa fiai le larolangi ma Samoa na tapunia tātou tua oi peitai na vave ona ese sa o puipuinga o le afia o tangata ina ua toe tala tua oi o le tātou o tunu i le o ngā tonu o le tausanga taluai. O le toe alia i mai o le COVID se fuluiva ua toe tangtangai a tili ai le matanga luenga o le soifua malolo ina i le toe whautua ina o le whaamalo si o puipuinga masani mai le nei whaamai i ai le toe whaia o talifofonga i no fuanga whaitele ma toe whaia o le tui pui lona tolu ma le whaamautino ina lea o le maa o le siusio manga lautele o mea o lo nonofo ma la lai tangata a meise o lona pui ngā lautele nei whaatele ina i le pipisi o le nei whaamai. Tana whai ua te ene le pūpili o le matanga ruenga o aonga au Chris Hazelman e le ai se mea ta ua o le automatic pass e tu ina tu e le matanga ruenga o aonga ma tamiti laiti na tu te talo sangaina e oko meki lamba i le foa i fua ina tu o le pasi pea e suenga whai o le whai unga o le tausanga o le la ngā ai o lea mata upu ona o loo tō tele lava. O tala ma whaamatalanga o loo la ngā inisi o le tātou watunu e oko meki lava o na avatu ia le pasi mai whaia onga mata mai tia onga saunoa le fionga ia ae au e la ititi lava. Nai ta meiti e talo sangaina re nei tūlanga ma e talo sangaina mua le whaia onga o na toe sue la ia ma toe mawai nisi maka e le whaia onga le tūlanga ma e toe au mai ai ia i whainga suenga o loo iai pe whaia le whai unga o na toe suia loa lea o le maka a le whaia onga ma isi whainga suenga ai le ai se mea e tā ua o le oko meki lava o le pasi o ni maka e mwhai o na tuina mai o le langaina o le oko meki o le whawai a tuina o ni maka ua le tusa ai ma le tūla fono sa masani na sawai i le tele o tausanga ma ua matua i sa tapu lava o na suina ia maka lava o iai o maka lava ia e wha o ngā ina e le matanga luenga o a onga ia atoa i foi ma i la tau e ona ngā luenga
whaongaina ma o seisi lava a whainga o le whaitonga fiti ma le tau wha ole I maka o suenga awa onga I Samoa nei. Tātou telefona mo le nei foiaso, whaftai le whafonga mai, manu te reina whainga maro longo le nei fiafi ai whasoi foia. Alo, whaftai tele lava ata noa te sā mo tātou talafo, whamanuia tele le atua. Whafoi le awina mai o tātou talafo mo le nei fo I tai au, ia awa te ale sifuruma le tasi a mātou I sini au se tālia. Ia e mai ia sau whātou whā, mo le mamaro le atunu tātou tau mawai ai, whāu mai fo I ma tātou po kalame le po. Ia, wale ia whaftai lava a no mo le apanoi, fo I vaenga o le fiafi, ia le tāpua inga le tātou tunu whapena fo I lau whiunga to le poa, ia e vale to tele sa mātou whamatalanga I le nei po, paulea ia alopungia I le atua, ia whainga mano longa o le nei a fianki ala pai fo I le aso a tae ao, tātou tue whelo I fo I le tātou polkalame I se teimi. Ai no uma te le fo I whamanuia le atua I le whamaunga fo I le polkalame le nei a fiafi mau se tō whanga while mō tātou tue whelo I se malama o I luma. Ai whaasoi fo ia I le nei fo I tūla o le fiafi. Soi fo ia ata noa te sā. Ia o le tātou po kalame fo I nā mo nei a fiafi le mamalu o Samoa. Whaftai tele lava I nunga apio fo linga ma nunga o le YouTube. Ma futa mai fo I ma tau tustusi mai mes fo I tele o tau whamanuianga mo tātou po kalame nei. Toi whamanatu atu fo I tātou whainga mea lofa. Mo le fionga le fionga I le professor ia fualo ia e whamae ai le ava ia so lo nasi tō nai. Whamanuia le atua I whainga malolonga nei po Samoa. Whai fo I wai ei se tala ua le tau tamali I Samoa. I lau whaafonga mai. Whale ie le whale o le atua lo finangano I mangalo ai le au unanga. Tātou toi wheiloa I tātou po kalame I le aso lua. I le tātou malu tai au pe apole alofa le atua. Mo moli atu I ailo tō soifua ma so mātou wola. Wha soifua ia Samoa. Mai le mauta Samoa vi ingo le atua I sini o se talia.
Ua